Bawipa nih a kan zaangfah, a kan dawt i a voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference an i hnihnak tiang zong lam a kan hruai caah a kan daw biktu Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. A rak ra khomi nulepa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha langhter kan duh. Atu cu devotion kan hun thawk lai i tuzingka caan ah devotion a kan hruaitu ding hi Olive Tipil Khrihfabu in Pastor Fidi Sung Iang Len a rak si lai. Amah hi tulio ah HBA ram ah kan bochan taktakmi kan pastor pakhat a si. HBA ram lawng ah si loin ka dang association zong nih cawnpiaknak tete zong ah an hun sawmmi kan bochan taktakmi kan pastor a si. A cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Keimah nih thoknak ah thla ka cam lai i cu dih tikah siamah sung caan hmang ding in hika hmun ah caan hmannak hnga ding kan in sawm. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi kanmah tein second pakhat te zong minute pakhat te zong aa uk khomi le aa tlai khomi ahohmanh kan um lo. Bawipa, sihmanhsehlaw na dawtnak le na velngeihnak thawngin a voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference an i hnihnak tiang zong nangmah nih lam na kan hruai i lunglawm tein Bawipa kan nunnak na kan hmanter caah na cungah kan i lawm. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Atu ah Bawipa devotion kan thawk cang lai. Kan caan hmannak zeizong vialte nangmah sinah kan in chanh. Bawipa a sunglawi tukmi kum khat ah voi khat te kan ngeihmi hi Bible conference nih hin kan caah sullam tampi Bawipa a ngeihter i hmailei kar kan hlannak zongah nangmah he pehtlaihnak ah Bawipa thuk chin le kau chin in fek chin in dirhmun ngei in kar kan hlan chin khawh nakhnga nangmah nih kan cawnnak ding kan caan hmannak zeizong vialte hi pumpak pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pek piak ko. Zeizong vialte hi nangmah sunpar lianngannak caah si ko seh. Na kan dawtnak cungah lawmhnak biachim bu in a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Khrih ah dawtmi zumtu nulepa u le nau, hika hmun te hin Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nihin kan khua caan, kan ram sining kan zoh tikah a mui bik caan, har lio caan ah kan um nain Pathian cu kan muihnak chungah kan ceunak a si i kan harnak chung ah a ṭha bikin lam a kan hruai i cun kan harnak kan intuar khawhnak hnga ding caah a bia in i hrim khawhnak caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I hi bantuk in a sunglawi tukmi a voi 80 le voi kuanak HBA Bible Conference ah hi bantukin devotion hruai khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm tuk. Cun hi bantuk caan ṭha hmang kho dingin caan a ka petu HBA lei i a kan hruaitu kan nu le kan pa hna cung zongah lunglawmhnak ka ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. I nihin kan vawlei hi kan zoh tikah hin aa thlen ning hi a rang tukmi vawlei ah aa thlen ning a rang tukmi vawlei ah kan um hna. I zeizong vialte hi science siseh minung fimnak siseh nikhat hnu nikhat a ṭhangcho chin lengmang. Cu caan chungah ummi minung hna zong hi kanmah le kan rian cio fimcawnnak chawleh chawhrawl sipuayi business pawl kan tuahnak ah siseh thil dangdang hna hin manh lo ngai in kan um hna. Cun minung tampi nih hin zeidah kan dawi cang ti si cun chan tiluan dawi khawh kha kan i zuam. Hi vawlei ning hi vawlei nih a kal ning a sining kha zulh le dawi le nunpi khawh kha kan i zuam cang. I cu tikah zeidah kan nunnak ah minung kip nunnak ah hin manh lo ngai in kan um cang hna tikah khan kan nunnak mah le mah hi kan nunnak kan dirhmun i check ṭhan kha kan philh tawn. Cu tikah zeidah a cang ti si ahcun a donghnak ah ngaihchiatnak, kan duh lo ningin thil kalnak le lungretheihnak, harsatnak kha kan nunnak ah a chuak ṭhan tawn. I zumtu a simi, Khrih hnuzultu a simi, Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa. A si tiah a zum cangmi kannih kannih zong nih hin hi vawlei ning hi vawlei nih a kalpi mi ning chan tiluan ningin hin kan zumhnak hi kalpi khawh khi a fawi temi khi a si. I cu ruangah hin zumtu pakhat kan nunnak ah Khrihfabu pakhat i kan dirhmun ah hin kan dirhmun, kan sining, kan zumhnak, ka zumhnak hi Jesuh Khrih chungah ka zumhnak hi zeidah a si? Zumhnak nun ningin kan nung maw? Cun Jesuh Khrih hi kan chung a um maw? Jesuh Khrih nih kan nunnak, kan Khrihfabu hi a kan hruai maw ti hi i check hi a rak biapi tuk tiah ka ruah. Cu lo ahcun nihin i a kalpimi chantiluan nih hin Khrihfabu hi lenglei in lanhpi khawh, luanpi khawh hi a fawi tuk ti kha hika in vun chim ta ka duh. I cu bia te cu kan thinlung chung te a vun chian khan nihin ah tlangtar in i hrawmṭi hna usih tiah ka duhmi cu nanmah le nanmah i hnaksak i hneksak u timi tlangtar in Pathian bia hrawmṭi ding kan sawm hna. Nanmah le nanmah i hneksak u timi tlangtar in Pathian bia kan rak i hrawmṭi hna lai. I cu he pehtlai in Bible caang ka rak i chimmi kha ka rak rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal 13 caang nganak te kha ka rak rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal 13 caang nganak caang nganak te kha kan dihlak caah kei nih ka rak rel lai. Nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah a um ti kha nan hngal ko a si lo mei? Cathiang kan relmi kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I hika zawn i Hika zawn Bible ca te hi a tlangpi in kan hngalhfian khawh nakhnga ding caah khan a hnulei thil umtuning te kha hika ah a tawinak tein rak langhter ta ka vun ka vun chim lai. I hi Korin cakuat hi Paul nih a cakuat hmasa bik a ṭial hnu kum khat asiloah kum hnih hnu AD 56 ah khan a rak ṭialmi a si. I Korin khua Khrihfabu hi zei bantuk Khrihfabu dah an si ti seh cun khualipi ah a ummi Khrihfabu a si. I cu ruangah cun Korin khua cu kan rak theih bantukin khan Greek khua i khualipi a si i Rom cozah kuttang i a ummi Akhai ram khuapi a si. I Korin khua hi zei bantuk pawl ah dah a min a than tuk ti si ahcun business tuahnak, chawleh chawhrawl tuahnak hin a min thang tukmi khua a si. Cu lawng hmanh si loin fimnak lei zongah, fimcawnnak, fimnak lei zongah khan hawi hlei in hmai ah kar a hlangmi, a fongmi, fimnak lei ah a min a thang tukmi Khrihfabu zong khua zong kha a si. Cun culawng si loin khan sualnak lei le biaknak phun dangdang lei zongah khan a min a thang ngaimi khua a si fawn timi te kha an khua sining te kha vun langhter ta ka duh. Miphun zakip caw in kan theih bantuk in chawleh chawhrawlnak ah business a ṭhanchonak khua ahcun mi kip miphun zakip caw in a ummi khua kha a si. Holh phun kip an i cawh i cucaah cun Paul nih Korin Korin khua i Khrihfabu a derh ah hin Khrihfabu a derhmi chungah a ummi zumtu hna hi sining aa dang ciomi an si timi kha kan rak hmuh khawh. Cu chungah cun mi zeidah an um hna ti si ahcun mirum zong an rak um i mi safak zong an rak um. Cu bantukin fimthiamnak lei ah thiamsang zong an rak um bantukin thiamnak fimthiamnak a ngei lomi zong kha an rak um ve. Cun bawi zong an rak um bantukin sal zong an rak um ve. Cun Judah miphun ka si tiah a thi ngan taktakmi pawl zong an rak um i Gentile mi zong kha an rak um ve. Kha bantukin cawhhrawp in a ummi Khrihfabu a si tikah khan a chungah damlonak tampi a um i a chungah harsatnak tampi a um. Khrihfabu a rak dirhka te ah khan cun dawtnak in aa thawkmi a si ko na te khan a donghnak a vun kal deuh tikah khan Khrihfabu chungah thleidannak tampi kha a um ti kha ka hin kan rak hmuh khawhmi a si. Kan theih bantukin Korin khua cu zei bantuk nih dah an nunnak he a hip hna, influence impact a tuah hna ti si ahcun vawleicung thilri le cawlcanghnak le biaknak dang i an zulhphung nih khan an nunnak kha tampi a rak hip ve. Cu ruangah cun Khrihfabu chungah khan pakhat le pakhat i namnehnak, pakhat le pakhat i soiselnak tiang kha a rak um i cun amah Korin cakuat pahnihnak i biahmaiṭhi kan rel ahcun amah Paul lila hmanh kha fak piin an rak soiselnak kha. kha kan rak hmuh khawhmi a si. I cu ruangah cun Paul nih Khrihfabu chungah kha bantuk thil a um tikah Khrihfabu kha bantuk thil a cangmi thleidannak nangmah keimah timi thinlung put a ummi nang miphun kei miphun kei cu Judah mi nang cu Gentile mi kannih mifim nannih catang ngei lo cun kannih mithiang nannih mithur ti bantuk i thleidannak a ummi nih khan cu thleidannak nih khan Khrihfabu damnak ding caah zawtnak rungrul hrik te virus bantukin a um kha a hmuh tikah khan Paul nih zeitindah a ti hna ti si cun Korin cakuat pahnihnak dal thum cang nganak ah khan kanmah le kanmah nanmah le nanmah kha i hneksak tuah u tiah thazaang a rak pek hna. Midang nunnak nan zoh hlan ah midang sining nan zoh hlan ah khan nangmah na sining kha i hneksak hmasat tuah tiah hika ah hin Paul nih a rak tinak hna kha kan rak hmuh khawhmi a si. Nihin dawtmi zumtu nu le pa u le nau nihin kan nunnak zongah hin Khrihfabu kan cawlcanghnak ah siseh pumpak kan nunnak ah siseh kanmah le kanmah hi i hneksak kan hau. Zumhnak nun ning in kan nung maw? Cun Khrih hi kan nunnak kan nunnak chungah kan Khrihfabu chungah kan zatlang nun ah Khrih hi kan nunnak ah uktu bawi a si maw timi hi kan i check ngaingai hi a hau. A dammi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah a dammi Khrihfa a tak Khrihfa kan si khawh nakhnga ding caah cun zei bantuk dirhmun ah dah kan dir, kan cawlcangh ning, kan kal ning hi Pathian duhning a si maw? Jesuh Khrih hi kan Khrihfabu ah kan nunnak ah bawi ah kan chia maw timi kha kan i check ṭhan a hau. I voikhat cu kan nu le te he bia kan i ruah hna i cu ahcun kan nu pakhat nih zeitindah a ti ti si ahcun biaknak ko ah hin takaw thleidannak a tam cu tiah a ti. Biaknak ah hin kannih bantuk sifak santlai lo nuhmei ngakṭah hna le aa pe chan kho deuh lomi thawhlawm tam deuh a pe kho lomi cu kan lu zong kan tung ngam lo ee tiah a ti. Cu nih cun khua a ka ruahter ngaingai. Nihin i kan i hruainak, biaknak i kan i hruainak ah Khrihfabu chungah hin kei nih siseh ti ka hei duh tukmi khi cu a rummi nih hin kan rumnak hna hi midang caah nunhrawmhnak le Bawipa sunparnak ding caah rian tampi kan ṭuannak hmunhma siseh law mifim mi hna nih mirum mi hna nih hin kan nakin a sifak deuhmi kan nakin a fim a thiam deuh lomi kha namnehnak hmun si loin Khrihfabu a ṭhancho i Pathian ram a kauh khawh nakhnga ding caah kan fim kan thiamnak hna hi thukpi kaupi in kan ruahnak hna hi hmang in Khrih pum ah pumkhat kan sinak ah ṭhanchonak ah hmannak ding ca hna hin hmang usulaw zeitluk in khin dah va ṭhat hnga. Cun Khrihfabu hi sifak santlai lo hmeinu hmeipa hna zong nih an Pathian nih a pekmi hna laksawng ning cio tein an thil ti khawhnak cio te kha hmang in Khrih a pumkhat an sinak ah an ṭhan khawhnak hmunhma hi siseh law cun sifak rethei hna a paw a ṭammi hna nih an retheihnak thilri an ṭhumhnak hmun khi siseh law zeitluk in dah va nuamh hnga. In hin ah Khrihfabu tampi cu thilrit thleidannak kan kan tonnak hmun ah a can a si cun ngaihchiat ngaingai awk khi a va si hnga. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zuri mi hna khi namneh kan tong tuk tiah an ti. Kanmah ko hi thawngṭha an chim zongah a sual bik phun in khin an kan chim i khi hmuh khi kan si ee tiah an ti. Nihin ah hin biakinn hi a thiangmi lawngte kan um kan umnak khi a rak si theng lo cu. Misual mi hna nih Khrih he an i tonnak hmunhma a si dingmi hi a rak biapi tukmi a si ti kha kan vun chim ta ka duhmi a si. Cu ruangah cun Khrihfabu kan i hruainak pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah nifatin te kan nunnak ah hin Khrih hi kan bawi a si maw, Khrih nih a kan hrui maw, zumhnak nunning kan nun maw timi hi kan i check ṭhan lawnglawng ah hin a dammi Khrihfa cun Khrihfa tak Khrih nih a kan duhpiakmi nunzia in kar a hlang khomi kan si lai ti kha kaan vun chim ta ka duh. Cu ruang nihin ah hin Paul nih hika ah Korin Korin Khrihfabu i ca a kuat hna ah hin nanmah le nanmah i hneksak u a ti hna tikah nihin ah zumtu u le nau nu le pa Khrihfabu kan si ah kan i hruai ning cang. Khrihfabu ah kar kan hlan ning pumpak kan nunnak ah nifatin te kan nunnak ah hin kanmah le kanmah hi i hneksak hna usih. Kanmah le kanmah hi zei dirhmun ah ka dir timi hi i hneksak hna usih tiah sawm kan duh hna. Sicun zeitindah kan i hneksak lai timi kha kan rak zoh hna lai i i hneksak khawh nakhnga ding lam phun hnih te kha Paul nih hika hin a rak langhtermi kha hmang tein khan hneksaknak kha kan rak zoh hna lai. I zumtu hna nih kan nunnak hi kanmah le kanmah hi zeitindah kan i hneksak lai ti si ahcun zumhnak nun ningin kan nun kan nung maw ti i hneksak hna usih. Kan zumhnak kha i check ṭhan lengmang hna usih. Nihin ah hin kei cu Khrihfa ka si ko ti buin hin ka tlau rua ti i theih lo buin tlau a rak fawi tukmi a si. I cu ruangah cun kan zumhnak kan nunnak hi i hneksak ṭhan lengmang kha a hau. Paul nih Korin Korin khua i a ummi Khrihfabu hna kha an zumhnak ah i hrimh ṭhan dingin le an zumhnak kha i hneksak ṭhan dingin a fial hna cu an zumhnak ah chambaunak tampi a um timi a hmuh ruang ah khan a si. I mah le mah i hngalh a biapitnak kha German theologian Mr. Eckhart nih khan zeitindah a rak ṭial ti si ahcun mah le mah aa hngal kho lomi nih cun ti Pathian an hngal kho taktak lo ee tiah a ti. Nangmah hi ahodah na si timi kan i hngalh lo si ahcun Pathian kha zeitik hmanh ah kan pemh kho lai lo. I keimah hi ka chambau ti kan i theih lo a si le kan i theih lo a si ahcun kan i porhlaw peng rih ko lai. A ruang cu kan Pathian lianngannak le tlinnak khan dakaw kan i tah khawh lo cu. I cu ruangah cun kanmah le kanmah hi zei bantuk ka zumhnak hi zei bantuk dirhmun a ka dir. Nifatin te ah sipuayi kan tuahnak ah siseh, ka tuahmi sipuayi hi Bawipa nih a duhmi a si maw, ka zumhnak he aa kalh maw ti tiang takaw i hneksak kan hau cu. In nihin ah hin fimnak ca kan cawnnak ah siseh, Khrihfabu kan hruainak ah siseh, zatlang nun ah kan ṭhut kan umnak ah ka biachim ka holh rel hna hi zumhnak nun ning in bia ka chim maw timi in hin kan i hneksak a hau timi kha kaan vun chim ta ka duh. I nihin ah hin dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Khrih ah Pathian ah kan zumhnak hi hneksak ṭhan hna usih. Na nunnak dihlak in Jesuh Khrih hi ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah na cohlang maw? Zumhnak taktak na ngei maw? Cu zumhnak nun ning in cun na nung maw? I an chim tawnmi cu hi vawlei cungah Khrihfa nun cu zumhnak in aa thawk i zumhnak in a kal i zumhnak in a dong te lai tiah an ti. Kan zumhnak kan i hneksak lo seh cun caan karlak ah a vaivuan menmi kan si ko lai. I cucaah kan dirhmun i theih kha a rak biapi tukmi si. Nihin hi nihin kan vawlei kan zoh tikah sualnak in a khatmi vawlei ah kan um cang. Sifakmi nih sifak chin, pakhat le pakhat i namnehnak a tam chin lengmang. A ṭhawngmi nih ṭhawn chin kan duh i a niammi kha namneh chin duhmi vawlei ah kan um cang. Cun sualnak kha sualnak ah a hmu lomi vawlei ah kan um cang. Nihin ah hin a vawlei nih pei a kalpi ko cu chantiluan pei a si cu tiah kan ti i Pathian nih a duh ma duh lo timi nakin chantiluan dawi tawk ah kan i tim deuh cang cu. Nihin ah Khrihfabu kan i hruai ning ah hin kan zumhnak dirhmun zong ah khin i check hna hmanh usih. Zoh hmanh u, Khrihfabu zong hi chantiluan dawi kan i zuam tuk i a chungah ummi minung sersiamnak in tawk kan inn le kan lo le kan song system le kan pulpit hna kan sersiam deuh cang cu. I khakha a biapi lo tiah ka ti lo. Biakinn ṭha ngeih he biapi, song system ṭha ngeih he a biapi tuk, pulpit ṭha ṭha, thilri ṭha ṭha ngeih he a biapi na tein cu nakin a biapi deuhmi cu a chungah ummi Khrih nih a thisen i a cawkmi hna zumtu hna thlarau lei ah kan ṭhancho hnga ding le Khrih lo chin lengmang kar kan hlan khawhnak hnga ding caah rianṭuan kha tawk Pathian nih a kan duhpiak deuhmi a si cu. Cu ruangah cun nihin ni ah hin kan zumhnak zumhnak nun ning in kar kan hlang maw timi hi i check hna u si ti kha hika in vun chim ta ka duhmi a si. I cun a pahnihnak ah zeitindah kan nunnak kan i check awk a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi kan nunnak ah um maw ti kha i check u tiah Paul nih a ti. Kan rak relmi Korin cakuat pahnihnak dal thum cang nganak i binak ah timi cu Khrih Jesuh cu kan chungah um ti kha nan hngalh ko a si lo mei tiah biahalnak in nunnak cheknak kha a tuah ṭhan. Korin khua Khrihfabu hna kha zumtu ṭha dirhmun ngai in an khi Khrih cu kan chungah um timi pungsan in um cu. Asinatein Paul nih a timi cu Jesuh Khrih cu nan chungah um a si ahcun te nan nunnak a pei nan langhter awk a si cu tiah nunnak a langhternak in a zuamcawhnak hna kha kan rak hmuh khawhmi a si. Nihin a zumtu tampi cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan cohlan. Kei cu mi piangthar ka si tiah kan ti. Sinatein innpa chakthlang caah Pathian hmuhnak ah a dawntu thil tam tuk aw khi a dawntu thil kan tuahmi tam tuk cu kan nunnak hi mi nih Khrih an hmuh khawh nakhnga ding caah dawn khan in kan nunnak hi a tam tuk. Cu ruangah cun nihin ah hin zumtu pakhat nih kan nunnak ah i check hna usih, i hneksak hna usih ti kan duhmi cu Khrih hi kan chungah um taktak maw timi kha i hneksak hna usih. Paul nih Korintian Khrihfabu hna kha Jesuh Khrih cu nan chungah a um taktak a si ahcun te nan nun hlun kha nan kaltak lai i vawlei nih a duhmi thilri, vawlei nih vawlei vawlei kal ning nan kalnak kha tawh nan kaltak lai i Khrih duh ning in nan nun awk a si cu tiah thazaang a peknak hna kha kan kan rak hmuh khawhmi a si. In hin zong ah hin kannih zong Jesuh Khrih hi kan nunnak ah um maw? Mi nih na nun ah khan aw mah ka nu ka zoh ahcun mah ka pa ka zoh cun Pathian muihmai ko a hluan ee timi nunzia kan keng maw? I nihin ah hin dawtmi nu le pa u le nau i check hna usih. Kan nun ah Khrih muisam hi midang nih hmu ve cang hna seh. Kan biachim kan holh rel mi nih Khrih dawtnak kha tep ve cang hna seh. Nihin ah kan thil hruk, kan i hruk ning cang, kan i thuam ning cang ah hin mi nih Khrih kha na nun ah Khrih kha hmu cang hna seh. I ka uar tukmi cu siapek i a farnu century nu Thlantlang i pastor nu nih khan HBA pastor nu pastor hrimh ṭhannak ah khan a kan cawnpiak i zeitindah a ti ti seh cun nihin ni tiang hi te khi sui cu aa cawk kho lo dingmi dirhmun a dir lo sinatein hnaton kutdong hrolh thi kha kaa hruk lo ee ti mu cun a si khawh chung in ka member ṭhutdan a ngei lomi hna ṭuang ah ka ṭhut khawh nakhnga ding caah khin ka thil zong he kaa thuam ee ti. Khi ka chim duhnak cu zeidah si ti si cun ka zoh ah khin a nun khi duh a nung tuk. A ruang cu nihin ah Lai thil thuam ṭha taktak in khin mi ṭuang bak ah vaa bualh khi cu a thur nawnmi cu kan i harh bak le cu. Cu ruangah cun Khrihfa kan sinak ah Pathian rianṭuantu kan sinak ah a nauta bikmi nun i hrawm ding tiang kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Zei ruang ti si cun amah hmanh nih cun tawkaw van sunparnak kaltak in Pathian tluk sinak a ngeimi kha hramhram in Pathian tluk si loin tawkaw kan sining aa hrawm cu. Ma caah nihin ah hin Khrihfabu chung ah hin pakhat le pakhat kan sining i hrawm hna usih. Pakhat le pakhat kan sining i hrawm hna usih law mi nih kan nunnak ah hin Khrih muisam hmu hna seh. Caan tampi cun kanmah nunnak i check loin tawkaw mi nunnak hi kan zoh i hetchet tiah kan ceih hna cu. Hetchet tiah kanmah nih biakhiahnak kan kan pastor pa cu e cutin khatin e ai mah mi nu cu e cutin a um e khatin e mi sualnak hi kan kawl i kei heta Bawipa hmai ah zeitindah Bawipa nih ka nunning hi a ka hmuh ve ti kha kan i check ṭhan ti lo. I Matthai thawngṭha dal sarih caang khat in caang nga tiang ah zeitindah a kan cawnpiak ti seh cun midang va soi lo ding kha a kan cawnpiakmi a si. Midang soitu ah Bawipa nih hi vawlei cungah a kan chia lo. Midang nuntahtu ah Bawipa nih a kan chia lo. Midang tei i zuamnak in mah le mah i tei hi a ṭha deuh cu. Mi midang kha midang kha zeitluk in dah ka tluk lai ti tei i zuamnak in keimah le keimah hi zeitindah kaa tei lai i nizan nakin nihin ah zeitindah Khrih muisam ka ka lawh deuh lai i kar ka hlang deuh lai timi hi i zuam hna u si timi te kha ka in sawm kan duh fawn hna. Cucaah cun hi vawlei cung khual kan tlawnnak ah hin Satan nih hi vawlei cung nunning kalning kal hna seh ti hi a kan duhpiak. Sinatein Pathian nih cun hi vawlei cung kan nun chungah hin zumhnak nunning in nun in midang nih kan nunnak ah Khrih an hmuh khawh nakhnga ding caah nun in thawngṭha chim ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. I, i kha bantuk dirhmun hi kan phanh khawh nakhnga ding caah hin kan nifatin te kan nunnak ah zumhnak nunning in ka nung maw timi hi i check hna usih law a pahnihnak ah hin ka nunnak ah Khrih hi a nung maw timi te hin i check hna usih timi te kha ka hin sawm kan duhmi hna a si. I nihin ah hin kan kan nunnak ah Bawipa ka nunnak hi rak ka sersiam ko te hna usih. Tuni hi Pathian salle te hna hmangin hika hmun te kan rak rat hna kan rak rat tik hin kan nunnak i check hna usih. Bawipa ka nunnak ah remh na ka duhmi um maw? Cawnpiak na ka duhmi um maw? Na salle hna hmangin Bawipa nangmah nih na ka cawnpiak tiah ti usalaw mah le mah i check nun ngei tein khan kan nunnak ah karhlang in a ṭhami a tak Khrihfa si i zuam hna u si timi te kha tuzingka kan i hrawm khawhmi siseh law kan ca ṭhami um si cun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh i kan dihlak kan dihlak ca khan a donghnak ah kei nih thlacamnak te ka rak ngei ta lai thlacam ṭi hna u sih. Bawipa na fale te hna na kan dawt tuk i Nihin ah hin maw Bawipa harnak caan ah kan um lio a si. Kan hacang kan i rial i kan mitthli tlak cuahmah lio ah hin Bawipa nangmah nih na kan zaangfah i na dawt tukmi na fale te hna hi HBA kan nu le kan pa hna hmang in Bible conference pi ah na bia in i hrim ṭhan ding in le na bia in thazaang lak khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Maw Bawipa Pathian, nihin ah na sal le te hna hmang in na bia Bawipa kan theih lai mi ah hin kan nun rem awk a herhmi um si cun maw Bawipa nangmah nih kan i remh khawhnak hnga ding caah na bia hi maw Bawipa kan nunnak ah thlaici ṭha bantukin a tlak khawhnak hnga ding caah Thlarau Thianghlim kan bawm law maw Bawipa Pathian na sal le te hna hmangin thazaang pek na kan duhmi cawnpiak na kan duhmi hi na kan cawnpiak ṭhan ko. Kan thinlung kutka kau pin i on in maw Bawipa Pathian na bia a ngai khotu kan si khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau lam kan hruai le kan umpi hram ko tiah hi bia vialte cu a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Siamah sung cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zaangfahnak tein zanlei biahalnak ah khan kan sayate pahnih nih an kan cawnpiakmi chungin anmah cawnpiaknak chungta tu deuh kha hrambunh deuh tein hal khawh kan i zuam hna lai i cu an kan cawnpiakmi lengah kan sia a herh tuk hringhran ko nan ti siah cun hal awkah ṭhalo hi cu hal awkah hal lo ahcun ka sia herh tuk nan ti siah cun pakhat hnih te kha cu kan hun telh lai i a caan hi aa tet khawt deuh caah kan caan hi rikhiah tukmi chung um caah khan a ruah zia kan thiam u law hika zawn te hin ca biahal nan duhmi te chiahnak pung te kan hun chiah i a karlak te zongah biahal duhmi vialte nih hika te hin ca te nan rak sanhnak lai kha hika hmun te in thawngthanh kan in duhmi hna si. Kan caan hman ning te kan hun chim ta lai. A dotkhatnak cawnpiaktu dingah sia Abet nih a kan cawnpiak lai i pakua le cheu in 11 tiang amah nih caan a lak lai. A kan cawnpiak hlan ah Aa Hmung nih pakhat hlasaknak in caan a hman lai i a karlak te ah pahra le cheu ah khan nunu nih solo a kan sakpiak te lai. Cu dih in cawnnak kha a peh ṭhan te lai i cu dih i cawnnak kong le hlasaknak kong cu kan hun thanh ṭhan te lai. Tu cu Aa Hmung hlasa ding in kan hun sawm lai. A dih tikah Sia Abet nih cawnnak kha a hun peh te lai. Bawipa a mi hruai dan i kan pemh lo ahcun vuivai sual a fawi e minung ruah ban lo khi a si. Kan saduhthah le lungthli tummi a hrawm ti i kan caah khua khan ciami lamthluan ah a kan hruai. A caan ah dan a horkuang thuk chungah a kan hruai caah kan kal kho tawn lo. A caan ah sungzatlaknak chosang ah a kan kaipi caah kan kai kho lo. Bawipa na mi hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. Ramṭha kan phan nain ram nuam kan phan kho lo. Inn ṭha kan ngei nain siseh inn nuam kan ngei kho lo. Amah lawng hi lunglawmhnak, amah lawng hi hnangamnak a si cia pem ter a kan duhtu Pathian a si. A zan ah ṭhan a horkuang thuk chungah a kan hruai caah kan kal kho tawn lo. A zan ah sungzatlaknak chosang ah a kan kaipi caah kan kai kho lo. Bawipa na mi hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. Hawi cu an duhmi thil vawlei par dawh an tlen siseh kannih bel cu sizung sekhan kan inn kan kal. Aw a va har hringhran dah sisehlaw zawt le fahnak khamui chungin amai cheu duhnung a langhter tawn. A caan ah caan a har kong tuk chungah a kan hruai caah kan kal kho tawn lo. A caan ah sungzatlaknak tho sang na a kan kaipi caah kan kai kho lo. Bawipa na mi hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. Chawrum mi sinak in nun rum mi si a kan duh. Inn dawh chung umnak in inn nuam chung um ter a kan duh. Lei pangpar dawh tlennak in van pangpar dawh tlen tu le van lawmhnak in a rummi siter a kan duh. A caan ah caan a har kong tuk chungah a kan hruai caah kan kal kho tawn lo. A caan ah sungtlatlaknak cho sang ah a kan kaipi caah kan kai kho lo. Bawipa na min hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. A caan ah caan a har kong tuk chungah a kan hruai caah kan kal kho tawn lo. A caan ah sungzatlaknak cho sang ah a kan kaipi caah kan kai kho lo. Bawipa na min hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. Bawipa na min hruai ning hi cu theihthiam a har ko mu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih a kan dawt, vel a kan ngeih i Pathian lamhruainak thawngin hika hmun te ah kan rak phan ṭhan kho. Pathian dawtnak vel hi a ngan tuk caah hmaisa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing ah hika hmun te ah a rak chuak khomi Khrih zumtu, zultu, nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak, hnangamnak, intuar khawhnak thazaang a thar in um hram ko seh. Nizan hi a tlangpi in kan i tinhmi le a tlangpi in tutan i sertharmi sinak a muru kha kan chim tiah ka ruah i Khrihfa kan ti tikah hin Khrihfa nun kan ti tikah Johan thawngṭha dal riat caang 30 in caang 30 le caang 2 karlak cawnpiaknak in Khrihfa kan ti tikah Khrih zumtu sinak le Khrih zultu sinak aa ṭhen kho lo zia kha nizan ah kan chim cang. I caan tampi ah kan ṭhen tawn, kan uar deuhmi le a ol deuhmi le kan thathawhnak le kan lungnuamhnak lei deuh a kan kalpimi tu lei ah hin fak deuh in kan um. Sihmanhsehlaw Khrih zumtu sinak le Khrih zultu sinak hi ṭhen awk a ṭha lo. i Mirang holh in process ti an ti i a kal cuahmah dingmi thil a si. Cu zumtu sinak cu Pathian in aa thawk i kan Bawipa Jesuh Khrih ah a tling i cu a tlingmi thil tharchuah lengmang le cawnpiak lengmang le tlinter chin lengmang rian cu Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan. Cu bantuk nun in aa thawk tikah hin kanmah lei in kan lehrulh khawhmi cu aw a si timi le elaw a hmaan a dik timi kan nunnak ah cohlan khawhnak zumhnak te lawng kha si. Cu bantuk nun in kan kar hlan hnu ah hin cun zeidah a hau cang ti ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak le Jesuh Khrih a bia ah kan hmun ve a hau. Nihin ni ah a poi taktaknak cu Khrihfabu chungah i hliphlau ngai ṭung nain kan i hliphlaunak le kan zumhnak kha innchungkhur khar le fimthiam cawnnak le zatlang nun ah a langh lo tikah zumlotu hna nih hin an kan zoh tikah hin annih cu Khrihfa biaknak an ṭanh ti lawng kha an kan hmuh i kan nunnak hrimhrim ah Khrih lawhnak lei a lang ti lo. Cucaah Khrih zumtu sinak in Khrih zultu sinak lei hi Khrihfa nun ah pehtlai thliahmah in a kal dingmi si ti kha kan cawnmi a si i cu bantuk nun cu Efesa dal hnih caang khatnak in caang hranak asilole Efesa dal hnih nih hin fianghlang tein a kan cawnpiakmi a si. Paul a nunnak zong nih tehte tampi a khaan ti kha kan hun chim lai i tuzing cu Efesa cakuat a ṭialtu le Efesa cakuat nih aa tinhmi kong kha kan hun zoh ta lai. Efesa cakuat hi kan rel tikah tahchunhnak ah Rom cakuat a bik in Kolos ti bantuk he hin aa neih ngaingai, aa lo ngaingai. Asinatein ca ai ṭial ning a style zoh tikah hin Paul nih a ṭial tawnmi phun a si lo. Paul nih hin voidang tawn a ṭialmi bantuk kha a si lem lo. Cucaah hin Bible thiamsang tampi nih Efesa cakuat hi Paul nih a ṭial lo tiah an ti tawn. Asihmanhsehlaw a tlangpi in kan hun hmuhmi cu a theology le zumhnak le dirhmun kan zoh tikah hin Paul i a dirhmun le Paul i a ruahnak tampi aa funnak a si. Cucaah William Barclay nih cun hihi Paul nih a ṭial ko lai silo hmanh ah Paul a ruah ning le Paul dirhmun fek tein a theimi pakhat khat cu si ko lai ti kha a chimmi a si. I Efesa cakuat ṭial lio ah hin Paul hi thonginn chungah a um lio a si i aa dawhnak te cu zeidah si tiah cun Paul cu a takpum in hrem a ton lio, a khuaruahnak le a thinlung put a baat tuk lio le a thlarau hrum ai in a um lio caan a si ko na tein Efesa cakuat ti bantuk, Kolos ti bantuk, Filipi ti bantuk pawl ca a kuat tikah a ṭial tikah hin lawmhnak le thangṭhatnak le Pathian Jesuh Khrih he i pehtlaihnak le Thiang Thlarau umpinak tampi bianem in a ṭial lengmang. Cuka zawn te hi aa dawh tuknak a si. Nang le kei tukforhnak le dinlonak chungah fak tuk in kan tem tuar lio ah hin Paul bantuk in nun aa toidormi le aa ṭhumhthlakmi le nem tein nunnak midang ca ai samhmi si kha Pathian nih a kan duhpiak ngaingaimi a si. Kannih hi kan minung kokek eh, kan minung kotho ruangah maw si hnga ka thei lo. Kan tuar deuhdeuh ah hin kan hrum ai i Laimi hrum ai dan le hrum ai timi biafang hi ai dang ngai. Laimi cu kan hrum kan ai ti tikah hrum ai si lo, zai si. Kan zai lengmang. Khi wephan timi le a timpio ti hi ai lo lo. Laimi nih harnak pakhat khat chungah kan um tikah atu lio kan thil sining kan tonmi thil sining chungah har le fe tein kan um lio te ah hin kan hrum aimi a si lo caan tampi ah kan zai tawn lengmang. Sihmanhsehlaw Paul a nunnak kan zoh tikah a zai lo anih cu. A hrum ai ko bu, a tem tuar ko bu, i hnek ṭualmal tein a um ko lio bu te ah zeitindah um tiah cun a nun a nem i a bia a nem. Cu bantuk nun cu sertharmi nun a si. Cucaah kannih cu innchungkhur khar ah Khrihfa phung ah saupi kan um cang ko rua tiah kan ti lio ah nupi nih amah duhnak lei in kal a duh. A va nih amah duhnak lei ah kal a duh. Fale te zong nih khan anmah duhnak lei ah kal an duh. Cucaah innchungkhur khar hi kan duhnak ai khat kho ti lo, kan buai tawn lengmang. Cu chungin a chuakmi cu zai a si. I uhṭan a si. Sihmanhsehlaw a nupi zong nih hin Jesuh Khrih duhnak chungah le a va zong nih Jesuh Khrih duhnak chungah fale zong nih Jesuh Khrih duhnak chungah kan i funtom ahcun cu innchungkhur khar cu Jesuh Khrih ukmi le hruaimi a si caah zainak a si lo nemnak in a kal zungzal. Cucu Paul a nunnak tiin kan van hmuh khawhmi a si. Hi Efesa cakuat hi Paul a cih lai te ah ṭialmi a si i a bia a nem ti zong ka hin ka hun ṭialmi kha a si. Phundang in kan chim ahcun Paul nih a thih lai te ah hin zumhnak Khrihfabu siter a duhmi le zumtu hna siter a duhmi kha a tlangpi in a ṭial kan ti khawh. Zohhmanh u law Pathian vel in a thawk Paul thlacamnak te a van i pe. Dal hnihnak in khan thihnak in nunnak lei kong ah Pathian vel kong a van chim. Tlawmpal ah khan Khrihfabu pumkhat sinak kha a van chim. Tlawmpal ah khan zeitluk in dah Pathian vel le Jesuh Khrih nih zeitluk in dah kan nunnak chungah Thiang Thlarau in rian a ṭuan timi kha a kan chimh i a donghnak ah pumpak Khrihfabu innchungkhur khar ṭuanvo tiang in a kan hmuhsak pinah Efesa dal ruk a tanglei kan hun rel ahcun kan ral doh ding le Satan doh ding hmanh ah thuamtling kan i hruk nakhnga ding tiang ruahnak a kan cheuhmi a si. Hmuh lei lawng si loin kanmah lei i i peknak lei zong ai tel pinah kanmah a kan hrawktu pawl zeitindah kan doh ve hna lai, kan i kham ve hna lai ti tiang lam a kan hmuhsaktu cakuat a si. I Paul nih aa tinh bikmi cu Paul nih aa tinh bikmi cu zumtu hna pumpak cio in thlarau lei ah puitlingmi kan si khawhnak le Khrihfabu damnak hi a si. Khrihfabu chungah pumkhat sinak, a bik in Judah mi le Jentail mi karlak ah hin buaibainak a tam tuk a chuakmi kha Judah mi, Jentail mi ti si ti loin Jentail mi zong nih Bawi Jesuh Khrih ah, Judah mi zong nih Bawi Jesuh Khrih ah kan i funtom ahcun cucu Khrihfabu kan si i cu bantuk dirhmun ah Pathian Thlarau nih a kan hruai timi kong kha thukpi in a chim. Cucaah Efesa cakuat hi kan zoh tikah a tlangpi in dal hnih hi kan zoh tikah a tlangpi in sorry Efesa cakuat hi a tlangpi in kan zoh tikah ṭhen hnih in ṭhen khawh a si. Dal khatnak in dal thumnak karlak hi zumhnak he ai pehtlaimi kong a kan cawnpiak i dal li in dal ruk karlak hi nuncan ziaza ethical teachings tiah an ti i nuncan ziaza cawnpiaknak kha a si. Efesa cakuat a tungtlang kan zoh tikah Efesa cakuat ai thoknak hi zeitindah aa thok ti ahcun Pathian nih Jesuh Khrih in khamh kan sinak hin a thok lengmang. Cucaah Efesa cakuat te ai dawh tuknak cu Pathian in a thok lengmang. Pathian in a thok lengmang. Nihin ni zei ruang ah dah kan Khrihfa zumtu nun zultu kan sinak hi hmual a ngei kho lo kan ti ahcun kanmah i ṭhangphoknak le kanmah diriamnak le kanmah kanmah lei in kan thok zungzal. Pathian lei in kan thok tawn lo. Cucaah kan lungthawh caan ah hin cun thlarau nih a kan umpi rua tiah kan ruah i kan lungthawh ti lo paoh ahcun thlarau um ti rua lo tiah kan ruah caah program tampi kan ser lengmang. A ngaingai ahcun zei ruangah dah program tampi ser ṭhan lengmang a hau ti ahcun kan nunnak in kanmah tein kan i thok lengmang. Sihmanhsehlaw thawngṭha cauk pawl le Paul cakuat pawl kan zoh tikah zeitik hmanh ah Paul nih hin amah sal sinak le Bawi Jesuh Khrih bawi a sinak in a thok zungzal. Nihin kan nunnak pumpak cio Khrihfabu le chungkhar zong hi Pathian in thok zungzal ko hna usih. Zeiruangah kanmah nakin Pathian hi a lianngan deuh? Kanmah piattana nakin kanmah buaibainak nakin Pathian a lianngan deuh. Kanmah le kanmah caah kan i tinhmi nakin Pathian nih kanmah ca i a kan tinhpiakmi kha a lianngan deuh. Cucu Efesa cakuat zong nih hin thu. thukpi in a ruah chihmi a si. Cu hnu ah khoika lei dah a van kal ṭhan ti ahcun Pathian nih Khrih thawngin sertharmi mibu kan sinak Khrihfabu a biapitnak kong. Cu hnu ah zeidah a van chim ṭhan? Pumkhat sinak le thiannak kong kha a van chim i a donghnak ah ka chim cang bantuk in Pathian sertharmi nun a hrawktu Satan rianṭuannak, Satan dohnak le Satan ral i khamnak kong kha a chim. I tutan i HBA kan tlangtar zong hi Efesa dal ruk caang hra in caang 18 karlak te kha a si i teinak ralthuam tling ti kha si. Cucu thaizing thawngtha chimnak ah ka chim te lai. I karlak te ah hin Paul kong te hi van zoh ta ka duh. Paul hi zei bantuk minung dah a si? I Paul a nunnak kan zoh tikah hin amah a konglam hi cu tampi ka chim ti lai lo kan ca zongah ka rak ṭial ko cang caah anih hi cu biachim a thiam tuk lomi a si asinain catial a thiam ngaimi pa a si cunin a cal ngau ti bantuk a ke kawi ti bantuk pawl ka cu tampi ka chim ti lai lo Paul i a nun ai thlen hlan te Saul nunnak te kha chim ka duh Saul a nunnak kan zoh tikah hin a ngakchiat lio tein Judah nunphung, Judah biaknak nih rak nenhmi pa a si. A pa hi Farasi a si i Paul a ngakchiat lio tein Paul hi Saul hi a ngakchiat lio tein a pa nih hin Farasi sinak ding le phungbia cawnpiaktu sinak hnga ding ca hin a rak duhpiak tukmi pa a si. Cucaah Jerusalem lei ah kalter in Judah nunphung, Judah biaknak a cawnter i a sayapa zong hi vawlei cungah anmah chan ah minthang ngaimi ah ai telmi Gamaliel kha a si ti kha kan hngalh khawhmi a si. Cun Judah biaknak a ṭanh tuk ruangah le Judah biaknak caah cun Khrihfa nun hmanh hi a thah ngammi pa a si. Phundang kan chim ahcun biaknak a ṭanh tuk ruangah midang va velh le midang va thlak le midang va niamter le midang nun va lak hmanh kha zei poi lo ah a ruatmi si. Zeicahtiah Stephen kha lung in an cheh an thah lio te ah Paul a um ve. Cu hmanh ah hin Stephen a puan le a angki a putu si rih. Hloh ding caah. Cucaah Saul a nunnak kan zoh tikah a fiangmi cu biaknak lei in nenh hi a ṭhangmi a si ko. A biaknak caah cun a nunnak hmanh ai pe ngam i minung nunnak hmanh a lak ngammi pa a si pin ah mi hrem le mi thah hmanh hi zei poi lo ah a ruatmi a si. A poi biknak cu zeidah si tiah cun mah diriamnak in Pathian rian a ṭuanmi pa a si. Mah lungduh, mah diriamnak in Pathian rian a ṭuanmi a si. Cucaah hin caan tampi ah nang le kei zong Khrihfa biaknak tangah nan in school kai in a ṭhang lianmi kan si ko lai nain a lenglei ah cun Pathian thangṭhatnak hla ah hloptlo ngaimi kan si ko lai na tein biaknak a ṭanh lawng a ṭanhmi lawng kan si i a chung i a ummi biatak a ṭanhmi kan si lo ahcun ṭih kan nung taktak. Zei ruangah kanmah kan nunnak nih hin midang a thah khawh cu? Kan nunnak nih hin kan fale te zong tampi lam a pialter khawh. Chan tampi ah hin kei hi CE lei ka si pah tikah nu le pa Laimi nu le pa kan vuivai tawnmi cu kannih cu kan si a fak i kannih cu ca kan thiam lo i kan fale te hi kan cawnpiak thiam lo tiah kan ti lengmang hi mi hi a ngaingai ahcun Kawl holh kan i hlan ahcun sin che let che si vui ke le vui vui kut lawng te si Ca kan thiam lo zongah kan sifak zongah Jesuh Khrih nun a tep cangmi hna nun nih cun minung tampi a thlen khawh ko dakaw. Atu cu kan fale thlen si loin an lungte lawng kan thawhter i tlawmpal te an van i rawh ah crusade camping lawng te kan kaiter. Lam phok kan uar tuk. Khrihfa nun cu lamphok a si lo. Lamphok in na kal ahcun chikkhat cu nai nuam ngai lai natein na nunnak chungah zungzal a hmunmi daihnak hnangamnak um lo. Intuar khawhnak zong na ngei lai lo. Cucaah Khrihfa nun kan timi cu lamphok a si lo, pehzulh tein a kal cuahmahmi a si. Pathian nih Jesuh Khrih thawngin a kan khamh i Thiang Thlarau in a kan hruaimi kha hi vawlei ah vancung nun kan tep i duhsa tein zungzal nunnak lei ah a kal cuahmahmi kan si. Pehzulh ti kha philh hlah usih. Lamphok a ngah lo mu. Pehzulhnak nun ahcun lamphok a ngah lo. Paul nih hin biaknak a ṭanh ngai nain a nunnak chungah daihnak hnangamnak um lo. Zohhmanh u, lamkaltu chungah kan rel tikah Stephen an rak thah ah hin Paul hi dai tein a rak um cia cang cu. Zei ruangah? A biaknak nih cun teinak a hmuh lioah a nunnak ah teinak um kho lo. Ṭihnak um, launak a um. Mah le mah lung i hrinhnak a um. Cucaah dakaw Damascus lei i a kal tikah khan Jesuh Khrih he an i ton ah khan a nunnak vuk tiah ai thlen khawhnak a si cu. Saul a nunnak in Paul a nunnak ai thlen tikah hin khuaruahhar thil bak a si. Cucaah Biakam Thar thiamsang tampi nih an ti tawnmi cu Paul hi the second founder of Christianity an ti i Khrihfa biaknak a dirhtu pahnihnak a si ti zong hin an rak chim tawn. Zeiruangah kan ti ahcun Paul a lung ai thlen dan hi a mak tuk, thlen cikcek bak si, ser tharmi, ser chuahmi bak kha si. Kanmah bantuk i ṭhangphokmi le kha si lo. Ṭhangphok a biapi lo ka ti lo hi aw. Tlawmpal ah khan cun online zongah a lar thluahmah cang lai i ṭhangphok an duh lo ti kha chuak lai. Ṭhangphok kha kan nih caah cun a kan bawmtu material pakhat lawng si. A chungmuru taktak cu ser ṭhanmi kha si zungzal. Paul a nunnak a mak tukmi cu Damascus khua lei ah a kal tikah Bawi Jesuh Khrih he an i ton tikah mah an i ton ni ri thok in Paul cu Paul nih a hruai ti lo. Paul nunnak khoika in dah aa thok tiah cun Bawi Jesuh Khrih in ai thok. Cucaah Pathian vel le Pathian dawtnak in Pathian dawtnak in aa thok i zumhnak in a cohlan. Bible ca tampi um kan rel ti lai lo, caan um lo caah. A pahnihnak Jesuh Khrih chungah nun ai phumi tehte ah a cang. A mak tuk. Hlan lio ah cun biaknak amah diriam lung in Pathian a ṭanh. Mi nun zong a lak ngam. Atu cu si ti lo. A nunnak chungah atu a nungmi hi Paul a si ti lo. A chung i ummi Khrih tu kha a si deuh. Cucaah hremnak ka tuar ah siseh, harnak ka ton ah siseh, midang nih harnak an ka pek caan ah siseh, ka lungre theih caan ah siseh, Khrih ruangah kai lawm ko, ka derthawm tikah hin ka ṭhawng a si tiah a ti cang. Zei ruangah Khrih chungah ai phum dih cikcek. A thinlung lawng ai phum lo, a ruahnak lawng ai phum lo i a nunzia lawng ai phum lo, a nunnak dihlak in Khrih chungah ai phum. Cucu nun te hi nihin ni kan herh ngaingaimi nun a si. Khrihfami tampi cu Khrih chungah kan i phum lo. Cucaah Paul theology ah hin a muru ngaingaimi pakhat a simi cu in Christ, Khrih chungah. Kan Lai Bible ah cun Khrih thawngin a hman caan um, Khrih he i pehtlaihnak ti zong in tampi a hman i aa ṭha tuk ko. A biapimi cu nihin na nunnak, na khuaruahnak, na thinlung, na ziaza a dihlak in na chunglei sinak a dihlak in Khrih chungah nai phum ngam taktak maw? Capo pah nawn in ka ti pah i a dik zong dik pahmi kannih hi zarhpini kan uar tuk i zarhpini lawng te ah Pathian kan uar. Biakinn chungah kan ra, Thiang Thlarau kan sawm, Bawipa na Thiang Thlarau kan in sawm kan umpi. Pathian biaknak program a dih, biakinn leng kan phan. Thiang Thlarau kha van ah kan kaiter ṭhan, kan duh ning paoh in nikhat ni in zarhteni tiang kan um. Zarhpini a van phan tikah biakinn chungah kan ra i toidormi nun bantuk tein Bawipa na Thiang Thlarau kan in sawm tiah kan ti ṭhan. Thiang Thlarau a baat lai ning. A ngaingai ti ahcun Thiang Thlarau hi kanmah lungduh in sawm le kalter lengmang miphun a si lo. Khrih chungah kan i phum rawh hnu ah hin cun Pathian Thlarau nih a zungzal a kan umpi ko. I kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a ṭialmi cauk chungah thazaang kai lakmi cu. Khamhnak a thawktu cu Pathian, a sertu cu Pathian a si. Cu khamhnak rian a ṭuantu cu Bawi Jesuh Khrih a si i cu khamhnak chungah tling khirkher tein kan umnak hnga ding caah hin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tiah a ti. Cu bantuk nun te kha Khrih chung nun i phum ti kha si. Cucaah Paul i a theology ah hin Khrih chungah um, in Christ, Khrih chung um, Khrih he pehtlaih, Khrih thawng in timi hi tampi a hman. A ruang cu a hlan lio Paul kha Paul nih a rak uk. Atu cu Paul kha Paul nih uk ti lo, Jesuh nih a uk caah khan a si. A pathumnak, Jesuh Khrih bawi ah aa sermi nunnak ah zeidah chuak ti ahcun amah ca lawnglawng ah a nung cang. Hlan lio ahcun Abednego hi Abednego nih aa tinhmi le Abednego nih a duhmi le Abednego nih siher tein ai hmai thlakmi kha biapi ah ai chiah. Sihmanhsehlaw atu Abednego cu Abednego nih aa tinhmi nakin Pathian nih zeidah a ka tinhpiak timi kha biapi ah a chia deuh cang. Zei ruangah amah ca a nung ti lo, Pathian ca lawngah a nung. Cu bantuk nun te kha Paul nih a thawkmi, a nunnak in a thawkmi a si. A palinak ah Khrih ruangah hremnak le harnak phunkip a tuar. Hihi tuchan i a lar ngaingaimi cawnpiaknak he aa kalhmi a si. Zeiruangah tuchan ah a lar ngaingaimi cu pe na pek ahcun na rum lai. Khrihfa nun ah i ṭhial, Khrihfa nun ah nai ṭhial ahcun van thluachuah, lei thluachuah tampi na ngei lai i mi cungcuang na si lai tiah cawnpiaknak tampi um. Cheukhat cu Pathian zumh lem lo i Pathian zumh lem lo zong ah biakinn kal ahcun Pathian nih damnak le thluachuah a kan pek ṭheo lai tiah biakinn a kalmi zong kan um pah thluahmah cang hi aw. Cu bantuk kha cu a te nau ngaingaimi zumhnak a si. Zeiruangah cu bantuk mi hna nih cun an ngeihmi te kha ka pek ahcun Pathian nih a tampi a ka pek lai tiah an zumh. Paul nih cun Pathian nih a ka pekmi tu kha a ngan tuk caah Pathian caah kai pe ve lai ti tu kha a kal. Nihin ni zuamcawh kan duh ko hna hika zawn te ah. Kan pek ruangah Pathian sinin thluachuah kan hmuh ṭhanmi nakin Pathian a vel le a dawtnak thawngin kan hmuh ruangah hin Pathian ca i pe ko tuah usih. I pe ko tuah usih. Cucu thil ṭha tuahnak le nun i samhnak le nun i hrawmhnak ai semnak te a si. Kan tong rihmi cu zatlang nun ah ah anih cu biakinn ah a kal zungzal, rawl ulh zong thla a cam zungzal i ai pe zungzal natin a khiar tuk ti bantuk. Kan pawngkam ah ralzaam tampi an um, ralhrial tampi an um. Nun thap in rian a ṭuanmi minung tampi an um. Atu lio ah hin na ngaihchiah chawva le na thilri hi i khon caan le Pathian ka pek lai i tampi a ka pek lai timi ruah caan si ti lo. Pathian nih a ka pekmi a za tuk hringhran. Zeiruangah a vel le a dawtnak dakaw a kan pek cu? Cu a kan pekmi thawng te ah hin ka pawngkam ca zeizat dah kai pekchanh ngam lai timi i pe hmanh. Cu nai pekchanhmi thawngin na tuarmi hremnak zong kha in tuar khawhnak Thiang Thlarau nih an bawmh ko lai. Cu bantuk nun hi kan tep lo. Thiang Thlarau hi a uar in le hloptlonak lawng in kan ṭanh i nifatin kan nunnak, kan ingtuarnak le kan temtuarnak ah Pathian Thlarau rianṭuannak kan tep tuk lo. Sihmanhsehlaw Paul cu a tep ngaingai. Cucaah dawtmi nu le pa le nau hna, Paul a nunnak thlennak te hi a biapi tuk. Khrihfabu chungtel sinak kha fek tein aa tlaih. Caan tampi ah cu bu ah khamhnak a um lo. Cu biakinn ah cun khamhnak a um lo i an piangthar lo tuk ee. Baptist pumhnak hi cu ee a thimi a lo ko ee. Tuni ka va pum i zeihmanh zong ka ngah lo ee. A ngaingai ahcun kanmah diriamnak, kanmah duhnak lawng in kan kal tawn lengmang. A ngaingai ahcun Paul a nunnak ah Khrihfabu chungtel sinak kha fek tein aa tlaih. Zohhmanh u, Korin Khrihfabu ca a kuat tikah a dang zeihmanh chim lo Khrihfabu zawn ka ruahnak nih hin a nenh in a ka nenh a ti cu. Kannih cu kanmah miaknak le kanmah i lawmhnak ding le kanmah diriamnak ding ca dawh a nenh in a kan nenh hi. Kanmah ṭanghuihnak nih dakaw a kan nenh hi Kawl holh kan i hlan ahcun kan lawbah duh hlei a hleice Mah pawl nih dakaw nifatin te a kan nenh hi. Sihmanhsehlaw Paul a nunnak ah a fiang komi cu Khrih hrambun a si caah Khrihfabu tu nih hin a nunnak hi a nenh. Zawn a ruah. Cucaah hin Baptist Khrihfabu theng, cu bu theng timi kha a si lo. Khrih nun a ngei cangmi hna an nunnak ahcun khoika Khrihfabu le khoika biakinn te hmanh hi an ca sullam a ngei. I Pastor Rick Warren nih a catialmi te ah a tialmi ka uar ngaimi cu There is no boring worship service a ti. Pathian biaknak thangṭhatnak service ah hin a nuam lo e, umhar tuk e ti a um lo ti si. Kan thleidang ngai hi aw. An nih bu cu tlawmpal te an hun cawlcang deuh i a nuam deuh ka va pum deuh lai. Kan nih bu hi cu ah vei lungpang bak an lo ko cawl zong an cawl lo i a nuam lo tu. Cu bantuk nun a tahtu hi nangmah na si keimah ka si hi ṭih a nung ngaingai dakaw. Cu bantuk nun a kan tahtu cu Pathian lawnglawng si. Cucaah zeidah kan tuah tawn? Kanmah hrimhrim dakaw biakinn ah ka kal lai i nazi pahnih chung te hi cu ka lung kai phum lai, ka khuaruahnak kai phum lai i Bible ca rel tikah siseh, hlasak tikah siseh, ka lung vaivuan lo tein kai pe lai tiah tinhmi ngei bu tein kan kal lo cu. Zeitindah kan biaknak le kan thangṭhatnak program hi hmual a ngei hnga mu? Sihmanhsehlaw Paul a nunnak kan zoh tikah hin anih cu khoika dah an i ṭhangphok deuh, khoika dah khamhnak a tling deuh ti a kawl lo. Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih khamhnak a co cangmi pawl hna nunnak tu ah hin zeitindah an ṭhanglian khawh lai i cu bantuk nun a hrawktu Satan rianṭuannak vawleicung thilri rawhralnak pawl zeitindah kan kham lai ti tu ah khan a lung um deuh. A donghnak te ah sorry a donghnak van kal ko si G nak te thil ṭha tuahnak kha ngol loin midang ṭhathnemnak caah a ṭuan a tuah. Jesuh Khrih ah nun thar a ngeih hnuah Paul a nunnak hi amah ca nakin Khrih ca le midang ca a hmang deuh. Cucaah ka chim ṭheumi cu na nunnak na nunnak ah hin nangmah tuanbia nai ṭialmi nakin Khrih tuanbia tam deuh in ṭial ko. Abednego a nunnak ah hin Abednego kong lawng te ai ṭial ahcun caancaan ah a vuivai lai, a caancaan ah ai porhlaw lai. Sihmanhsehlaw Abednego nunnak nih Jesuh Khrih tuanbia a ṭial tikah Pathian sunparnak ca le midang caah thil ṭha a si. Zeiruangah kannih cu kanmah tuanbia ah Pathian kan sawm lo. Pathian tuanbia chungah aa telmi kan si. Cucaah Pathian in thok zungzal ko hna usih. Kan biaknak a thawtnamnak te hi van samh ve cio ko hna usih. Hitin ka van ti tikah nan duh hoi ti lo. I samh ve cio ko usih. Zecaah thil ṭha ngol lo tein a tuahmi kha Pathian nih a tinhpiakmi a si. Paul a nunnak te hi nun cawn awk ngaingai a si. A si ahcun Baibal chungah kan van lut lai i biatlang pakhat hnu pakhat te kan van zohṭi hna lai i Efesa cakuat dal hnihnak kan zoh tikah caang khatnak in caang thumnak hi hlan lio nun hlun sining te kha a kan hmuhsakmi si. Nizan zong ka chim pah cang. Hlan lio nun hlun sinak. Hihi Paul nih biatak ngaingai in aa sehchihmi te si. Hlan ah zei bantuk minung nan si kha i thei u. Asilole a hlan lio ah nan nuncan kha mah ti khan a rak um. Sihmanhsehlaw atu cu timi a hlan lio le atu nunnak hi ṭha tein Paul nih a theihter ṭhan hna. Hika zawn te hi a theology le a zumhnak te hi a ṭha ngaingai. Zei ruangah kan ti ahcun Laimi cu kan lungthawh hnu ahcun kan hnulei kan philh dih cang. Si lo mei? Kan siangbawi te zeitluk in dah har le fe tein kan ram te ah an ra i nun thap in le nunnak pek in zumhnak thlaici an rak tuh ti bantuk. Hlanlio kan nunning zei bantuk dah a rak si i atu ah hin teh zei bantuk nunnak dah kan si timi cuai thlai lengmang i epchunh lengmang kha biapi tuk. Tuzing siamah Fidi zong nih tampi a kan cawnpiak cangmi le thazaang a kan pekmi a si. I dal hnih caang khatnak in caang thumnak tiang a biapi ngaingainak a ruang cu nunhlun sining a hlan lio ahcun a nungmi te nan lo ko natein thlarau lei ah nan thi ti bantuk a nung nain a thimi dirhmun te kha kan van zoh te lai. A pahnihnak cu caang li in caang sarih karlak a si i Pathian nih zeitindah Khrih in a kan khamh timi kong kha a si i a donghnak te kannih kan cawn dingmi hi caang khatnak in caang hranak tiang lawng a si ko na tein a tanglei zong ka van thil chih i Khrihfa nun kan timi zumhnak in zultu sinak lei ah kan karhlannak a herhnak te kha caang riat in caang hra karlak te ah a um i hi zawn te nih hin a kan fiantermi cu a hlan lio Abednego kha zei bantuk minung dah a si? Atu Abednego hi zei bantuk minung dah a si? Atu Abednego nih hmailei ah zei bantuk nunnak in dah karhlan ding a si timi te kha a kan cawnpiakmi a si. Ha, zaangfahnak tein kan ṭhut zong a van sau pah cang caah a dir khomi vial van dir ta hna usih law caang khatnak in caang thumnak te Baibal ca kan rel ta hna lai. Rel ṭi hna usih. Hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruang le Kan i lawm kan ṭhu hna lai. Mah hihi caang khatnak in caang thumnak te hi minung mihlun phundang kan chim ahcun Pathian he nun aa si peh lomi Jesuh Khrih kong lawng ai fiang natein Jesuh Khrih nunnak chungah sullam ngei in a cohlang lomi Thiang Thlarau kong cu chim lengmang le Thiang Thlarau he pehtlaihmi thil cu bal lengmang ko natein Thiang Thlarau nun taktak a tep lomi pawl i kan nunnak a si. Nun hlun sinak. A tlangpi in kan chim tawnmi cu misual kan timi misual kan sinak dirhmun te kha a si i hika zawn te ah hlan ah timi te nih hin bia tampi a chim. Hlan ah zeidah nan rak si timi te hi Paul nih biatak tuk in a chimmi a si i cun nan timi te zong hi a biapi ngai. Nan tiah timi cu Gentile mi pawl, Asia Minor hrawnghrang i a ummi Gentile mi pawl kha a chim duhnak a si. Gentile mi pawl nannih cu kha hlan ah Pathian a hngal lomi nan si, sualnak ah a thimi nan si, Pathian thinhunnak tangah ummi nan si tiah a chim duhmi a si. Sihmanhsehlaw caang thumnak te ah a ngaingai ti ahcun kan dihlak tiah a ti ṭhan. Cucaah misual Pathian he i rem ti lonak, Pathian hnulei chittaknak le Pathian he i pehtlaihnak a catnak hi Jentail mi lawng nih an tepmi si lo i Pathian hnulei chittaknak thawngin a chuakmi thlarau lei thihnak cu mizapi zong nih an ton cuahmahmi a si ti kha a fianter. Kan dihlak in ti kha a chim duhmi kha a si. Zei ruangah dah Paul nih hlan lio tiah kha hlan tiah a rak chim ti ahcun hika zawn te ah tleicia kan pa Reverend Zamang nih hrilhfiah a ṭialmi zawn te ah a hun ṭialmi thazaang kai lak ngai caah ka hun ṭial chih i zeicah kan ti ahcun hnulei sining a philhmi hna nih a luanciami palhnak kha an tuah ṭheo tawn a ti. A dik ngai te. Nizan i capo hrawng i kan chimmi pawl Pathian theih ngai ṭung na tein mi cungah zaangfahnak ngei lo, biaknak ṭanh ngai na tein zatlang dinnak le felnak ṭanh ti lo ti bantuk tete kha zei ruangah dah a chuak ti ahcun hnulei sining a philhmi hna nih a luanciami palhnak kha kan tuah ṭhan lengmang caah khan a si. Cucaah Paul nih biatak tein remind a kan pek ṭhanmi, a kan ruahter ṭhanmi cu hlan lio ah nan sining te zeitindah a rak um timi te kha i hngalh u a ti. Nan sining i philh hlah u tinak si. Mah le mah i hngal u tinak kha a si. Cun a van pehmi cu nawl ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei ah nan rak thi a ti. Hihi Rom dal nga caang 12 in caang 20 le caang khat kan rel tikah hin nawl ngaih lonak le sualnak timi hi ṭhen awk ṭhalo in aa zulmi an si. A sullam cu nawl ngaih lo cu sual a si tinak kha si ko. David le Saul a nunnak kan vun epchunh tikah sualnak hi pakhat pahnih pathum in rel awk a ṭha ahcun David hi a sual deuh. A tuahmi palhnak hi Saul nakin a tam deuh. Natein zei ruangah dah Pathian nih Saul theng hi a ṭhumh thlak hnga? Pathian hi dingthlu lairel kan ti ko natein ya a ding lo maw? Hiti hika zawn te ah a kan cawnpiakmi si. Zei ruangah tiah cun Saul cu Pathian min i put ṭung natein amah diriamnak le amah duhnak a tuah. Pathian nih kha ral va tu law Agag siangpahrang le a mi vialte hna kha va that dih hna cu pin ah an chawva le an steel arva pakhat hmanh na la lai lo tiah a timi kha e a ti ko natein a va tuk taktak tikah cun a mit a thi cang. Zei cungah dah a mit thi? An saṭil thauthau pawl, tu thauthau, caw thauthau a hmuh tikah amah lungduhnak in cun um mah pawl ka lak lai i Pathian ai lawm lai tiah a ruah. Mah pawl hi ka lak lai i Pathian ka pek ahcun Pathian nih ka cungah hin thluachuah a ka pek lai tiah aa ruat kho men. Pathian duhnak cu raithawinak si lem lo, nawlngaihnak a si. Tuchan holh in kan chim ahcun Pathian min i tlaih ṭung natein mah duh paoh nun, mah lungthawh paoh kha thlarau ah ruah ti bantuk pawl kha ṭih ngai, ṭih a nung ngaingaimi a si. Hitin ka ti tikah hin thlarau rianṭuannak khi zei a rel lomi le ri a khiakmi bantuk khi a si lem lo mu. Pathian thlarau cu kanmah kan khuaruahnak le kan tonmi pinlei tiangah nun chimtu, fim chimtu le lamhruaitu a si ko ti kha nihin ni ah tehte khaan ka duh. Cucaah David a nunnak kan zoh tikah hin anih cu palhnak a tuah ko natein a donghnak ah a nunnak ah zeidah chuak ti ahcun aw keimah duhning le keimah thisa in ka kal ahcun sual palhnak lawngte a si caah hin keimah ni ah hin Pathian um cang seh tiah a nunnak dihlak kha Pathian tuanbia chungah ai phum. Cucaah David hi cawisan a sinak kha a si i hika hin nawl ngaih lo le sual kan ti tikah hin hmunkhat ah a kalṭi zungzal ti kha kan hmuhmi a si. Cu pinah nawl ngaih lo le sual cu zeidah si cang ti ahcun minung ṭhat lonak phundang kan chim ahcun Lai biafang ka pehtonh lo sile zaangfahnak ten nanmah ten i pehtonh u law minung khuachia sinak a lenglei in zoh ahcun minung a si ko natein a nunnak a muru a dirhmun a sullam kha khuachia ti bantuk dirhmun a dirmi kha kan si i cu nih cun zeidah a langhter rih ti ahcun kan ṭuan awk dingmi kan ṭuanvo kan nun awk dingmi kan nunning kha ningcang tein le ṭha tein a kalpi kho ti lo. Cucaah Israel mi pawl nih Pathian biak an ti tikah an telhmi pakhat cu chungkhar hringtu pa nih amah a rian a ṭuanvo te kha innchungkhar le a fale caah tling khirkher tein a tuah khawh i ai pe tikah khan Pathian biak a si ve tiah an ti. Pathian he aa pehtlaimi nun ahcun zeidah ra tiah cun ṭuanvo laknak. Kannih hi ṭuanvo kan la duh lo. Zei paoh hi a rinh thlorh in kan rinh. Sualnak kan timi cu tinhmi nganhnak asilole cu pinah nunzia lei kap zong kha aa tel chih. Tahchunhnak ah sual khuaruah ti bantuk, sual tuah ti bantuk le sual biachim ti bantuk zong ai tel dih. Sualnak kong hi cu tampi kan chim ti lai lo. Camping crusade zong ah tampi kan ngai pengmi le Khrihfabu cawnpiaknak ah kan chim pengmi si. A tanglei te a van pehmi tu kha biatak tein chim ka duhmi a si thlarau lei thihnak. Thlarau lei thihnak kan timi cu nawlngaih lo le sualnak thlarau lei thihnak a chuahpi. Nawlngaih lonak sualnak nih a chuahpimi cu thlarau lei thihnak a si i cu thihnak cu minung nunnak a liam dih hnu i kan thlarau pi lawng a va temtuar te lai dingmi kha si lo maw? Thlarau lei thihnak kan ti tikah hin caan tampi kan i palh tawnmi cu ka nunnak a dih i ka thaw a dih i ka thlarau pi kha khi hell ram ah maw pakhat khat ah maw har a va tuar lai dingmi lawng kha a si lo. Thlarau lei thihnak kan timi cu kan nung ko bu ah Pathian he i pehtlaihnak a catnak kha si. Pathian he pehtlaihnak a catnak kha si. Phundang kan chim ahcun zeitluk in Pathian nih a vel le a dawtnak a ṭhawng ko zongah nangmah ca a biapi ti lo. Nangmah ca sullam a ngei ti lo. Cu bantuk nun ah um cu ṭihnung ngaingai. Cucaah thlarau tuar innak kong lawng kha a si lo nun lio hrimhrim ah Pathian he i pehtlaih duh lonak in a chuakmi pawl an si i cucu a nung nain a thimi kan ti zumhnak thi kan ti asilole a thimi rianṭuannak kan ti sual sual thihnak ti bantuk pawl kha kan timi a si i a van peh ṭhan rihmi cu vawlei sining pumsa duhnak le Satan uknak tiah a ti. Cu lio ah cun vawlei cung phunglam ṭhalo kha nan rak zulh. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul i cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna. Hika zawn te ah biatlang pathum kan hmuhmi cu a pakhatnak ah vawlei sining, a pahnihnak ah pumsa duhnak, a pathumnak ah thlarau ṭhalo tiah kan timi Satan uknak. Cucu Efesa dal ruk chung zongah tlamtling tein a ṭialmi si i thawngṭha chimnak lei tu ah saupi kan van chim te lai. Mah hi cu tlawmpal te kan van lanh ta lai i tu caan cu thangṭhatnak hla in thazaang peknak a si lai i sertharmi kan si timi hla thiang in thazaang pek dingah nunu kan sawm. Innchungkhar kan nunnak ah Pathian bia cawnpiak i nunnak lam cu hmu hna seh. Khamnak kong theih khawhnak ca thazaang thar pe u. Chungkhar ah dawtnak cu a leng cang seh. Maw ka lungrual mangṭha law Khrih ah nun thar in ka nung cang lai. Hi vawlei cung kan nunnak ah Pathian ca ser tharmi si u sih. Van khuathar muithlam cu leng cang seh. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law. Kan hun peh ṭhan ko hna lai i kei hi nazi cheu te caan ka ngei caah rang deuh tein kan kal ko lai. Kan ca he tlawmpal te lawng tang i hrilhfiah chap awk dingmi khi tampi um lem lo. Ca chungah kan ṭial deuh ko caah hin a biafang tete kha cu nizan ah kan chimmi vialte theology pawl nih khan a van huap cang i nihin cu a Bible biatlang le biafang pawl tu kha fianhnak a si. I a caang thumnak te ah khin a ngaingai ti ahcun kan dihlak in anmah bantuk kan rak si i kan i chuahkehpimi pumsa duhnak zulh khan khua kan rak sa i kan pum le kan lungthin duhnak he aa tlakmi paoh kha kan rak tuah. Midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak ing ding kan rak si tiah a ti. Hika zawn te ah hin chuahkehpimi pumsa duhnak timi te nih hin zeidah a hei sawh hnga timi hi a biapi ngaingai. Hihi khuaruahnak ah le zumhnak lei khuaruahnak ah hin tampi khi hmuhning i khah lonak tampi hmuhning chimnak zong tampi a um ko. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah hin cun tawifiannak te lawng in kan hun ṭialmi kha si. Zaangfahnak tein kan hun rel ta hna lai te. Catlap number 40nak te kha chuahkehpimi pumsa duhnak kotho le kokek. Kotho cu chuahpimi sican a si. Kokek cu amah tein a rak sem i a rak cangmi a si. Mah te hi a donghnak ah Baibal lei in cun a phi van chuahmi sisehlaw hi Baibal ca zongah tampi kan hmuh khawh. Ka chuah hlan hrimhrim in a sual cia in ka chuak ti bantuk. Cun khatlei kam ah le pumpak nun he pehtlai in sualnak cu ai thokmi a si. Sualfa sinak ngeicia sican ngeicia in a chuakmi kan si lo ti, ti kha tampi zong a um. Sihmanhsehlaw kotho si ah kokek a si ah a biapi ngaingaimi cu nifatin kan nunnak ah hin pumsa duhnak Satan uknak le vawleicung kal phung kal ning nih hin kan nunnak a hip i a hruai i a uk lo kha a biapi deuh kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. Cun kan van hmuh khawh rihmi cu Pathian thinhunnak a si. Pathian thinhunnak hi phun hnih phun thum in an chim cio i i hika zawn te ah zeidah kan cawnpiak timi te kha kan hun rel ṭhan rih ta lai zaangfahnak tein. Pathian thinhunnak hi caang nih ṭhihphaihnak a bik in minung vialte chiatnak le dantatnak lerh deuh in a chim duhmi a si lo. Hlan zumtu tampi nih Pathian cu faak a thiam lomi, thinhun a thiam lomi ah an rak ruah. Ngaihchiat thiam lo le lungfah thiam lo ah hrapcheu ruahnak an ruah. Minung nih kan duhning a ṭha lei kap paoh in kan hei ruahmi ning in Pathian cu a um ṭheo lai ti ruahnak a si. Pathian thin cu dawtnak le vel ruangah a si. A sermi minung hna nih an mertak tikah a thin a hung, a ngaih a chia. Minung thinhunnak tahfung in tah loin amah Pathian sining in kan cuan a hau. Jesuh Khrih zong a bia an ngaih lo tikah asiloah thil ṭha a simi an tuah lo tikah a thin a hung ve. Cucaah Khrihfa zumhnak Christian doctrine kan ti lengmangmi hi Pathian in aa thawk zungzal. Minung nih zeitindah Pathian kan ruah, Pathian zeitindah kan hmuh timi nakin Pathian nih zeitindah a kan hmuh i Pathian nih zeitindah lam a kan hruai timi lei hi tampi lerh deuh in a chimmi khi si. Cucaah Pathian thinhunnak kan timi cu Laimi nih tampi nih ṭhihphaihnak ah le khi zei kan ti lai launak ding caah kan hman tawn. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih thawngṭha kan chim tikah hin Pathian zeitluk in dah dawtnak le velngeihnak in a khat timi ah hrambunh loin hell na tla lai ti bantuk hell ṭih ruang le vanram kai duh ruang lawng ah Khrihfa aa cangmi zong tampi kan um kho cu mu. Cucaah Pathian thinhunnak hi kan tep ve a hau. Zei ruangah kan ti ahcun kan fale te thisa in ai khatmi kan fale te khi zoh hmanh u. Ṭhangṭha tein ṭhang hna seh tiah kan duh ahcun kan thlahthlam tawn lo. A caancaan ah anmah he ai tlak lomi, an hmuh khawh lomi a um tikah kan sik caan a phan. Kan huat ruangah si lo. Dawtnak le vel in aa thawkmi kha si. Cucaah Pathian thinhunnak hi negative side kan timi dantatnak le chiatnak le tlerhnak hrawnghrang lawngah kan hman ahcun Khrihfa kan zumhnak hi tunu kum 20 30 ahcun zeidah si cang lai ti ahcun Pathian dawtnak nakin hell le vanram hi a lar deuh cang la. Cuti ka ti tikah hell um lo maw, van um lo maw, a um bak ko. Hell van timi hi a ngaingai ahcun kan nunnak i kan ton le te lai dingmi a phi phun kha si. A taktak i kan ton cuahmah dingmi cu Pathian dawtnak le Pathian vel deuh hi a si. Cucaah Pathian dantatnak nan rak i huah silole Pathian dantatnak a ing dingmi kan si ti tikah hin a caancaan ah hremtuarnak zong a si kho ko thihlonak ngaihchia ṭah ai hramnak zong si ko ko kan dawt cuahmahmi pawl nih an kan liamtak mi zong a si kho ko sipuazi sungzatlaknak zong a si kho ko cu lawng hlah Pathian nih ka nunnak ah a ka umpi ti rua lo tiah Pathian um ti lo phun in khuaruah ti bantuk zong si kho ko sihmanhsehlaw Pathian nih cu vialte chung i a muru rian a ṭuannak cu zei ruangah dah si tiah cun dawtnak le velngeihnak ruangah khan a si. Cucaah hin Pathian dawtnak le velngeihnak hi hmaisa deuh ah chia u law kan nunnak zong nih hin tampi Pathian a tlingnak kha Jesuh Khrih in kan tep thluahmah ko lai. Caang linak in caang sarihnak te kan hun zoh ta lai. Caang linak in caang sarihnak te kan van rel ta lai i zaangfahnak tein ṭhut bu tein rel ko hna usih law Bible ca ai putmi nih cun kan Bible te zoh usih law a van hme deuh caah rel ṭi hna usih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lioah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Aho nan sinah cu Pathian vel thawngin a si. Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin vancung khua i amah sin i uktu si ve dingah amah he cun a kan thawhter. Khrih Jesuh thawngin a langmi dohnak chung i a ummi a vel cu zeitluk in dah a ngan ti kha a zungzal in um hna seh ti a kan duh caah ti cu a tuah. Caang linak in caang sarihnak kan zoh tikah hin Pathian lei i a tuahsernak le kanmah lei i zumhnak, cohlan zumhnak kan timi receiving faith aw Pathian khuaruahhar a si ning aw Pathian vel hi keimah ca a za ko hi ta timi aw timi cohlannak te i kan lehrulhnak kong te khi si. A tlangpi a biafang ning zong kan zoh tikah Pathian lei i a tuahsernak le Pathian lei a liannganhnak le Pathian lei i vel a kan ngeihnak kha tam deuh piin a ṭial ti kha kan hmuh. Caang linak sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Hika zawn te hi a biapi tuk. Pathian le Jesuh Khrih i pehtlaihnak kha a biapi tuk. Nifatin te nangmah le keimah kan nunnak Pathian fa kan hun sinak i a muru cu amah Pathian lila kha si. Pathian dawtnak le vel in a thawk i cucu Jesuh Khrih in nunter ṭhan kan si. Cucaah Jesuh Khrih hi kan nunnak chungah hin nunnak bawi uktu lamhruaitu nun vialte a kan hip dihtu kha Bawi Jesuh lawnglawng kha a si awk a si ding si. Zeiruangah kan ti ahcun tuzing Sama Fidi nih thawngṭha kan chim bantukin kan chan, kan chan hi rang tuk in a tli cang. Kan theih bal lomi hna tam tuk in a chuak. A donghnak ahcun nihin ni ah minung man hmanh um ti loin thilri man a kai deuh cang. Zohhmanh u, minung hi man ngei loin tampi kan nunnak a dih thluahmah. Nikhat ah minung 500 an thi e, 300 an thi e ti kha kan theih. Kan theih ka hrawnghrang ah hin cun aw minung hi an thi aw tiah kan hei ti. Tlawmpal te a thimi minung 5000 an si, 6000 an si ti tikah a ziak in kan i ziak cang. Natein thil man a kai paoh ah hin kan zaimi a dong bal lo. Kan hnulei thla ah datsi cuzat a kai kan ti kan zai ṭhan. Zarhhnihnak hrawng ah cuzat a kai ṭhan kan ti kan hrum ai ṭhan. Nifatin kan nunnak hi ṭha tein van tuak ahcun minung man hi a ṭum thluahmah i thilri man hi a kai thluahmah. A donghnak ah capo nawn tein an hun chimmi an hun langhtermi cu iPhone thar a chuak ahhin nungak cheukhat tampi cu anmah le anmah an i zuar i iPhone an i cawk ti bantuk te hna chuak. Capo biatak khi a lo ngai na tein a taktak zong si kho men cu. Chim duhmi cu kan nunnak hi man a ṭum thluahmah i thilri man hi a kai thluahmah. Cucu pumsa duhnak, vawleicung kalning Satan uknak i a chuahpimi thil a si. Cu bantuk sining te ah khan Pathian nih a vel le a dawtnak in Jesuh Khrih in kannih kha cu bantuk sining in a kan nunter ṭhan. Nunter timi hi ka zawn te a biapi tuk. Nunter timi cu soul timi kan takpum le kan thlarau sining a nungmi te lawng kha si lo. Atu kan nun bantuk in pehzulh tein zungzal nunnak tiang ah Pathian he a nungṭi ding kha hika zawn ah a kan nuntermi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika zawn te hi ai dawh tuk. Cheukhat nih kan ruahmi cu Jesuh Khrih in a kan nunter kan ti tikah hin tu kan nun can kan nun kan soul timi nunnak tiang te lawng hi kan ruah. A si lo. Zungzal nunnak ca tiang lawng ca tiang zong kha si chih. Cun cheukhat nih kapkhat lei an i lak i zungzal nunnak ca lawng ah an ruah hoi. Cucaah van lei lawng an zoh i vawlei an zoh ti lo ti bantuk mu. Cheukhat cu vawlei lawng an zoh i van an zoh ti lo ti bantuk ruahnak tampi a chuak. Sihmanhsehlaw Pathian nih a vel in Jesuh Khrih in a kan nunternak cu nihin kan nunnak chungah Pathian kan hmuhnak le Pathian tling sinak kan tepnak lawng si loin thih hnu nunnak lei tiang kha aa va peh dingmi a si. Cu tluk in Pathian nih nang le kei hi a tak in biatak in Khrih in a kan dawt kha a si. Cucaah Pathian dawtnak le zaangfahnak Pathian vel nih a serchuahmi cu a pakhatnak ah sual thihnak chungin a kan thawhter. Sual thihnak chungin a kan thawhter. Cucaah dakaw Khrihfa zumhnak Christian doctrine kan timi hi Pathian in thawk lengmang a hau tiah kan ti cu. Zohhmanh u law systematic theology ti bantuk Christian theology, Christian doctrine a ṭialmi pawl an caṭial pawl khi va zoh hmanh u Pathian in an thawk tawn lengmang. Minung sinak in an thawk lo. Cucaah kan thawhka te zong hin Pathian in thawk ko hna usih. Rian kan ṭuan, lo kan kal, zatlang nun kan um lio zongah zei paoh hi Pathian in thawk ko hna usih. Lo ahcun kan tong tawnmi philik kheng tlang vel in nihin a kan nenh lengmang ṭhan lai. Pathian nih hin sual thihnak chungin Khrih thawngin a kan thawhter. Cun a pahnihnak cu a kan dawt. Bawipa dawt awk ka tlak lo eh, rak ka kaltak ko na ti zongah Pathian nih cun an kaltak siang bal lo. Kan innchungkhar ah Pathian um ti rua lo eh tiah na feeling in na tuak len ko zong Pathian um ṭhiamṭhiam. Pathian rak ka daw hlah tinak na ngei ko na tein an daw ṭhiamṭhiam dingmi cu Pathian si. Zei ruangah Pathian vel le dawtnak a ṭhawng tuk, a lianngan tuk. Cu bantuk dirhmun chungah kan i phum tikah hin kanmah lungthawhnak le kanmah diriamnak ca lawng si loin Bawipa pennak, Bawipa uknak, Bawipa lamhruainak kan vawlei ah karhnak ding ca tu ah si ko seh. I samh hna u sih. Pathian dawtnak hi kan nunnak in samh u sih. A pathumnak cu a kan khamh. Efesa cakuat nih dengteo bak in a ṭialmi hika zawn te si a kan khamh a ti. Kawl holh in cun ke ting kungi si lo mu bomb a si lo a khamh bak in a kan khamh. Khamh timi le bomh timi hi aa dang ngai. Kannih cu Khrihfami tampi cu Pathian sin lawng in bawmhnak lawng kan duh, khamhnak kan duh tuk lo cu caan tampi ah. Zei ruangah a kan khamh ahcun amah bantuk sinak lei ah kan kal tikah kan minung pumsa duhnak kha kaltak hau. Kan siang tuk lo. A palinak ah amah he umṭi dingin a kan auh. Pathian nih van le vawlei minung a kan ser tikah aa manh tuk ruangah a kan ser lo. A um har tuk ruangah a kan ser lo. A dawtnak le a vel a ngan tuk i amah aiawh in vawlei zohkhenhtu ding le amah he i pehtlaih ding ah hin a kan sermi a si i cu bantuk dirhmun te phanh ṭhannak hnga ding caah Khrih in a kan nunter ṭhan. Cucaah hin kan nunnak te hi ti kan takpum a si ah, kan khuaruah a si ah, kan lungput a si ah, kan zia le chungkhar nu le va pehtlaihnak, nu le pa le fa le i pehtlaihnak hi ningcang te le dawhca tein kan nun tikah khin Pathian nih sunparnak a rak co cu. Pathian sunparnak kan pek, sunparnak kan pek ti lawng khi sunparnak pek a si lo. Pathian nih Jesuh Khrih in a kan kawh auh i amah he umṭi ding a kan sawm tikah cu bantuk nun kan van tep i kan biachim rel, kan biachim kan holh rel, kan nuncan ziaza, kan lungput, kan khuaruahnak ah Pathian Thlarau nih a kan uk chin lengmang tikah Bawipa sunpar lianngannak a rak co. Kan caah ṭha bik timhlamhnak a ngei. Cucu kan chim lengmangmi si. Kanmah le kanmah ca i kan i tinhmi nakin Pathian nih kanmah ca i a kan tinhpiakmi kha a ngan deuh. Cunin Khrih chungah a kan ser ṭhan. Cucu kan, kan chim ṭhan dingmi khi si. Khrih thawngin amah he naih chin lengmang dingin a kan auh. Cucaah Paul a theology le Paul a zumhnak te ah ai dawh ngaimi cu Jesuh Khrih thawngin hin Pathian kha ka pa, ka pa tinak nawl kan nei cang cu. Rom dal riat khi ṭha tein kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawh. Thiang Thlarau nih a uk lomi Thiang Pathian Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta kan si lo. Cu ve bantuk in Khrih ta a si lomi cu Pathian Thlarau an ngei lo. Zeicahtiah cun Pathian Thlarau cu ther le phang in um ding caah khan a kan hruaitu si lo. Jesuh Khrih khamhnak kan timi cu ther le phang in Pathian kha van ah chiah i kannih kha vawlei ah um i ther le phang i hi tihin dinlonak a tuahtu pawl a ṭih in kan ṭih thlor bantuk in ṭih phun kha si lo. Zeidah si tiah cun a tanglei ah a rak ṭial i Rom dal riat mu caang riatnak in a tanglei kan rel tikah ṭialmi cu cu bantuk thlarau thawng in cun Pathian kha ka pa ka pa tinak nawl kan ngei. Ka pa ka pa tiah kan ti. Cu lawng maw si hlah Pathian kha ka pa ka pa tiah kan ti caah Jesuh Khrih cu kanmah he roco hawi a si. Jesuh Khrih hi kan hawi ṭha bik, kan nunnak uktu, lam a kan hruaitu, nun kan i hrawmnak a si. Zeiruangah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve. Zeicah kannih cu Khrih chungah nunter kan si. Chan tampi ah hin Galati dal hnih cang hlei kuanak ah Paul nih kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang. Atu a nungmi hi keimah ka si ti lo a timi te hi kan i ralrin ngaingai hau. Laimi zumtu tampi nih hin vailam tah ah hin Jesuh Khrih lawng kan thihter cu. Amah lawng kan thihter ahcun zeitindah kan nung ti lai? Kanmah hrimhrim kha Jesuh Khrih he a vailamtahnak ah thah kan si hau. Cucaah Sayaci Tan Lin Phe Tuin nih a rak ti tawn tiah an ti kan pa kan u le nih an kan ti tawnmi cu Karai sura luan pho ma ho bu than pho chite tiah a rak ti. Vailamtah timi cu zun ngaih in ayo a ka khamh e tiah zun ngaih tuarnak phun a si lo a ti. A phorh bak in phorh ding a si a ti. Kannih Laimi tampi cu vailamtah kha Calvary tlang ah kan tunter i e keimah caah nunnak a pek e tiah langhlat nawn tein ṭah hla sak bu tein hin kan hei panh tawn. Sihmanhsehlaw a ngaingai ahcun kanmah hrimhrim kha a vailamtahnak ah khan thah kan si ve hau. Cu lawnglawng ah kan pumsa duhnak le Satan nih a kan uknak le vawleicung kalnak vawleicung kal ning in hin kan kal ti lo i Khrih ning in kan kalnak kha a si. Cucu Pathian nih Khrih thawngin amah he naih chin lengmang ding in a kan kawh auhmi a si. Cucaah na nunnak ah hin na nun lio ah ka nun lio ah Pathian tlingnak kha thuk chin lengmang in kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun Bawi Jesuh Khrih hi kan hrampi a si. Bawi Jesuh Khrih ah nunter kan si. Cucaah hin Jesuh Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin a ti. Jesuh Khrih le Khrih Jesuh hi hitihin a hman tawn lengmang aa khatmi a si ko. Khrih Jesuh tiah a van hmannak a ruang cu Khrih timi cu Bawi, Bawi Jesuh tinak a si. Hi biafang te nih a langhter rihmi cu zeidah si tiah cun Khrihfa nun ahcun a bawitu bik hi uktu pennak i uktu bawi pawl an si lo. Jesuh Khrih lawnglawng si. Kan chim ngam ve hau maw? Dinlonak a tuahmi pawl kha bawi ah kan i ser i Jesuh Khrih i tlaih pah ṭung ahcun cucu kan nunnak aa kalh cang. Cucaah Khrih Jesuh a timi nih a langhtermi cu Nero zong si ah Rom uktu pentu pakhat khat zong si ah kan bawi a si lo. Kan bawi taktak cu Jesuh lawng a si tinak a si. Hi Jesuh Khrih kong i fian ngai ṭung nain amah he pumpak nun pehtlaihnak a ngei lomi dirhmun kha a chim duhmi a si lo. Jesuh Khrih he pehtlaihnak siloah Jesuh Khrih chungah nun kan timi cu a pakhatnak ah Jesuh Khrih he i peh zungzalmi nun kha a si. Johan Thawngṭha dal 15 caang khatnak in kan rel tikah kei cu mitsur ruang ka si, keimah ah ai peh lomi paoh cu ka Pa nih chenh lengmang ko hna lai te. Cucaah kanmah lungthawh lawng tein rak um kha ngah lo, Khrih he kan i peh peng a hau. Kan caan a dih deng caah rang deuh in ka van kal cang ko lai. Cun a pahnihnak Khrih chungah nun i phumnak. Siaci Banat Luai Hre nih Kangaw GBA Bible Conference ah Thiang Thlarau kong a rak cawnpiak na i cu chungah a chimmi ka philh khawh lomi cu Baptist hi kan tha thu tuk te. Vai Bethsaida tibual kam i a ummi pa, a hngakmi pa tuanbia lak in thawngṭha rak kan chim i Baptist hi kan tha thu tuk te. A ngaingai ahcun kan pawngkam ah Jesuh Khrih um ṭung ko na tein zei caan ah dah aa hnin lai timi lawng te a hleice in kan banh lengmang te. Hika zawn te nih a kan hmuhsakmi cu Khrih chungah i phum kha a biapi deuh. Bethsaida tibual chung i i hnim i phummi nakin Khrih kan ngeih kha ṭha deuh cu. Kannih cu Khrih leng in khin dakaw thil tampi kan va banh cu. Cucaah kan i zoh tikah kan lungtling lo ahcun a piangthar lo ti bantuk, a hring ṭhan lo ti bantuk kan i ti ngam. A ngaingai ahcun Khrih chungah i phum u sih. Zei ruangah Maka thawngṭha dal khat caang hranak ah Jesuh Khrih cu a Pa Pathian fialmi rian ah nun hlin in a rak rat tikah hin amah lungduh in a um ti lo, Pa duhnak lawng te kha tuah cang. Tipil innak tein khan tehte a khaan a rak chuah tikah Thiang Thlarau ṭhuro bantukin a cungah ai fu i Pathian nih hihi ka dawtmi ka fapa amah cungah cun ka lung a tling tiah a ti. Zeidah si? Amah nunnak in a pa nun kha a pa duhnak kha ai phum deuh. Gethsemane dum chung zongah thla a cam. Minung lei sinak in a ṭih a phang ko sihmanhsehlaw a chimmi cu Bawipa ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi rak ka hrial piak ko rak ka ṭhial piak ko. Mah lio te ah a nunnak chungah zeidah ra keimah duhnak nakin ka pa duhnak kha biapi deuh tiah a ti. Sihmanhsehlaw keimah duhnak bang si hlah seh nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti. Cucaah Khrih chung nun i phum timi cu ti kan nunnak ah Jesuh Khrih nih a kan uk i kan nunnak dihlak Khrih chungah kan i phummi kha a si. Bible cang tampi ka ṭial ko caah zaangfahnak tein nihin lawng ah dihter si loin inn kan phanh tik zongah pumpak thazaang i laknak ah Bible cang te hi relṭi ṭhan ding in kan sawm hna. A pathumnak cu Jesuh Khrih he nun i hrawmnak. Tunai ka chim cang Paul a nunnak. Atu a nungmi hi Paul a si ti lo, a chung i a ummi Khrih tu kha a si deuh ti kha a chimmi a si. A donghnak te kan van kal lai minute 10 te caan kan ngei i Caang riat in caang hranak te hi zumhnak in zultu sinak lei a vun karhlannak a si. Tuchan holh in kan chim ahcun Jesuh Khrih khamhnak a co cangmi hna nunnak ah hin zeitindah aa va peh hau timi te a kan cawnpiakmi a si. Zaangfahnak tein kan hun rel ta hna lai i caang riat in caang hra tiang. Nannih cu vel an ngeih hna caah aan khamh hna i Cucaah tutan ah tlangtar a dang bantukin ka van tarmi cu Pathian laksawng i nunpinak tiah ka ti. Pathian laksawng khamhnak hi kan i nunpi a hau ti te kha ka van tarmi a si i rang deuh in ka van chim ko lai. Hika zawn te ah nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu nanmah nan zumhnak thawngin a si a ti. Hika zawn te ah Paul nih zumhnak zumhnak tiah a cakuat ah a ṭial lengmang tikah hin a tlangpi in zei khi dah khi a chim duh tiah cun bochan silole hngatchan trust i bochan i hngatchan kha si. A caan caan ah hin tangka a kan kuatu ramleng ummi kan fale hmanh hi kan bochan le kan hngatchan ngam lo caan um mu. Silo mei? Kan uktu zong hi kan rak bochan natein hi an kan phoh pian tak hoi. Sihmanhsehlaw Pathian cu bochan awk tlak le ngatchan awk tlak taktak a simi si. Cucu zumhnak i a muru a si. A tlangpi in hika zawn ah Bible thiamsang pawl nih zumhnak kong te an van ṭhenmi tete hi caan tawite van zoh ta hna u sih. I a pakhatnak cu khamh zumhnak ti si, saving faith. Pathian vel hrambunh in Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak nih sual ngaihthiamnak le zungzal nunnak a kan pek ti hngalh bu in Jesuh Khrih kha Bawi le Khamhtu ah zumh le bochan kha khamh zumhnak kan ti. Phundang kan chim ahcun atu kan professor MIT zongah New Testament theology a kan chimtu Reverend Dr. Timothy Geoffren nih cauk a ṭialmi Saying Yes to God ti kha si ko. Pathian sinah e tinak kha si. Pathian kha elaw tinak kha si. Bawipa na ka dawtnak hi a dik ko. Na ka khamhnak hi elaw ka cohlan ko. Cu bantuk cu khamh zumhnak a si. Pathian a vel a dawtnak kha khamh zumhnak saving faith in kan cohlan. Efesa dal nih caang riat caang kuanak kha a si. A pahnihnak cu cohlan zumhnak receiving faith. Pathian biakamnak a bik in khamhnak laksawng kha co hmuh timi zumhnak hi a chim duhmi a si i Pathian vel cohlannak a kan auhnak aw a ngaitu cu zumhnak a si. E, ka pa inn ah ka um lio ah hin cun cutin cun ka nung. Atu cu keimah duhning paoh ka nung i har ka tong cang. Aw, ka pa nih a rak ka dawt timi kha khamh zumhnak a si i, e, ka pa nih pei hitin hitin a rak ka zohkhenh kha, hitin hitin pei a ka hruai kha, ka pa sinah ka kal ṭhan lai. Ka pa dawtnak pei a sunglawi deuh kha, keimah le keimah kaa dawtmi nakin ka pa nih a ka dawt deuh kha timi co hmuh tep kha cucu receiving faith a si. Khamhnak kong ah hin cun khamh zumhnak le cohlan zumhnak hi a biapi ngaingaimi Pathian lei i kan pekchanhmi kan lehrulhmi a si. A pathumnak cu a nungmi zumhnak living or active faith. A nungmi zumhnak cu nifatin kan nunnak ah langhtermi, a cawlcangmi, a hmunmi zumhnak a si. Pathian duhnak zulh in a nung i tuahsernak in Pathian upatnak a kawl. Zumhnak cu thil ṭha tuahnak, rianṭuannak le thlenmi nunnak ah a lang. James kan rel te lai. Cu bantuk nun cu aho sinah dah kan hmuh tiah cun Martin Luther King Jr. te hna, Dietrich von Bonhoeffer te hna, cunin Mother Teresa te hna i an nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Annih cu Pathian dawtnak khamhnak an hmuhmi kha hika chung lawng te ah a dih lo. Zeidah a lang tiah cun cu zumhnak cu a leng ah a lang. Mizapi caah a lang i Khrihfabu caah a lang i Pathian a thei lo a hngal lomi pawl ca tiangah a langmi zumhnak a si. A palinak cu a fekmi zumhnak preserving faith. A fekmi zumhnak cu hneksaknak asiloah sifahnak asiloah nunnak ah a harmi caan ah Caan chungah a hmunmi zumhnak hi a si. Thil sining a har tikah siseh, Pathian biakamnak a tlai deuh tikah siseh, Pathian aa tlaih pengmi zumhnak hi a si. Abraham te hna, Joseph te hna, kahin siata nih a kan cawnpiakmi an nunnak kan zoh tikah Pathian nih a leh lo caan hmanh ah fek tein an i tlaih. Kannih Laimi Khrihfa tampi cu Pathian nih a kan leh lo caan, kan nunnak chun Pathian a um rua lo tiah feeling in kan tuaktan lio caan ah hin kan i tlaih duh ti lo. Kan tlu colh. Zeiruangah Laimi Khrihfa tampi camping crusade kan kai ko nain kan tluk ṭhan lengmang ti ahcun a fekmi zumhnak kan ngei kho lo. Hi pawl hi ṭhen awk a ṭha lo mu. A hmailei pahnih lawng kha a ṭha, a hnulei pathum kha ṭha lo tinak a si lo. Aa pehtlai thluahmahmi a si. A donghnak cu bochan zumhnak trusting faith. Hihi biakam hlun minung pawl, hruaitu pawl i an nunnak muru ah kan hmuh tawnmi a si. Tahchunhnak ah Moses te hna, Joshua te hna, David te hna an nunnak ah kan hmuh khawhmi cu anmah khuaruahnak le fimnak thiamnak lawng kha i rinh loin Bawipa cungah an i hngatchan. Bawipa kha an bochan. Cucaah Bawipa ṭih ti hi ther lengmang in ṭih phun kha si lo, upatnak kha si. Cucaah a donghnak te ah thil ṭha tuah dingah kawh auhmi zultu nun kan si. Zaangfahnak tein a donghnak a si ko caah a donghnak tiang kan rel ṭi hna lai te minute 5 te lawng caan eh. Dih deng minute 3 te lawng caan tang eh. Kan rel ṭi hna lai. Thil ṭha tuah dingah kawh auhmi zultu kan sinak te kha kan rel ṭi hna lai. Mithiang Paul nih Mithiang Paul nih thil ṭha tuahnak thawngin khamh a si lo ti cu fakpi in a langhter. Cu nakin khamhnak a phichuak cu thil ṭha tuah a si. Zumtu hna thil ṭha tuahnak thawngin khamh an si lo i thil ṭha tuahnak caah khamh an si. Zultu taktak ah an cang. Hihi thil ṭha hna nunnak thar nih a chuahpimi a si. Sertharmi nun nih pumpak miaknak ca tiang lawng a chuahpi lo. Innpa chakthlang mi vialte caah nuntharnak nih ṭhathnemnak a chuahpi. Thil ṭha tuahnak thawngin Pathian sining a langhtermi nun ah ser ṭhanmi kan si. Cucu Paul zumhnak nih aa tinhmi a si. Baibal thiamsang James Dunn nih a ṭialmi cu zultu si awkah Jesuh kawhauhnak timi cauk ah Khrih nuzultu sinak ding ah Jesuh Hite hi keimah nih ka van rel law lai hrilhfiah pah in a pakhatnak cu zultu timi cu ruahnak men a si lo nunpi khawhmi a si. A caancaan ah zei ruangah dah Khrihfa kan sinak hi kan i re theih tuk? Kan i re theih pah si lo mei? A caancaan ah a kan neng. Neng thlarau kan ngei tuk. Zei ruangah dah si ti ahcun zultu sinak hi ruahnak theory menmen sawsawh lawng in kan chim tawn i practical timi nifatin te kan nunnak ah a lang lo caah a si. A pahnihnak cu thlarau lei thil kong lawng si loin mibu he ai pehtlaimi a si. Tahchunhnak ah Zultu sinak kan timi cu Pathian thangṭhat, rawl ul, pekchanh a ṭha tuk. Cu ve bantuk in nu a simi nih a nunnak ah nu thianhlimnak, nungak thianhlimnak, pa thianhlimnak le hringtu pa a simi nih hringtu pa a ṭuanvo te le hringtu nu nih hringtu nu a ṭuanvo te a hun tlamtlin thluahmah mi nun te kha cucu zultu sinak ah ai tel chih. Kan ṭhen tuk hi mu. Kan ṭhen tuk. Nunnak le thlarau hi kan ṭhen tuk. Aa pehtlaimi a si. A pathumnak pumpak ca lawng si loin mizapi ca tiang a si. Zei ruangah dah zum lotu hna sinah hin thawngṭha kan chim lengmang? Zei ruangah dah mission rian kan ṭuan? Khrihfa biaknak ah i thleng dih hna seh tiah kan kal lo hi aw. An nunnak ah Pathian tling sinak hi hngal hna seh law Jesuh Khrih muisam cuang ve hna seh, Jesuh Khrih lo chin lengmang hna seh ti ca tu ah kan ṭuanmi a si. Pumpak lawng kha kan i diriamhpi ding a si lo. A palinak lungthin aa hungmi le a pum ai pemi. Kannih cu hmuh lei lawng kan duh, pek lei kan duh ti lo. Ka chim duhmi cu thawhlawm thilri pek si lo maw? Pathian khamhnak hmuh lawng kan duh, cu khamhnak kha midang sinah phan ve seh tiah nunnak nih ai open kho lo, ai ong kho lo. Natein James Dunn nih a kan sawmmi cu i ong tuah usih ti kha si. A donghnak ah mi a hruai kho i a lung a la khomi zultu sinak timi cu tehte a chim duhnak kha si. Aw, mah nu mah pa te a nunnak ka zoh i dakaw thazaang kaa lak tuk cu. Mah sayapa mah sayamah nu i an nunnak nih hin tampi bia a ka ruah ti kha kan hun hmuh khawhmi a si. Kan caan dih rua sama kan van ngol la maw? A donghnak te ka van peh ko lai mu. Zanlei ah. Ka dih men lai ka ti natein ka dih kho lo. Sorry mak se. A donghnak te si kan van rel lo ko lo te minute pakhat te ah kan dih ko lai e. Uh, Biakam Thar thiamsang an ṭhiruai nih hin na zumh hnu ah timi zumtu na si hnu ah zeitluk in dah na nuncan ziaza a biapi timi kong cauk a ṭial i cu a ṭialmi cauk ah hin Efesa cakuat chung i a hmaisa bik dal thum hi zeitluk in dah a kau zeitluk in dah a lianngan ti ahcun nuncan ziaza lei i ṭhangphoknak le nuncan ziaza lei i remnak hnga ding caah a muru an si a ti. Cucaah Laimi hi biaknak cawlcanghnak lawngah hin i ṭhangphok hlah usih. Ziaza lei nunnak lei zongah hin i ṭhangphok pah tuah ko hna usih. Paul nih Khrihfa hna cu lungrualnak hmuh i zuam ding, pakhat le pakhat i dawt ding le toidornak, nemnak le lungsaunak ngeih awkah fakpi in i zuam awk a si tiah a kan cawnpiak. Zeicah kan ti ahcun Pathian pakhat ta si awkah hmunkhat ah kawhmi kan si. Hi, hi ruahnak te le nunnak te hi BTH kum hnihnak ka kai lio ah hin Reverend Tial Peng nih church history a kan cawnpiak lio ah kai seh chih bakmi nunnak te a si i Paul cakuat ka, ka rel lengmang tikah mah nih hin tampi a ka bawmh. Khrih chungah pum khat kan si. Khrihfabu timi hi lu hmu ye a phuaih si lawng si lo. Lu hmu ye a phuaih si kan si lo. Kawh auhmi bak Khrih muisam a cuang dingmi mibu kan si ti kha fakpin i seh chih u law. Khrih pum sersiamnak dingah Pathian nih rian phundang cio a kan pek. Pumpak nun ai tel, chungkhar nun ai tel, Khrihfabu le zatlang le miphun le ram ca ṭuanvo tiang ai telmi le san a tlaimi si awkah Pathian nih Khrih in a kan kawh auh. Cu nih cun Khrih muisam hi vawlei hrimhrim ah a langhter. Biadonghnak ah sertharmi kan timi cu Pathian vel le dawtnak in aa thawk. Jesuh Khrih chungah hram aa bunh. Zumhnak in kan cohlan. Cohlan khawhnak zong hi Pathian laksawng ṭhiamṭhiam a si. Amah thiannak cu a kan hrawmh lawng si loin a ronh in a kan ronh. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si i cucaah kan zumh khawh. Cu cohlan zumhnak thawng cun Khrih kha Jesuh kha Khrih a si, Jesuh kha Bawi a si, Bawi a si tiah kan ti khawh. A nun kan i hrawm i a chungah kan nun kan i phum. Pehzulh in a nungmi zumhnak ah aa pe i midang caah sullam kan hun ngei. Thil ṭha tuah le biaknak lei i zuamnak ruangah laksawng phun in khamhnak kan co khi a si hrimhrim lo. Asinain khamhcia nun nih cun a nungmi siloah a fekmi zumhnak he nifatin thil ṭha kha ngol lo tein kan tuah. Sermi thil vialte caah, non a tongmi hna caah, dinlonak sal a tangmi hna caah, a ṭap a aihrammi hna caah, a paw a ṭammi hna caah ngol lo tein thil ṭha kan tuah zungzal. Pathian vel thawngin Khrih chungah nun aa thawkmi, aa sersiammi le Khrih nun a zulmi midang caah thil ṭha a tuahmi kan si nakhnga Efesa cakuat dal hnihnak nih a kan cawnpiak. Cu nun cu Khrih tehte, zumhawktlak sinak, thlarau mi sinak, zumtu Khrihfa nun, thil ṭha a tuahtu nun tiah kan ti lengmangmi cu a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sertharmi sinak i tlangtar in a kan cawnpiaktu Sia Abet cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. An kan cawnpiakmi ṭha taktak zanlei ah lungfian deuh lomi si zongah biahal duhmi tete kha biahalnak le bialehnak tu in caan kan hun peh ṭhan te lai i zapi hi a bat zong kan ba pah lai i ṭhut lawng te zong hi a ba pah caah kan zapi kan dir lai ti si loin a dir kho vial kan dir lai i Khrihfa le bu 383 kha hlahruaitu hna hruainak in kan sa lai. A dih tikah cawnnak pahnihnak kha kan hun thawk lai i 12 ah Aa Hmung nih hlasaknak khan caan a hun hman te lai. Vancung khua a ummi kan Pathian Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cucaah ka biaṭha tampi ka hmuh. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Tampi ka lawm, tampi ka lawm, keimah nan khua ka dawt caah. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak phunkip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut sungah rianrang in ka ti ko. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a lo. Jesuh a ka dawt ngai te si ko. Tampi ka lawm, tampi ka lawm, keimah nan ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah, ka hla sung bik cungah hi a si lai. A zungzal dong loin van ram ah Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Tampi ka lawm, tampi ka lawm, keimah nan ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Cawnnak a pahnihnak kan hun thawk hna lai i nihin zong Pathian nih caan a kan pek, lam a kan hruai, Pathian biacawk kho dingin hika hmun a kan phanhter caah Pathian cungah kan i lawm, a min kan thangṭhat. I nizan i kan chimmi tete kha ka hun chim tak ṭhan lai i biahmaiṭhi kan chimmi cu Laimi hi Pathian thimmi miphun kan si caah Pathian thimmi miphun pawl hi Pathian nih a sersiam hna i cu a sersiamnak hna ahcun thluachuahnak zong a pek hna i cu bantukin harnak zong hi sersiamnak ding caan a rak hman ṭheo tawn caah Laimi kan cungah hin harnak te zong hi a rak tlung pah ṭheo tawn ko ti kha biahmaiṭhi ah ka rak chimmi a si i a pahnihnak ah cun harnak kan timi pawl hi zei pawl dah an si ti kha kan rak chimmi a si i zei ruang dah harnak kan ton timi hi a pathumnak ah ka rak chimmi a si i harnak kan tonnak a ruang kha pathum in ka rak langhter. Pakhatnak cu dan a kan tatnak zongah a si kho. Cun a pahnihnak ah cun Pathian nih cawisan chinchin a kan duhnak ruangah harnak a kan tontermi zong a rak si ṭheo tawn timi le a pathumnak ah cun direct bakin Pathian nih a sunpar lianngannak langhternak ding caah ah hman zong kha a si ee ti kha nizan ah kan chimmi si. I cu bantuk kan ton tikah zeitindah kannih nih kan lehrulh ve lai, zeitindah kan nunnak kan hman awk a si ti kha a palinak ah kan chim i dantatnak phun in hi kan nunnak ah i phunnak te hna kan ngeih pah si ahcun sual i ngaihchih kha kha hau i cun a pahnihnak ah Pathian nih hi kong ah hin cun cawisan a ka duh caah a si ko lai kan ti si ahcun kan dirhmun te tu kha fehter peng i kan dirhmun kha ṭhial lo kha harnak nih teimi si loin kha harnak a teitu si i fek te dir i cuticun hmai ah kal kha pahnihnak ah kan chimmi si. Cun a pathumnak cu Pathian nih direct bakin a sunpar ngannak langhternak hnga ding caah a kan tonter a si si ahcun sia ruah tuar bakin tuar bak ve ko, zeihmanh zong leh lo tein kha harnak zong ah va tluk lo tein um i cuticun kan nunnak ah Pathian sunpar lianngannak a lang ko lai ee ti kha nizan i kan chimmi a si. I harnak ton kan ti tikah hin kanmah cung i a tlungmi kong tu ah khan nizan kan chimmi kha a si. I kan innpa kan chakthlang kan hawinu kan hawipa miphun dang ti bantuk pawl cung ah harnak a va tlun tikah khin dah kannih nih zeitindah kan hmuh ning cang a si, zeitin khin dah kan hei ruah piak hna ning cang a si ti kha cucu kan ton ṭheo tawnmi a si caah cucu ruah lo awk ṭhalo a rak si ve i kan innpa chakthlang hna nih a caan caan ah harnak an va ton tikah khin ei annih cu salai ta an ṭhat lo tuk cu, mi cungah an sual tuk cu, thlachiat an ruah lo tuk cu ta ti bantuk te hna pawl kha kan chim ṭheo tawnmi khi a rak si. Sihmanhsehlaw kan chim cang bantukin minung kanmah cung zongah kha bantuk harnak kan ton tikah hi kong zeidah zeidah Pathian nih a ka duhpiakmi a si ti kha hngalh a harmi a si i ruah cu a haumi a si bantukin anmah cung zongah khan thil a hung tlun tikah kanmah nih biakhiahnak rak tuahpiak kha a ngai te kan cun a fawimi thil a si lo. Asinain a fawi lomi thil kha kan tuahpiak lengmang hna tikah kanmah tu kha sual tukforhnak chungah kan va tla ve. Mah cun kan innpa chakthlang nih kan hawikom hna nih kan miphun hawi dang nih harnak an cung a tlun tikah kannih hi biachattu si hlah usih, biakhiaktu si hlah usih. Annih cu cun pei an si caah si cu, khan an si caah pei si cu ti bantuk te hna kha kannih kan ti awk a si rua lo ti hi cucu ka nunnak ah um ngai ve mi kha vun chim tak ka duh. 2015 lio ah khan li a rak i hnin ruang ah Hakhapi kan rak rawk ti i kan inn hmun zong a rak rawk dih. Cu ruang ah cun atu ah Hakha thar a hung chuahnak zong a si. I mah lio tan ah khan a lar ngaimi cu Halkha hi kan sual tuk ruangah Pathian nih dan a kan dat ti kha a rak si i kei zong cu phuak ruat ngai ve. Hakha pawl hi kan sual palhnak zei ko dah um hnga ti kha a rak i check ngai ve. A ruat ngai. I kan minung cu a tlamtling lomi kan si caah kan tlamtlin lonak kha tampi um taktak ko. Sihmanhsehlaw kha ding ca tiangtiang khan tah kan sual ko hnga maw ti bantuk pawl hna kha ka rak ruat ngai ve. I cu lio ahcun ka lung a rak um ngaimi cu phundang khin ka ruat hlah law hlan lio Laiphung i kan rak um lio ah hin zeidah a rak cang ṭheo tawn kan ti si ahcun khuachia rianṭuannak a si. Khuachia khi hmun pakhat ah an um i cu an umnak hmun cu chuahtak an duh tikah khin cuka an umnak hmun cu an hrawh dih cikcek tak. Phundang kan chim si ahcun a cimh hna cimhter a minh hna minhter dih tak i cuticun an kal tak ṭheo tawn ti khi kan lai phung ah kei ka rak hmuh khawh ve ning si. I makha lio tan ah khan ka lung a hung chuak ngai mi cu ruavan i vei khuchian hmuh hna e khuchian kal cuahmah lio an rak hmuh hna tiah rak timi kha makha ka lung a hung chuak ngai. I ka theih dan ah khan Reverend Lairam Hu nih ruavan pawl nih thlawh lo ding an timi hmun pakhat kha thla aa cam aa cam aa cam i a va thlawh an ti. Lo thing vialte a va hau dih i lo ah a va sar. Mah cun umnak kan ngei ti lo an ti i cuka umnak hrawnghrang cu hrawh hna an hrawh pah an chim pah i cun umnak kan ngei ti lo cu ta tiah an ti i sei hna nih phorh i fa hna nih puak i ruavan cung khin an kal thluahmah ee tiah rak ti khi ka rak theih bal si ma si lo dik cu ka hngal tuk sai ve lo natein ka theih ning te kha si. Ima cu cun ti duhmi cu khuachia zong nih hin an umnak hi an siarem ti lo ahcun an kal tak i an umnak kha an hrawh tak lengmang. I kan hngalh ko cu ta Rungtlang kan timi cu rung timi cu khuachia min si mu. Rung le met timi hi rung lian le rung kha ho si cun le met timi met lian timi kha khuachia an si an ti. I hi rungtlang in an um ti si. I khatalei ka hei zoh ve tikah khan cun Halkha pawl hi thlacam nan ṭhawn tuk ruangah rungtlang ah hin rung le met an um kho ti lo i khuachia pawl kha mah cun an kan chuahtak caah khan an chimh tak ti zong khin kei ka rak fian dan ka rak si ve. Ema kha kei khatalei kei hmuh ve ning mu. I khatalei khan kan sual palh ruang ah Pathian nih dan a kan tat i hi a kan hrawhnak zong kha a si ve kho i sihmanhsehlaw khatalei ah thlacam kan rak ṭhawn tuk ruang ah khuachia nih a kan celh ti lo i a kan chuahtak ruang ah khan zeimaw te hun kan tongh tham taknak te zong kha a si kho ve ti khin kei ruah i i cun a pathumnak ah cun Halkha hi an bi tuk mah cun kau deuh in um hna seh tiah a kan tinak ah hin Hakha thar na va tlak ding caah kha thil hna kha Pathian nih a ser zong a si kho ko ti khin kei rua i a phunphun khin khua ruat ve i cucu ka ti duhmi cu midang nih Halkha pawl cu an sual tuk tiah an kan ti par ah kannih nih tah i phunnak kan ngei maw? Kan ngeih a si ahcun Pathian sinah ngaihthiam kan hal ding kha kan rian a si i sihmanhsehlaw kha kha Pathian nih a kan sersiamnak caah a si lai kan ti si ahcun kha an kan timi ruangah khan kan zumhnak le kan dirhmun kha cawlcanghter loin kha an kan timi ruang khan va leh ve len hna i macun nan hei kan ti tiah va ti i ral i sernak ah hman loin kan dirhmun tu kha fek ko seh. Pathian kan zumhnak tu kha fehter ko i cuticun hmailei ah kalpi kal ding tu kha ka kha herh rua tihin ka ruat. Khan hin cu camhai 22nak ah atu kannih kan harnak tiah timi te kha hun chim ka duh i hi kan tu lio kan harnak bik cu ramkhel kong i kan ram a buaimi le kanmah Laimi chung in miphun fami karlak i i hmuh thiam lonak hi biapi bik an si. Kan Myanmar ram nih herh bik tiah ka ruahmi cu hruaitu ṭha ngeih a si. Hruaitu ṭha kan ngeih lo ruang le mah zawn lawng a ruatmi nih an kan uk, an kan hruai ruangah kan buai a fah khunnak a si tiah ka ruah. Cucaah rammi dihlak thleidannak um lo, um loin a kan dawtu hruaitu ṭha ngei usilaw kan ram buainak hi a dai ko hnga tiah ka ruah. A tanglei buainak hna hi zeitindah kan remter, kan daihter khawh lai ti hi fakpi in ruah a hau. Hite hi tlawmpal te ka vun chim ta lai. I tulio kan ram buainak hi har ngaingai kan buai takmi si. I zeitik ah kan nunnak zei a cang lai ti hi kan i hngal kho lo. Nihin ni ah hi kan ka dir ko thong chungah zeitik dah ka phanh lai ti zong kha i chim khawh a fawi lo. Kan phone pakhat tein check ruangah khan thil pakhat hna ton khawh a si i cu bantuk dirhmun lio ah i cu lawng si lo rian te hna zong ṭuan kan duh ko natein rian zong aa ṭuan ngam ti lo lo i pakal te hna zong ah atu ah mifir le demi an an um e hak paw rong hrang e ti bantuk te hna zong thil tampi hung um i hi vialte hi kan ram buaibainak nih a chuahpimi lawng te kha an si. I cu nih a chuahpi ṭhan rihmi cu pawcawmnak te hna ca tiang zong in ngandamnak ca te hna tiang zong in harnak tete pawl kha a chuahpi mi tampi hung um ti kha kan hmuhmi si. I hika ka bia te pakhat te hi ka vun char ta lai i kan Myanmar ram te khan ka ti. I hoilan cun Lai holh kan ṭial tawn cun kan Kawlram te hin kan kan ti ṭheo tawn i i Kawlram timi kong ah hin vai ah Dingdi Music Group pawl kha Canada ah stage show show kan tuah lai tiah khan kan rak kal i cu ahcun ka va phan ve i Dr. Salai Tona nih khin a rak ka timi cu Siatan Kawlram ah ka tlung lai Kawlram ah ka tlung lai tihin kan ti lengmang awk si lo eh a ka ti. Zia zeitin na si pu tawn ka ti. Kawlram ah kan va ti tik ah khin dawkaw kanmah ram a si lomi khi a lawh cu. Mah cun Kawlram ah tiah ti tuk loin kan ram ah ka tlung lai ti tuk hin ti usih law mah kha a ṭha hnga tiah a rak ka ti. Cu a bia te cu a philh i ka philh kho lo. Nihin ni zong kanmah cio kan thinlung chungah hin hi ka i kan um ko bu ah kan ram i kan um ko bu ah hin midang miphun pawl ram ah khin maw kan hei kan hei ruah kan ruahnak hi mu kan umnak ram cu kanmah ram si caah khan kan ram ti thinlung put te hi ngei hna usih law kan ram cu kan dawt awk si ti thinlung put zong kha ngei chinchin hna usih. Kawlram a si tiin Kawlram va dawt hei ti bantuk phun kha kan thinlung chungah chia loin kan ram a si ti kha kan thinlung chungah chia si law kan ram te hi daw sih ti kha pakhatnak van chim ta ka duh i i hruaitu ṭha ngeih hi a herh tuk ee tiah ka ti. I ka dang hi cawnnak kan ngeihnak te zong hin mi pakhat thawng sa pakhat thawng ti hi ka ti ṭheo tawn i cucu zei na si kan ti si ahcun hruaitu pakhat thawng hin ram pakhat hi aa sersiam i a ṭhangcho i a nuam i um a nuammi ah aa chuah tawn bantukin minung pakhat ruangah hin ram hi a rawk ral dih ve ṭheo tawn i a nuam lomi hell bantuk ram ah hin aa chuah ve ṭheo tawn. Hi cun hruaitu pakhat hruaitu ṭha rak ngeih hi a biapi tuk. Cu lawng si loin hruaitu kan sinak ah hin kanmah le zawn cio ah hruaitu ṭha kan rak si cio si chinchin ahcun kan ram hi zeitluk in dah a va nuamh hnga, a va ṭhat hnga ti khi ka ruat i i hruainak phung a biapi a biapi ve ko. Asinain hruainak phung kan timi cu minung nih sermi a si. Cun hramte a biapi bik cu minung hi kan si. Minung hruaitu hi kan si i hruaitu nih kan sermi phung tham cu a pahnihnak khi a va si cang caah a biapi bikmi cu minung hi kan si i cu hmanh ahcun hruaitu ṭha hi a biapi bik ko. Cu nih a hun zulhmi tu cu i ṭhithruainak phung ṭha vun ngeih ve kha khakha a pahnihnak a herh vemi cu a si. Mah cucun ram pakhat ah hin hruaitu ṭha ngeih hi a biapi tuk i hruaitu ṭha pakhat ruang hin ram aa sersiammi tampi a um ko. Cucu kan philh hna lo awk si i i kannih kan ram te zong hi a ngai te cun zei bantuk phung i an va kan uk zong ah a kan uktu hna kha miṭha an si si ahcun kan ram hi tam aa sersiam ko lai i a nuammi ram ah kan i chuah ding khi a va si ko. Atu cu kha bantuk a tlamtlin lo ruang ah vawlei hell ah kan hung um hna hi a si i hi bantuk vawlei hell kan hung umnak ah hin zeitindah kan nunnak kan hman lai timi hi a hlei in Khrihfami hna zei lam hi dah kan zulh lai timi hi a tuaktan awk ah a har ngai. A ruah awk hin a har ngaingaimi thil ah a cang. Cacun kei ka chim ṭheo tawnmi cu biaknak kan ṭhat le ṭhat lo zong hi zei ah khin dah hram a va si kan ti si ahcun cozah uknak cozah a khin hram a va bunh lengmang. Cozah a ṭhat si ahcun biaknak zong kan ṭha ko. Tam deuh cu kan ṭha thluahmah ko. Uknak cozah a ṭhat lo ahcun biaknak zong hi kan rawk thluahmah ko. Mah cucun cozah ṭhat timi hi a rak biapi tuk i cozah a ṭhat khawh nakhnga ding caah hin Khrihfabu zong nih biatak tein thlacam a hau i rian zong tampi ṭuan a hau ti hi kei cu ka hmuh khawh ve ning a si. Atu Kawlram i Khrihfa kan nuncan kan ziaza pawl zong hi ka zoh tikah hin kan Kawlram i ṭhithruai ning te thinlung put te hin Khrihfabu zong kan i hruai ko cu. Cu bantuk hin nitlak lei ram democracy ram democracy phung nih a hip tuk cangmi hna Khrih. Khrihfa nuncan ziaza zong kan zoh tikah an ram hruaining thinlung put te khi an Khrihfa sinak zong an nunpi ko. I Korea ram ah kum riat le cheu cu ka va um i Korea cozah an sining pawl khi ka va zoh tikah tamra hmanh khi ṭuan ngam ding an si lo. Tamra an ṭuan cuahmah lio ah dinfel lonak an um sual si ahcun a ṭaihkhan party kan timi hna nih khan an sualnak an rak kawl an rak kawl hna i taza an cuai colh ko hna. Cun annih tamra ṭuan kum cu kum nga a si i kha kum nga a vun lonh hnu ah khan cun a duh zong a duh lo zong ah aa din. Hawi hnu ah thim ṭhan khawh si ti lo. Aa dinh cang hnu zong ah khan a sualnak kha he chet tiah khat lei party pawl nih khan an rak kawl ṭhan i an hmuh sual si ahcun taza an cuai i thong an thlak. Mah cu an i ralring tuk. An ralring tuk i ralring te hin cozah rian hi an ṭuan. An cozah zungpi pawng ah hin duhlonak a langhtertu sandah a piahmi pawl khi a phuphu in an um hna an tor ning khuaruahhar a si. Cucu a duh lomi nu a duh lomi pa nih harnak an rak pek sual lai tiah palik nih ṭha tein an runven hna. An duhnak hi zalong tein langhter hna seh tiah an ti i an runven hna. Cucun an um i makha nih khan biaknak Khrihfabu tiang zong kha a hei zunh ve ṭhan i an i cawn ve ṭhan cu. Yoksam kan timi ahin biakinn pakhat um i zong cu biakinn nganpi a si. Cu i an pastor pa kha mi tam deuh nih an duh. I annih ahcun pension kum 60 a si lai ti te hna kha um hlah ko mu. An ṭuan khawh chung paoh kha ṭuan si annih ah khan cun. I khan pastor pa kha a duhmi an tam deuh ruang ah khan pastor cu a ṭuan. Asinain a rak duh lo ve mi hna kha an rak um ve hoi i cuticun duh lonak a rak langhtermi zong kha an um ve tiang tiang ah khin caan i tlaih i sandah piahmi pawl kha biakinn tual ah khan an rak um ve ko. Cu zong cu annih ca cun a poi hin an chia lo. Mu cu sandah a piahmi pawl cu mi zeidah an si? Khrihfa an si ve ko cu. Cu tiang cun zalong te khin duhnak langhter timi khi an hman ve ko. I cu si ti duhmi cu an cozah kal ning te khan biaknak zong hi a rak kal ve i nitlaklei ram zong ah khan a kal ve i i kan nih Khrihfa Kawlram Khrihfabu zong hi kan Kawlram cozah sining saṭal nawn te khin kan kal ve i lephei i phu i pek te hna zong hi atu ahcun sual phun ah kan ruat ti lo. I pek lo tu kha a laih thei lo kan i ti hna i vai a molh nawn mi kan i ruat cang hna cu mu. A ngai ti cun ramdang ram ṭha democracy ram ahcun ningzak thil a rak si cu. Nan Kawlram ahcun maka kha a laih thei lo taktak mi a molh nawn mi khan i ruah si tikah kha bantuk idea kha atu cun Khrihfabu zong a tor cang cu. Kan rak i hngalh lo ma kha. I kha bantuk khan thil a kal caah Khrihfabu pakhat kan nunnak ah hin zumtu mi hna kan nunnak ah hin cozah pakhat hi a rak biapi tuk ve. Cucu cozah pakhat cu minung mit i kan hmuh khawhmi thil a si caah khan cu nih cun a kan hruai lengmang. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa mi hna cu a ngai ti kan ti si ahcun kha pawl zong i zohchunh ding kan si lo cu. Kan cozah zong i zohchunh len ding kan si lo. A kan uktu hruaitu pawl zong i zohchunh len ding kan si lo. Kannih kan i zohchunh hnga dingmi cu kan Bible cauk hi le Jesuh Khrih hi kan i zohchunh ding tu kha an rak si ko ti te kha ka kha vun chim ta ka duh i cacun hruaitu timi hi minung kan si ve caah hin a rak biapi tuk i cu kan hruaitu kan cozah a ṭhatnak hnga ding caah hin Khrihfabu a si zongah Khrihfa mi hna nih biatak tein rian kan ṭuan kan cawlcangh le thla kan cam kha a herh ko ti kha a hmasa ah vun chim tak ka duh. I pakhatnak pennak pasarihnak tiang kha kan ṭial i pakhatnak cu kanmah Laimi le Laimi karlak ah dawtnak le remnak a umnak hnga ding caah hin a biapi tuk. Cun pahnihnak ah tlangcungmi pakhat le pakhat karlak ah dawtnak le remnak a umnak hnga a biapi tuk. Cun pathumnak cu uknak a tlai liotu le rammi zapi kan karlak ah dawtnak le remnak a umnak hnga ding caah hin a biapi tuk ee ti kha pathumnak pathum tiang hun langhter i miphun pakhat le pakhat minung pakhat le pakhat i rem i dawt hi a biapi tukmi si. Sihmanhsehlaw cu i rem khawhnak hnga ding caah i dawt khawhnak hnga ding caah a biapi taktakmi cu dinfelnak a si. Righteousness. Dinfelnak loin dawtnak taktak a chuak kho lo. Atu ah kan i dawt khawh lomi hna, kan i rem khawh lomi hna hi khattelei kap ah zeimaw te dinfel lonak um caah a si ko lai cu. Khattelei zong ah zeimaw te dinfel lonak a um ruangah khin khanih khan a donh khanh ko lai. Cacun dinfelnak timi hi a rak biapi tukmi a si. Dinfel. Cu dinfelnak cungah a vun biapi ṭhan rihmi cu dawtnak hi a si. Pakhat le pakhat i dawtnak. I leadership leadership ka va cawnnak hin kum nga le cheu ka va cawng mu dissertation ka ṭial he. I hi ka cawn chungah hin ka uar bikmi ka va cawnmi thazaang ka lakmi tiah ka ruahmi cu zei si cun na hruaimi hna cungah duhdat ngei lo tein na dawt dih hna lai timi te kha kan siapa nih a kan cawnpiakmi ka hun hmuh bakin cute cu ka thazaang laknak bik si. I Korea kan umnak ah pastor zong ka va ṭuan pah ve i kan Khrihfabu chungah hin kannih cu mino lawng te kan si tikah a ding eimi hna zong kha tampi an um, a zuvami hna zong tampi an rak um ve, a felmi hna zong kha an rak um ve. Mah cun macu bia te nih cun ka thinlung chung hin rian hi a ṭuan peng. Hi hna zong hi ka minung an si ve, ka fale an si ve. Ka fale chungah a dingfelmi an um bantukin tlawmpal te a zuva deuhmi zong an rak um ko, a ding ei pahmi zong an rak um ko, asinain ka fale pei an si ve cu ti kha ka thinlung chungah ka chuahter lo. Cu ruahnak te cun ka si khawh chung tein aa ruang tein ka dawt hna ti hin keimah nih cun kaa ruah. Anmah nih anmah nih an rak ka hmuhnak cu kaa hngal ve lo na tein cu bia nih cun ka nunnak ka thinlung hi chuahtak hlah seh ti kha kaa seh chih ve mi si. Cuti si lo i a dingfel deuhmi paoh kha va dawt deuh ve. Tlawmpal te kan lung a kan tong deuh lomi hna pawl kha va sik va rak i zeirel lo phun in va ti deuh ti bantuk phun te hna kan si ah khan cun hruaitu tlamtling kan si lai lo ti kha cucu keimah ka nunnak zong ah si ve i mah cucun kan ram hruaitu hung si tikah hin ah na rak ka dawt ve hlei ṭung lo mah cun nannih nang cu kan daw lai lo nannih khua cu kan in daw hna lai lo ti bantuk te hna thleidannak kan ngeih si ahcun cucu Khrih thinlung put taktak i dawtnak a ngeimi hruaitu ṭha cu si khawh a rak si ti lo. Cacun Khrih thinlung put ning taktak in hruaitu ṭha si duh si si ahcun dinfelnak ngeih i cu chungah cun thleidan lo tein dawtnak ngeih dih kha a hau. A kan dawmi hna zong kha dawt, a kan daw lomi hna zong kha dawt, dawtnak in dawtnak tein rian kan ṭuan si ahcun cucu hruaitu hna kan ṭuanvo a si i hruaitu taktak dirhmun zong kha a si ti kha vun chim nolh ṭhan ka duh i i hi kong ah hin zeitindah rian kan ṭuan lai ti tu kha cu a tuaktanmi nih khan tuaktan te ko hna seh law hi tiang lawng kha van si rih seh. Palinak ah khan um ṭhutnak ah kan har, ei panganak ah eidin ah kan har, paruknak ah kan ngandamnak kong ah kan har, pasarihnak ah kan zatlang nunnak caah kan har tiah khan ka langhter i in hin ni kan nunnak ah hin i zoh hna selaw khat le khat i rem lonak, khat le khat i tinak, i dohnak te hna a chuakmi karlak ah kan pawcawmnak ca zong kan rak har. Cun kan umṭhutnak nihin ni ah kha hika hin Thantlang lei a rami hna zong tampi nan um. Cu bantukin kan nih zong hi khuika dah kan va kal ṭhan te lai ti zong atu te hin kan ruah cia pahmi um ṭheo lai i hi kong tiang zong hin kan lungre hna khi a va thei cia cang. Tuah umṭhutnak kong zong ah cun ngandamnak kong zong ah hika hin ṭha tein i thlopbol khawh hna kan si lo. Rangoon Mandalay kan kal lai kan ti le kan lam hna a tlamtling ti lo. Lam ṭha te kan rak kal ko mi zong kha atu cun hrial u an kan ti i motor in hrial ter hna kha a si. Vanlawng man ti le voidang i ting khat le zeimaw ting hnih hrawnghrang simi kha atu ting nga dengmang Kalen Rangoon tiang a hung si cang. Zapi zaran nih kal khawh si ti lo. Khatiang khan kan ngandamnak caah hin kan har ngaingai cang i cun kan zatlang nunnak caah kan har ee. Atu ah a dang i a rak i ṭhialmi te hna pawl an hung um tikah hihi kan ral maw an si kan hawi dah an si ti zong kan hngal kho ti lo. Atu ah kan pawngkam hrawnghrang ah hi phone vialte va chuh dih le sui ṭhi tiang va chuh te hna zong kha kan tong ee tiah thawng kan theih lengmang. Cacun kan pawngkam nunnak zong hin kan him lo ngai. Cu chungah cun khua kan hung sa. Hi lio caan ah hin hi kan harnak kong ah hin zei hi dah Pathian nih a kan duhpiakmi a si hnga ti kha hngalh har ngai. Hi lio ah hin kannih zumtu mi hna kan nunnak a herh ngaingaimi cu hi harnak nih hin a kan teimi kan si lo ding te kha khakha a biapi ngai. A kan tei lo i kanmah tu nih kan va tei te ding kha kha ding khan Pathian sinah thazaang la hna usih tiah sawm kan duh hna. I camhai 22 ah khan harnak ton a ṭhatnak tiah ka ti i mi hi nan khuaruahhar ṭheo lai. Harnak ton a ṭhatnak tiah tlang kun tar ko i hi kong ah hin tlawmpal te kan hun chim ta lai. Harnak ton hi a ṭha lo nain herh caan a um ṭheo tawn. Herh caan a um ṭheo tawn. I tahchunhnak i kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kong ah hin a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka thi lai, ka thi lai i nithumnak ni ah ka tho ṭhan lai ti kha a hun chim. Cu ahcun Peter nih Jesuh cu a ban te aa hruai lengmang. Bawipa, mah bantuk bia hna kan chim ee. A ṭha lomi bia na thihnak hnga ding kong hna cu na chim, chim awk si ṭung lo, tiah Jesuh cu Peter nih a sik. Peter nih cun Jesuh kha ka dawt tuk tiah a ti i thih ding kha a siang lo. Asinain cun Jesuh thinlung chungah cun thih a herh ti kha a um ve caah ka thih a hau tiin kha bia kha a chim vemi a si. Cun Jesuh nih Peter cu zeitindah a ti? Peter, kan hnulei ah i thawt tiah khan Falam i BTh kan rak kai lio ah hin kan hawipa Phung Minh timi Ku Phung kan rak ti i ani kha Laimi sina te khan Kawl holh a rak hmang i a rak ti ṭheo tawnmi cu a chin Satan nga no to so lo nga i poh do me tiah a rak ti tawn i kan hnulei i thawn cang i khan capo khi a rak ti tawn i cu atu tiang zong hi kan hnathlam ah cuang. Satan kan hnulei i thawn tiah kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan Peter kha Peter nih cun Pathian a dawt tuk ko bu ah khan kha Jesuh a dawt tuk ko mi thinlung te kha le a biachimmi te le a rianṭuannak kha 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 Pathian Jesuh Khrih rianṭuannak kha dawnkhantu a rak si tikah Satan i aa cannak te kha rak si. Caan tampi ah hin Jesuh kan ṭanh tuknak ah hin Pathian rianṭuannak kan donhkhanh caan zong hi caan tampi a rak um ve ṭheo tawn i khi lio caan ah khin Satan kan rak can hna zong kha a rak um pah ṭheo tawn. I cun Jesuh Khrih hi thih cu kan siang lo natein thih herh caah khan khakha Calvary vailam cungah a kan thihpiakmi kha a si. I Jesuh Khrih Jesuh Khrih a rak thih lio zong ah hin an rak timi cu midang vial cu an zawtnak hna in a khamh hna. Midang vial cu thihnak zong a thawhter ṭung hna natein amah vial cu aa khamh lo ee tiah an rak ti kha mu. Jesuh Khrih cu Calvary vailam cung i an thlaimi kha an tah komi kha a ngaite kan ti si ahcun aa khamh khawh tuk ko. Midang zong nih khan aa khamh kho lo tiah khin khamh khawh lo khin an rak ruah. Asinatein Calvary vailam cung i thih kha a herh ruang ah a herh ruang caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary vailam cungah a thi i cu ruangah cun kannih vialte khamh kan hmuhnak kha a si ti kha kan hmuhmi kha a si. Cucun a ṭhami cu a si lo nain a herh caan kha caan tampi um ṭheo. Harnak kan tonmi zong hi a ṭhami cu a si lo nain a herh caan a tampi um. A herh caan caan tampi um caah khan hihi kan rak ton zong kha a hau ko ti te kha ka rak langhtermi a si. Harnak kan ton ahhin Pathian kan panh deuh. Nuamhnak le lunglawmhnak kan ton tu ahhin Pathian kan philh ṭheo tawn. Pathian sin lunglawmh chim thlacamnak kan tuahmi hna hmanh hi kan nunphung bantuk sawsawh men ah a cang pah tawn. Cu bantuk cun hun rum ka ahcun cheuhra cheukhat pek hna i fel ngai si i Rum caan sau le rum taktak hnu ahcun daithlan a si cang. Kan rumnak cu kan nunnak a himtertu ah kan ruah ṭheo tawn. Cucu kan tuahsernak in hmuh khawh a si tiah ka ti. I harnak kan ton ruangah hin amah Pathian lei tu ah hin kan rak panh deuh ṭheo tawn. I mi tampi nih kan timi cu ai annih chung cu ṭha te ningcang te an nun lio hmanh ah biakinn an phan bal lo, Pathian an thei lo, asinain harnak an ton tu ahcun Pathian Pathian te an ti ee ti khin kan i soi ṭheo tawn hna. I a ngai te kan ti cun harnak kan ton lio hmanh ah Pathian kan panh ti lo si ah khan cun tlau taktak kha si cang. Kan i nuamh lio tu ah khan cun kan hei philh hmanh ah khan aa rel rih ko. Nain kan har chinchin hnuai na i Pathian kan panh ti lo le kan tlau chinchin i Pathian panh awk hmanh kan hngalh ti lo kan cun tlau taktak kha si cang. Mah cucun kan ṭhat lio, kan ṭhawn lio, kan rum lio ah Pathian kan panh lo hmanh ah kan va har hnu, harnak kan ton hnu tal i Pathian kan panhmi kha cu kan tau taktak rih lo tinak kha a si caah khan khatal kha cu a ṭhahnem ve ko ti kha kan hmuhmi a si. I lunglawmhnak le thluachuahnak tampi kan co lio tu ah hin cun hian cun kha kan thluachuah pawl, kan rumnak, kan ngeihnak pawl kha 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 kan i bochan hi kan thinlung theih lo kar te khin mah kha pawl thilri i bochannak ah khin kan thinlung kha a va pial ṭheo tawn i i kha bantuk kan coka le kan rumka khan cun cheuhra cheukhat pek tha kha kan fel ngai ko, kan ṭhawng ngai ko. Asinain kan hun rauh deuh sia khan cun kan thinlung kha kha kan thilri ah khan a kal i hawi nu ahcun kha kan thilri pawl tu ah khan kan thinlung kha a um cang, kan i bochannak kha um cang. I pakhat nu hi a rum tuk an ti i an khua cu ka chim lai lo i ka nun chung cu ka si a fak kho ti bak lai lo tiah a ti an ti i ma cu bantuk thinlung put ruahnak kha ngaih a fawi ngai ngai hun rum hnu ahcun mu i hun rum hnu i a chungkhar thlacamnak te kan tuah lai tiah kan va timi hmenh khi hawi dang nih an tuah cio ve caah kan tuah ve awk si, kan tuah lo si cu mi nih kan nihsawh lai lo maw ti phun khin tawan a yah kan hei ti hnga maw, khi bantuk phun i kan hei tuahmi te hna zong khi a hung um thluahmah cang ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Mah cun zumtu kan sinak ah hin pial sualnak le tlau sualnak hnga ding lam tete pawl hi a rak um ngaingai i kan tlau khawhnak hnga ding ca hin lam pahnih ummi cu pakhatnak cu harnak tonnak hi a si i pahnihnak cu rumnak ngaihchiah lei khi le hin hi zong hin rak tlau khawh ve a sinak kha phungthluk bia dal 30 caang riat in caang kuanak ah hin kan hmuh khawhmi a si. I kan zate kan hun rel ta hna lai. Kha lihchim lihchim le hrokhrol cu ka sinin lamhlapi ah ṭhial ko hna. Chambaunak siseh, rumnak siseh ka pe hlah. Ka ca i a herhmi rawl in ka cawm ko. Zeicahtiah tam tuk ka ngeih ahcun kan hlawt sual lai i Bawipa cu aho hen dah a si ka ti sual lai. Ka si a fah ahcun ka fir sual lai i ka Pathian min cu ka thurhhnawmh sual lai ti a si. Hihi phungthluk bia ṭialtu nih a kan cawnpiakmi a si. I kan si a fah tuk si ahcun a fir hna kan va fir sual lai, hrokhrol hna in kan nung sual lai. Mah cun har tuk in ka chia hlah, sifak tuk in ka chia hlah. Cun ka rum tuk si zongah Bawipa cu aho en si tiah ka ti lai i kaan philh sual ko hnga e tiah a timi kha ka han kan hmuh i i cucu kannih Laimi ca zong hin kan i tlak ngaingai ve mi ah a cang. Sihmanhsehlaw tlawmpal te kan ṭhan deuh kha a hau. Kan ṭhancho deuh a hau. Zeitluk i kan sifah zongah kan sifah ko bu te ah khan Pathian bia kan tlau lo ding le Pathian zumhnak chungah kan rak tlau lo, kan pial lo ding te kha khate kha a biapi tuk. I Facebook chan a si i Facebook chung zong kan hmuh ṭheo tawn lai. A cheukhat cu sifak tein si ko da tein, mi harsa tein si ko da tein, rian te nau te an ṭuan a ṭuanmi an si ko na tein Pathian an zumhnak a rak fek tukmi tete kha nan hmuh ṭheo cio ṭheo lai. Kha bantuk phun kha duh a nung tukmi zumtu cu an si. Cu bantukin a rum tukmi hna pawl zong kha i nikum Bible Conference zarhpini zanlei pumhnak phungchimnak zong ah ka rak chim bal cangmi cu kalauk thimkua chungah lut kho cang timi kha ka rak chim bal. Mirum hmanh hi kalauk thimkua chung luh bantukin a lut kho cang ti tiang khan ka rak ti i i cucu Korea kan umnak ah khan ka chim lengmang mi pakhat tu cu Atomy company kong ka si. Atomy company nih an chuahmi cu hi hemohim kan din tawnmi kha mu covid lio kan din tawnmi kong a si. I kha chuahtu hna pawl zong kha zeitluk in dah an rum i zeitluk in dah Pathian sin an i pek i a ngeitu pa khi Baptist i khi ka le an committee i an chairman ta rak tuanmi pa cu i khatluk in zeitluk in dah a rum i zeitluk in dah Pathian sin ah an i pek timi kha ka rak chim bal cang. I pakhat zong ka chim bal rihmi cu AI chip company an ti i atu hi kan phone i video i a hung kan hung lak khawhnak chip te a sertu khi hi company khi kan sianginn kan taleng a ngeitu kha Khrihfa an si ve ruang ah i kanmah zong cu an rak kan sawm ve kan taleng hna i mah cun annih cu zung rianṭuan mi hna paoh zong hi zung an va phanh hmasater bik ah hin zeidah an tuah kan ti si ahcun hlan sa ta hlan sa i cu khawh hnu cun suimilam cheu lengmang ca nan rel lai an ti hna. Suimilam cheu lengmang. Cun nikhat ah hin a tlawm bik thil ṭha pathum nan tuah lai an ti hna. I annih an rianṭuan caan cu suimilam pariat a si. Cu pariat chungah cun cu tete pawl zong cu an tuah chih, an ṭuan chih. I an miak tuk i Korea hin an company company pahnih an tuah. Cun Tuluk ram zong ah hin pahnih an va tuah. Cun US zong hin an va tuah i cu chip tete pawl cu an chuah i mah an zuar i atu i Samsung ti bantuk cun iPhone ti bantuk company zong nih khan an rak cawk cio hna i kha an phone chung khan an rawn i an hmanmi kha a si. I an miak tuk i an miakmi par ah khan pei ngunkhuai ṭha tein an pek. Ngunkhuai an pekmi leng ah khan an miakmi kha zeidah an hman rih kan ti si ahcun misifak mi harsa bawmhnak in an hman lai tiah cozah nih an ti hna. Kha ruang khan Philippine te pawl ah khin bawmhnak kan pek hna an ti. Cun hi Africa ram zongah tampi bawmhnak kan pek hna ee. Cu bantuk dawtnak in rianṭuannak mi bawmhchanhnak cu vancung pennak kan timi cu si ko. Kan Bible cacang khoika dah si kha dawtnak umnak cu vancung pennak kan timi si ko ti bantuk. Vancung pennak timi kha an nunnak an langhter cang i kha mirum hna pawl kha an ngaihchiah an chawva le an fimthiamnak ah khan an nunnak kha ani a kal chih ve lo. An nunnak ah kha khan a tang lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk vialte a ngeitu a petu hna Pathian sinah khan annih cu an zumhnak kha hram an bunhter tikah cun khai an ngaihchiah an chawva zong kha kanmah ca lawng si lo midang a herhmi hna ca zongah a si a hau ve tiin mi bawmhchanhnak te hna tu khan an rak hman ve i cu ahcun ka lung ah chuak ngaingaimi cu kalauk pi hmenh ṭhimkua chungah lut cang hi ta mirum pawl hmenh nih kanmah hlan pei vancung pennak timi an rak kan zohkhanh cang ko hi ti kha cu ahcun ka lung ah chuak ngai. Cacun kan rum deuhdeuh ah kan tlau deuhdeuh ding a rak si lo i kan rum deuhdeuh tu ah hin vancung pennak kau deuhdeuh in co chin lengmang hna si law Pathian sunpar le ngannak kha langhter chin lengmang hna si law cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si ee ti kha hika hin hun langhter ta ka duhmi si. A tang kun rel ṭhan lai. Harnak vawlei i kan um caah harnak kan ton hi khuaruahhar awk a si lo. Bawipa nih hman a timhmi hna paoh hi harnak an tong ta lengmang. Jesuh dawtnak vel cu a man a fak i zulh a herhmi a si fawn. Zumtu caah cun harnak ton hi kan cami puai a si. Pathian sunparnak langhternak ca caan ṭha a si. Harnak kan tonmi hin thil tampi kan cawn khawh. Harnak hin kan fimthiamnak a ṭhannak ding a si. Cucu Pathian zong nih a kan duhpiakmi a si ko lai. Harnak hi a herh caan ahcun Pathian nih a kan tontermi a si. Sui hmanh kha mei in hneksak a si ahcun kannih sui nakin a man a sung deuhmi chinchin cu hneksak kan herh tuk. Harnak kan ton tikah kan hmuhning le kan ton respond ning hi phunthum ah ṭhen khawh a si. A A ṭih bak lomi, a ṭih ngaimi le sok ngah kho tiang a ṭih ngaimi tiin a si. Phungthluk bia dal 20 le dal li cang hranak ah harnak caan in na der a si ahcun na der taktak a si. Mah ah khan kan hmuh i harnak caan ah der lo ding le ṭih lo ding kong kan hmuh. Tutan kan tonmi COVID zawtnak le ral i dohnak in thih lo kan ton hnu cun thihnak kan hmuh ning zong aa thleng deuh cang i harnak kan tonmi nih kan nun lifestyle a thlen ngai cang. Minung kan man kong zong kan hun i fiang chin lengmang cang tihin ka ti. Hika hin hneksak sui hmanh kha a tak a si maw si lo ti kha hneksak a si lengmang i nannih cu sui nakin a sung deuhmi nan si caah nannih chinchin cu nan zumhnak kha hneksak nan hau ko ee tiah kan Bible Cathiang cu kan hmuh bantukin khat khan Pathian zong nih a kan hneksak caan hi Satan a si ahcun Satan nih cun a kan tukforh. Asinain Pathian si ahcun Pathian hin a kan hneksak. Pathian hin a kan hneksak. Hi cu a kan hneksakmi cu kan ṭhatnak kha a chuah chinchin nakhnga ding caah khan hneksak kan si i a kan tukforhmi zong hi a ngaite kan ti si ahcun Pathian nih hneksaknak phun in kan ṭhan chinchin nakhnga ding caah khin Satan tukforhnak zong hi Pathian nih a rak hman ve ko ti kha kan hmuh khawhmi kha a si. I a donghnak lei te hi cu tlawmpal ah kan hun chim ṭhan lai i atu cu hla in Pathian thangṭhatnak caan si ta lai. Van le vawlei tlau hmanhseh, sermi thil zong lo dih seh, minung zong liam dih hmanhseh law, Pathian bia cu a hmun peng lai. Zungzal in zungzal tiang Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i ha kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang hrawngtu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Feinam le ral thuam hna hi ral teinak ca an tling lo. Thazaang le ṭhawnnak si hlei lo. Pathian bia lawng kan ral teinak. Khuaruahhar in a ṭhawng amah ko e. Pathian bia cu kan caah nunnak kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak in ha kang a hmangmi leipi le lungpi cheunak sobul bang hrawngtu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Mah te lawng hna ngam tein a ka umter tawntu cu a nungmi Pathian bia a si. Cunglei rumnak, cunglei ṭhawnnak, ngeitu cotu kan si. Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap nih nak i ha kam a hmangmi mei. biatak a si. Pathian bia cu kan caah nunnak kan damnak ca si ṭhabik a si. Ralnam kap hnihnak i ha kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Cunglei chuak Pathian biatak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I harnak kan ton tikah kan hmuhning le kan tonning hi phunthum in ṭhen khawh si ti hin ka ti. I harnak timi hi atutan a hlei in atutan kong ah hin kan ṭih tuk sual maw? Zeitindah kan nih kan lehrulh ning a si ti kha i zoh hna usih tiah sawm kan duh hna i i hi lawng hmanh si loin a dangdang kan ton tik zongah zeitindah kan lehrulh ning hi a si ti kha khakha a biapi ngai. Ya cheukhat cu harnak kan tonmi hi a ṭih bak lomi hi kan um ve. Ṭih bak lomi. Cun a pahnihnak ah cun a ṭih ngaimi. Cun a pathumnak ah cun sok ngah tiang in a ṭihmi ti hin kan um i i kei ka nunnak ah hin zeidah si ve kan ti si ahcun hi bantuk thil hi ruah lopi zong in kan cungah a tlung khomi a si. Cun duhsah tein a tlung khomi zong a si ko ti khi ka thinlung chungin tampi in ka chiah. Hi cun atu zong ah hin a puah keh pah tawn zong ah khin aw a si cang ka hei ti i i e ka hin a puak ṭhan hoi cang ti tu khin ti khawh hi kaa zuam. Cuti si lo i e ka thi lai lo mei ti bantuk phun nih kan ruah lengmang si ah khan cun kan nun re a thei tuk ti hin ka ti i mah cun voikhat kha vai ah me peng biakinn ah cawnnak kan ngei i ka rak ṭin pah ah khan ka rak ṭin i ruah lo piin bom kha thang taktak in a puak ciammam i mah cun kan nu pakhat nih zei he na lau lo i a hun ka ti i ka kal pah cuahmah lio hin kan inn pawng nu nih khin mu zia he na lau lo i a ka ti ah puah tawn ning si kun cu khei ti i kha bantuk a hung puah caan ah khan zeitik ah dah ka lau lai ti a rak bawh zong kha kan um ve mah kha bantuk lio caan ah khan lau lo ding tein kei kha ka thinlung kha ka rak i sersiam cia ve. Zeicah a chuak lengmang ko lai cu mu. I mah kha bantuk lio caan i ka lau lengmang peng ko sia khan cun hi vawlei cung ka nun can caan tawi te hi ka re thei tuk sual lai ti kha kaa siang lo. Mah cucun lauter kha kaa siang bak lo i lau lo khawh kha kaa zuam. Nan kannih kan inn cu khi bawlung rawng pawng kha a si tikah ka hrawnghrang cu thawngpang kan theih tuk nak a si hoi tikah khin lau lo awk ṭhat lo caan zong cu um pah ve hoi. I ka ti duhmi cu hi vawlei cung kan nun chungah hin thil a cangmi paoh nih kan nunnak kha a hruai i a sining paoh in kan si ve lengmang ah khan cun rethei tuk hin a nung ding hi kan si. Cun hi thil a cangmi hna pawl zong nih hin a can fatin te kha zeitik ah dah ka lau lai ti kha bawh si loin a can tikah zeitindah ka lau lai lo ti tu kha kan thinlung nih hin ruah deuh i i khan nih khan Pathian kan i bochannak kha nganter chin lengmang seh law ṭhawnter chin lengmang ko seh ti khi cucu kei zong kaa tlaih vemi a si caah hite hi biapi tein hun langhter duhnak si. I mah cun hiti kan lau tuk lengmang si ah khan cun phundang kan chim si ahcun Pathian kan i bochan lonak zong kha a lang tuk deuh rua ti ka ruat i mu. Pathian kan i bochan lonak zong kha a lang tuk. Cuahcun Pathian kan i bochannak tu kha tam deuh i um khawhnak hnga ding caah cun aw Pathian nih ka cungah zeipaoh a tlunter khawh ko. Cun Pathian nih a caan a za rih lo a ka ti si ahcun a thih zong ka thi hlei lai lo ti kha cute cu kan thinlung chung um si ahcun Pathian kan i bochannak zong hi a ṭhang chin lengmang ko lai ti kha van chim ka duh. I a tang bik te ah tutan kan tonmi COVID zawtnak le ral i dohnak in thihlonak kan ton hnu cun thihnak kan hmuh ning zong hi aa thleng deuh cang i harnak kan tonmi nih kan nun lifestyle a thlen ngai cang tiah zong khan ka ti. I hawihlan ah thihlonak kan rak ton ning te le kan i hramh hna ning zong kha Halkha lei Lai lei kan i hramh hna ning te hna kha a rak sunglawi ngai phundang ngai te rak si. Sihmanhsehlaw COVID zawtnak kan hun ton hnu cun kan i hramh dan le cun thihlonak kan hmuh dan zong kha a hun i thleng ngai. I atu ahcun kan i hramh dan kha aa phundang deuh. Cun i ralrin awk te hna zong kha kan hun theih deuh. Cun COVID ruang ah a thi lo ding i aa ruat ko mi hna zong kha kan hun thi thluahmah, kan nunnak a liam thluahmah. Nuam tein Pathian rian a ṭuan ko a ṭuan cuahmah ko mi kan hawile hna zong kha ruah lo piin a thimi hna tampi an hung um i kan cingla rualchan hna pawl zong kha tampi an um cang tikah minung kan nunnak hi zeite khi dah va si ti khi kan i fiang tuk cang. Chikkhat caan khat lo te ah a dih a dong khomi kan nunnak sining te kha kan fiang tuk cang. Minung nih cun kan ṭhawn lio le kan ṭhat lio ahcun a thi kho ding hna khi kan ruat lem lo cu. Asinain COVID nih thawng hun kan chimhmi thawng hun kan thanhmi cu zei si kan ti si ahcun na ṭhawn ko lio zong ah khan a thi kho dawk na si cu ti kha a kan cawnpiak cang. Kannih kan Kawlram tu ahcun health insurance cema hi amah khan timi hi a um tuk lem lo i kan lungfiang tuk lai lo. Ram ṭha cun health insurance timi hi cema hi amah khan mu hihi biapi tuk ah chiah si. Mah kha company nih an tuah cio i mah company ah khan thlakhat ah thong sawm nga ting khat ti bantuk hin chiah cio si. Mah kha chiahmi kha hmun khat lawng an chia lo, hmun hnih hmun thum te khan an va chiah. I cu tikah ruahlopi hna in an dam lo sual si ahcun kha an dam lonak ruang i tangka an dihmi kha a tam tuk ding khi si. Liam cawk ding khi si lo. Sihmanhsehlaw kha i an va chiahnak an company tu nih khan hawinu cun an liam piak hna tikah zawt zong kha an ṭih ti lo. Sizung kai lai zong kha an ṭih ti lo. Sihmanhsehlaw COVID a hung phan ciammam i khakha an health insurance ciamma hi amah khan zong nih khan a khamh kho ti hna lo. An thi thluahmah ko. A thimi an tam tuk ning khuaruah. Mah cu kan nunnak ca hin zeihmanh hi zumh ngam awk Awhlaw cun amah khan a um lo hi ta ti kha a hun kan theihter i cuahcun amah khan a simi zumh awk taktak a simi cu Pathian lawng lawng a si ko ti kha cunih cun a hun kan hngalhter. Hi atutan hi ral kan hun tonmi zongah kan hnulei zongah EPC lei kap ah kan pa pakhat cu an nu he ṭha te an ih ko lio ah a cal in puan nih a khen i a thi ko ti te hna kha kanmah Halkha min ah kan hun hmuhmi a si. Kan mino pawl zong ruah lo pi nunnak a liammi tampi an um i i cucun hi nih hin a kan chimhmi a kan cawnpiakmi cu minung kan nunnak hi zeitik ah zei kan va cang lai ti kha chim khawh a si bak ti lo. Zeitik ah kan thi lai, zeitik ah kan nung lai ti chim awk har ngai cang. Cuahcun Pathian lawng lawng hi kan hrampi a si ti kha cunih cun a kan cawnpiak rua ti kha vun chim ka duhmi a si. I minung kan nunnak ah hin kan Bible ca chung zong hin kan rel ve lengmang tikah minung hi zeicahdah vawlei ah hin kan hung chuah? Zeicahdah vawlei ah hin kan um kan kan hung um ve timi kha Bible ca nan kawl ṭheo cio lai. Hi kong ah hin Rick Warren nih a ṭialmi te ka uar ngai i zei ruang dah vawlei ah hin kan hung um ve kan ti si ahcun kan nun chung te ah hin Pathian sunpar lianhngannak langhter ding caah khin Pathian nih a kan sermi khi si ko ee. Zungzal kan umnak hnga ding ca belte tu cu vanram tu amah Pathian sin tu kha a si i hi vawleicung kan nun chung tu hi cu amah sunpar le ngannak ding caah kan nunnak hnga ding ca tu khi a si tiah a ti. Cun atu ah kan fale te hna mino tete a thimi hna kong ah hin bia ka hal lengmang ve. Hi Pathian nih a dawt hna lo caah maw vawleicung hin tawi tuk lawng an nun. A cheukhat cu thih za lo i a thimi hna pawl zong hi Pathian nih a dawt hna lo caah maw si ti kha bia hi ka hal ngai ve. Nizan zong ah kan biahram ah ka chim cang kha. Kan hun thih cuahmah mi te hna hi Pathian remruat tiah vun ti nak hnga ding ca cun a har tuk ee ka timi kha a har ngaingai mi thil si. Asinain khatalei le a rak si ve hoi ṭung. Ima cun Rick Warren nih a ṭialmi hi vawleicung kan nun cu Pathian sunpar le ngannak langhternak hnga ding caah a si tiah a timi te nih khan tampi a hun ka fianter i cun kannih vialte zong hi hi vawlei hi zungzal kan nunnak ding a si lo ti kha kan hngalh ciami a si i cucu kan hngalh ciami cu kan nunnak zong i nunpi khi a rak hau. Hi vawlei cung hi cu kan khualtlawnnak ram a si ti kha kan i fian a hau i cucu kan i fian lo ahcun kum tling lo i kan fanau le pawl a thimi hna kong ah hin Pathian hna mawhchiat a fawi te cu. Pathian kan mawhchiatnak hnga lo ding caah Pathian zei ruang ah dah hi vawlei ah hin na hung ka nunter ve tak ti kha amah Pathian kha hal a hau. Rick Warren nih a ṭial rihmi cu caan tampi ah kannih minung cu amah Pathian sermi kan si i cu amah Pathian nih sermi pawl nih cun nunnak sullam cu cucu si e khakha si e ti kha kanmah te nih hin kan va i chim lengmang i kan va ti ve lengmang i a ping le pang zong kan va chim ṭheo tawn e. Asinain hi cabuai hi lettama pa nih a ser, zungthiam pa nih a ser. Hi cabuai nih hin zei ruang ah dah an ka ser ti kha amah tein aa hngalh lai lo ti. Aa hngalh khawh nakhnga ding caah cun a sertu pa kha hal seh law a sertu pa nih khan a sullam a chimh lai i ṭha tein aa fiang ko lai. Amah nih cun aa hngalh lai lo. Sihmanhsehlaw a sertu pa zungthiam pa a hal si ahcun nangmah kan sernak a ruang cu na cungah hin computer zong chiah khawh ding, cauk zong chiah khawh ding, lakphak hrai zong chiah khawh ding ti bantuk te hna khan a vun chimh si ahcun a ser hnawh chan kha aa fiang ko la. Minung hna zong nih hin e anih cu professor si i PhD hna a ngah i minung kan nunnak sullam a hngalh lai tiah minung le minung tu kha kan vai i hal lengmang khakha santlai lomi a si. Natein kan hal hnga dingmi cu a kan sertu Pathian tu kha kan hal a si ahcun a fiang ko ee, amah nih a kan chimh ko lai ee. Amah Pathian kan hal taktak tikah zeidah a si? Hi vawleicung cu kan khualtlawnnak ram a si i hi chung te ah hin amah Pathian sunpar lingannak langhter ding kha a sunpar lingannak langhter ve ding kha khakha Pathian nih a kan ser hnawhchanmi a si. Cuti a kan Pathian sunpar lingannak kan langhter khawh nakhnga ding caah zeidah a kan pek kan ti si cun pahrang timi talent a kan pek cio. Cu kan talent te cu Pathian duhning te kan hman a si si ahcun Pathian zong aa lawm i Pathian sunpar lingannak zong kha a lang kho. Cucaah vancung i kan va kai te tikah khin na nun lio ah inn ṭhaṭha na sa kho maw? Catang sangpi hna na phan kho maw? Ti te hna kha Jesuh nih a kan hal lai lo. A kan hal hnga dingmi cu Pa Pathian nih pahrang an pekmi tein zeitluk in dah a sunpar lingannak na langhter khawh ti tu kha aan hal lai i kha in na langhter duh lo i na langhter khawh lo si ahkhan cun sual phawt na si lai. Cacun zeitluk sau kan va nun timi nakin a biapi deuhmi cu kan nun caan tawite chungah zeitluk in dah kanmah le kan talent kan pahrang in Pathian sunpar lingannak kan langhter timi tu kha Pathian nih biapi ah a rak chiah deuhmi tu kha a si i khatu kha kan biaceihnak zongah a hei hman ṭhan te hnga dingmi kha a si ti kha kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun nihin ni kan thih kan lohnak kong zongah hin kan lung awṭawm lo ding a simi cu hi kan nun chung te ah khua le ram miphun caah Pathian caah nun man ngei te kan nunmi hna hi kan pahrang hna kan hman khawhmi hna hi Pathian cohlanmi a si ko hnga lo maw ti kha cucu nan sinah chim ka duhmi a si i cacun kan kum saupi kan nun le tawite kan mi kong ah khan buai hlah usih. Kan nun chung caan tawite chung tu ah hin Pathian sunpar lingannak kan langhter kho maw ti tu kha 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 kan i nih biapi te i kan i tahnak ah hman a herhmi a si. Minung kan man kong zong hi kan hun i fiang chin lengmang ti khan a tang te khan ka ṭial i minung kan man minung kan man nihin ni ah hin nan hmaika ka dir i cawnpiaktu dirhmun in nan hmaika ah ka dir. Keimah te ka vai i ruahnak cun eh kei hi cawnpiaktu dirhmun zong ka dir ve caah hei thi ning law an ngaih a chia dih lai ti hrawnghrang zong khin ka va ruah ko hnga. Mi nih an ka dawt tuk lai, mi an ngaihchia tuk lai, a paam tuk an ti lai ti dong zong khi ka hei ruah ko hnga. Sihmanhsehlaw kan thih tak tik ahcun e a thi ve cang nan hei ka ti lai i thla nan hei ka vui ko lai. Kha bantuk cio kha kan si ko cu. E a caan a phan cang a thi ve cang. Zeitluk hi kan in bochan ko kan timi nu mipa zong khi a thih te tik ahcun e a thi ve cang hi ta kan ti lai i thlan ah kan va vui ko lai. Ziah kan ngaihchiat len zong ah zei kan tuah khawh ti ṭung lo. Siatan cu a paam tuk a zei te nan hei ka ti len zong ah san a tlaih ti ṭung lo. Thlan in nan ka vui ceu ko lo ah zei kan tuah khawh ding a si ti lo tikah cun minung cu cu bantuk men men te khi kan si ko. Minung kan nunnak cu cute cu kan si ko i kan pum kha vawlei ah hei kir ṭhan lai i cute ceu cu kan si ko. Cacun minung kan nunnak hi kan pumsa hi kan i tlaihchan tuk awk kha si lo i minung kan chan cu kum 70 kum 80 tiah timi te kha chan ṭha pawl i nun caan kha a si i khakhat te kha tlaihchan tuk in sual palhnak chungah va tlak te hna nakin khanak in biapi deuh a simi zungzal nunnak tu kha biapi deuh ah ruat hna usih law harnak zong nih tei lomi kan si khawh ding tu kha kha a biapi bik a si ko ti te kha vun chim tak ka duh. I a donghnak bik ah camhai 24 chungah biatlang kawmnak te khan ka ti i khate kha khun rel ta ṭhan lai. Zumtu nih harnak kan tonmi hi a phi result a si bal lo. A phi cu lungsau tein hngah a hau zungzal. Joseph zong a ule nih an zuarmi le Potiphar nih thong a thlakmi kha a phi a si lo. Potiphar nih thong i a thlak cu amah nak reng sang deuh, Potiphar nak reng sang deuh kainak caah a si i a ule nih an zuar cu mangṭam caan ah a chungkhar le Izipt mi vialte khamhnak ding caah a rak si. Cu a phi, a phi taktak cu kum 33 hnu ah a lang. Daniel zong chiandeih thong i an thlak cu a phi a si lo i Nebuchadnezzar nih Pathian a thangṭhatmi kha a phi a si. Shadrach, Meshach le Abednego zong meiphu chung i thlak an si kha a phi a si lo i Nebuchadnezzar le a tlangpi pawl nih Pathian an thangṭhatmi kha a phi a si. Cucaah atu kan buaimi pawl kanmah le kanmah kan i dawt lonak tlangcungmi phun khat le phun khat kan i rem lomi le kan ram a ṭha chin lengmang cang rua lai tiah kan ruah lio ah a chia tukmi dirhmun i kan um ṭhanmi te pawl hi Pathian nih zeitin a kan mersan piak lai kan hngal rih lo. A phi a result ṭha kan co khawh nakhnga Pathian duhning tein rianṭuan usilaw lungsau tein thlacamnak he hngak ko hna usih. Hi harnak chung hin Pathian nih cawnpiak a kan duhmi tu kha hmuh khawh le cohlan khawh i zuam hna usih ti ka ṭialmi a si i tuan deuh ah khan Joseph nunnak zong kha kong zong kha kan chim cang. Daniel le a hawile pathum Shadrach, Meshach le Abednego kong zong kha kan chim cang i khai an harnak vialte hna kha a phi a rak si rih lo, a result a rak si rih. Kha lio caan ah khan a phi a si rua, a result a si rua tiin thinhun aipuan hna in an um i an buaibai si ahcun hawi hnu i a phi taktak a simi zong kha va co lo a fawi te. Cacun kha a phi taktak a simi va co khawhnak hnga ding caah cun lungsau kha a hau. Dirhmun fehter kha a hau. I ṭhial len lo kha a hau. Nihin ni zong hin kan nih kan nunnak zong ah a rak herh ngaingaimi cu kan i dawt lonak te hna zong hi a ngai ti kan ti si ahcun Hinak i dawt chinchinnak ding caah Pathian nih a ser khawh ko. Lungthin khat ruahnak khat tein kanmah Laimi chung zongah nunnak kan hman i rian kan va ṭuanṭi khawhnak hnga ding ca zongah khin a va ser ṭhan te khawhmi thil tampi a um i hi lio caan ah hin i huat chinchinnak bia te hna kan chim len ding zong si lo. Atu ah hi Hakha le Falam le Tedim le Mindat le ti bantuk te hna pawl bia chuakmi kong zong ah hin media tam tuk i an ṭialmi zong hi ṭial len ding a si lo. A hlei in chiatnak lei in ṭial hrim ding zong kha a si lo. Hi kong hi kannih zumtu mi hna nih cun hi thil kan tonmi tete cungah hin Pathian nih zeidah a kan duhpiakmi a si hnga ti te tu in lungsau te le dawtnak te tu in Pathian bochannak te tu in kan kalpi le kar kan hlanpi ding tu kha a biapi deuhmi kha a si. Nihin ni ah hin a phi a chuak taktak rih lo hi. Nihin ni ah kan ram a buaimi zong hi a phi tak a si rih lo hi. Tuan deuh zong khan tlawmpal ka chim. Kawl le tlangcungmi vun ti ahcun Kawl nih khan an ṭapeh phun rumro in kan ruah. Kha bantuk zong kha ṭhatter chinchinnak hnga ding ca zong ah hi thil a tluntermi zong a si kho ko. Chim khawh si lo hi. Mah cun khi lio hi lio caan ah hin kan chimrel a tam tuk i kan phunzai a tam tuk sual si ahcun Pathian nih a result a phi a kan chiahpiakmi zong kha va nganh a fawi tuk caah kannih cu Pathian duhning tein dawtnak tein kar hlanpi le thlacam tu kha kan herh ko. Pathian kan zumhnak tu hi rawk hlah seh. Hi lio caan hin rawk hlah seh, pial hlah seh. Pathian cu a dingfelmi a si bantukin dingfel tein um khawh i zuam ko hna usih. I hika hin Pathian lamhruainak hi fian a har ee tihin kan chim ṭheo tawn i cucu kan hla zongah a cuang ṭheo lo. Pathian rianṭuannak hi fian a har tuk, fian a har tuk tihin kan ti. A har ko minung lei khel sinak. Sihmanhsehlaw a fawinak te pakhat um. Cucu thlacamnak le Bible relnak in caan kan hman si ahcun kha kong zong ah khan dirhmun kan ngei ko lai. A har kan timi cungah hin dirhmun te kan ngei kho ko lai. Cu dirhmun kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun hi a harmi kong ah dirhmun kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun Bible rel le thlacam daithlan lo kha a biapi bik a si ti kha kei ka chim khawhmi siseh law cu tiang cun ka caan hmanmi si lai. A thei ngaitu nan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Har ton lio caan ah Khrihfa nunzia timi tlangtar he a kan cawnpiaktu Siatan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu Khrihfabu lei in thawngthanh ding um si cun an hun thanh lai a dih tikah kan chuncaw caah loklung in Reverend Ral Cung Hmung nih thla a kan campiak te lai. Khrihfabu lei in din ei kong si loin eidin kong thawng kan van thanh ta lai. Nan cungah kan i lawm. Tuchun hi sathluak kan ei hna lai. Lai vok zong in chumhmi si lo, Lai facang zong in hlormi si lo. Sathluak ti ahcun Lai vok, Lai fang ti kha kalpimi si nain kannih Khrihfabu nih cun HBA ram chung saṭhil arva zong kan hmang lo i FBA Falam peng Ramthlo khua ah vok kan va cawk, an fang kan va cawk i cucun tuchun hi sathluak kan ei hna lai ti kha kan van i sawm hna. Kan sathluak hi a thaw bak. A thaw bak ka ti tikah hin nan ka zum men lai lo. Ka va ei cia cang. Cu ruangah cun a thaw ka tinak kha si i ka hmun khat te ah kan dihlak tein hin ei kho hna usih ti kha kan duhmi a si. A si khawh lo sual a si ahcun nan kan ruahthiamnak lai kan in nawl hna. Na zan kha hika lei kan ti i nihin ni hi hika lei ding hi a lo ngai. A si lo. HBA kan um lio ah khan civui le Bible conference kan ngeih caan ah thawng kan thenh ah kha ni khatnak cu kehlei nan ei lai kan ti hna i an hnihnak cu orhlei kan ti hna i ka pa pakhat cu an hnih ning bak ai thawh. Kan va chawnh tikah a hna rak fiang lomi kha si. Nihin cu a kan dihlak tein hmunkhat te ah hi kehlei orhlei ti si loin thlanglei ah kan hmang dih hna lai i cu belte tu ahcun kan nu le kan pa a rak kan zawhmi pakhatnak nan si lai. A pahnihnak ah khan Emmanuel Baptist Church ai ai telmi paohpaoh kha nan tang lai. Cun ai i kan mother church a simi a kan hringtu HBC zong kha a vui hnihnak ei ve u ti kha kan duh hna. A ruang cu pa le fa cu hmunkhat te ah a kal umṭi ding kan si caah khan kan mother church kan Khrihfabu kan mother church HBC le IBC kha kan tang ta lai i a dang khual paohpaoh kha vikhetnak ah nan kal lai. Nan i tlum lo sual si le a hram te rak dir te u ti kha kan van in sawm hna. Cu lawng cu si rih loin zanriah zong timhtuahmi a um caah khan Khrihfabu nih Bible conference zanriah kan timhtuah caah zanlei chun cu ei khawh dih zong hohmanh perpot lo tein inn ṭin lo tein cawnnak nan kan ngeihpiak i cawnnak a dih sinin zanriah timhtuahmi pehzulh in ei colh si ko lai caah khan Khrihfabu nih kan timhtuahmi Bible conference zanriah nan kan hmanpi nak lai kan in nawl hna. Cucu kan thinlung chung te a van chia hna usih law zanlei hi vok pahnih le na pakhat timhtuah a si. Hi kan na hi HBA ram chung zong si ṭhiamṭhiam lo, FBA zong si ṭhiamṭhiam lo, kan ko peng GBA an na kan cawkmi si ti kha van langhter kan duhmi a si. Thatho tein thlarau tirawl kan hman bantuk tein taksa rawl zong kan hmang hna lai i sathluak ei lomi caah khan na zan kan thenh bantuk tein a khan linak ka le kam te ah khan kan rak lut te hna lai i arsa cun arti alu ei mi nih cun an ka zum lo taktak. Pastor pa ziah na kan hlen in ka ti, ka thei ve lo ka ti hna. Timtuahtu nih an timtuah lo timtuah lo kha cu anmah nawl a chim kha cu keimah rian a ei zong nanmah rian. Thatho tein Khrihfabu nih kan timtuahmi chuncaw sathluak kan ei piak u law zanriah zong thaw tein nan kan hmanpi nak lai hika hmunhma tein kan i nawl hna i thlacamtu sinah thlacam cah kan duhmi cu nihin kan sathluak caah hin a kan pe chantu Pu Thawng Kian le innchungkhur khar nih vok siseh, Upa Ral Dun le innchungkhur khar nih vok siseh, Upa Sang Hlei le innchungkhur khar nih facang tunkhat an kan timhtuah piak i cucu thlacamtu nih na kan campiak chihnak lai Khrihfabu nih thlacam cah kan in duh i thaw tein nan dihlak kan timhtuahmi kan ei piak hram u. Lawmhnak tampi kan ngei. Thla cam u sih. A kan daw biktu Bawipa, an i hnihnak kan conference pi cawnpiaknak chun tiang zongah daihnak hnangamnak he lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Atu caan ah Bawipa kan nunnak caah chuncaw zong eidin in timhtuah ding Bawipa kan ei cang lai. A kan petu, a kan hlutu chungkhar an cungah na thluachuahnak pe ko hna. Na fale nih kan eidin cio tik zongah kan takpum thazaang ṭhawnnak damnak caah thlua kan chuahpiak ṭhan ko. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lawmhnak he thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hei ca a tlai lo nain an hna lawng a hringmi lenglei in zonak ah mithlang lai in a. Hla kan sakpiaktu Carson Gospel Team cungah kan lung aa lawm tuk. An hla a phuahtu kha ahodah si hnga tiah nan van ruah cuahmah lio kha si. Am ca cun kan in chimh ko hna lai. Hika lei ṭhumi chung khin si loin khika khin khi ka hika IBC i kan hla hruai simi Sia Phun Lian Cung i a hla si ṭha tuk in a kan phuahpiak caan kan i lawm tuk hringhran ti zong kha van langhter kan duh i tu cu pakhat hlasa kan van ngai ta ṭhan lai i ka hin nunu nih hla a van kan sak piak lai cu sak dih ah khan cun biahal duhmi tete kha a tlamtling ko cang tiah kan ruah i a sak dih in kan siate kan hmai in ṭhu lai. Cun HBA zung lei in siama siang seh, cun ka hin EM secretary seh, keimah seh, relpiak a herhmi kan relpiak hna lai. Cun bawmh herhmi te kha an kam te tu khan kan rak deal onh hna lai i anmah te an i rel ah khan a rang deuh lai tiah kan ruah i tlawmpal te a fiang deuh lomi tu kha kanmah nih hin kan van zuan hnawh ve te hna lai ti te kha van chimtak kan duhmi si. Hlasa tu kan sawm. Nunnak damnak a kan zaangfah zungzaltu kan biak kan Pathian, nangmah nih a hram na kan thawkpimi kan Bible Conference cawnnak donghnak lei kan phan cang. Lam na kan hruainak cung lawmhnak bia kan chim, na min thiang kan in thangṭhat ko. Atu caan zong kan cawnmi chung in siseh, na bia le na hla theih kan herhmi, kan lungthin ah a tapmi i halnak le i lehnak caan kan thawk cang lai. Kan Pathian hngalh awk ah herhmi le kan nunnak nih a chanbaumi thil ṭha vialte tuzan lei ah Bawipa na sal le hna kan sayate pahnih hmangin kan theihter ṭhan ko sawh tiah thla kan cam. Na fale pahnih an fimthiamnak, an khuaruah tuaktannak chungah nang i phuang law mipi vialte nih kan herhmi hngalh awk a kan let khotu an si khawh nakhnga thlarau in thuam ko hna tiah thla kan cam. Kan caan vialte nangmah sunpar le kan ding ca si ko seh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu kan siapa cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu hmunhma an van la lai i hmunhma an van lak lio ah HBA lei nih leh awk a tlakmi pahnih pathum a um i cucu hmunhma an lak lio ah hin HBA General Secretary Reverend Chan Peng Hmung nih biahalnak lehnak kha a van tuah lai. Upatnak he kan in sawm. Conference thazaang nan rak pek i duhnak nganpi nan ngeihnak ruangah feedback kan ti lai maw, ruahnak peknak tete nan rak ngeihmi cungah kan i lawm tuk. Tawi deuhnak in kan vun zoh lai i ruahnak peknak ti si tlangtar ah kum dang conference kan kai ahcun a bia tu hi tam deuh in kan cawng tawn nain tutan hi hla a tam deuh. Cucaah hmailei ahcun a bia tu tam deuh in cawnpiaknak kan tuahpiak u law kan i lawm ko hnga tiah saduhthah kan ngei. Kan chim lengmangmi chan le caan a kalmi chung ai thlengmi thil kan tonmi an si hna. I cucu Bible conference sawm tikah ahodah nan sawm cawnpiaktu ah tinak nakin singer zahodah nan sawm ti kha pawt ling si tu lio hi. I cucaah cun kan vun zoh chun lai nihin kan kal ding tete zong zoh chih in program keimah nawl in cun leh awk ṭha lai lo i program zohtu he hmailei cawlcanghnak tete cu kan vun tuak lai i ṭha bik kan vun i zuam ko lai ti te kha ruahnak nan kan peknak cungah lunglawmhnak he vun lehtak ka duh. Cun hi a ca hi sau nawn ca ka rel ti lai lo i a fiang ngaimi cu cawnnak hi a siherh ngaingai, amah zong i tel khawh dawh a si lo tu catial ning si ahcun the unseen faithful like boyfriend a si i ca tialmi sau nawn tein a hun chim i kan Bible conference hi kan duh tuk, kan i nuam tuk, cawnpiaknak zong a ṭha, ngaih cio kan duh, mino zong tampi i tel hna sehlaw ṭha, tar zong tampi kan i tel khawh nakhnga caan sau tu kan suai piak law hi bantuk October caan si loin ticiam puai hrawng water festival caan ah khin sau nawn pin zarh khat kan tawng law ṭha hnga ti kha ruahnak kan pekmi si, ruahnak ṭha ngaingai si. ECMC meeting he khin kan pehtonh lengmang i nu le pa pi le pu chan in a kal cangmi kan program si caah program zohtu zung lei in tawlrel khawh zong kan van zuam lai i tlamtling ding a si khawh zong kan va duh chinchin. Tampi mino tampi kai khawh ding tiang zong sia a herhmi cungah kan i lawm tuk. Cun pakhat a ra rihmi cu ruahnak cheuh ka duhmi a ti. HBA Bible Conference caan i devotion hruaitu hi mino pastor pawl si loin pension a la cangmi kan pale hi fial ah a ṭha tiin ka hmuh ning le ka hmuh ning le a ṭha rua tiah ka ruahmi ruahnak peknak ka duhmi a si. Ṭha tuk kan i lawm kan ruah ban lomi thil tampi ai tel. Caan saupi Bible conference an pastor lut thar tete kha kawl lengmang in rak ke tuah tawnmi timi khi a um te tuah tawnmi chungah tu tiang hi kan kal khawhmi a si. Hmailei ruahnak ṭha taktak si. Pension pek cangmi si herh mi nih nan rak sok rua te ka ruah ko min zong ai ṭial lo te. Se kan van i zuam la cu cu ruahnak ṭha kan i chiah lai i kan vun tawlrel hna lai mu tampi kan i lawm. Asicun tu cu biahalnak kha lehnak caan si lai i ka hin siatanmi a hun phit hmasa lai. Sia kan rel piak lama. Pakhatnak ah siatan an hun halmi chungin Pathian nih Jakob ka dawt, Isak ka huat tiah tikhan nan ṭial i Baibal ah khan Rom chungah dal kua caang 13 ah Esau ka huat ti si caah khan makha an a pelh sual rua i Esau ka huat a ti. Pathian nih huatmi a ngei taktak maw? Pathian khaukhih timi hi a um maw ti kha si. Siatan nih hun leh ding in ṭialmi sa hun lehnak caan si lai. Te kha kan cawnmi leng deuh te kha hung si ko na tein kha kha Rom dal kua caang 13 ah ummi kha si. I hika hin Rom dal kua caang 13 hlan ah dal kua caang 12 a donghnak lei te ah khan Pathian nih pakhat a thim cu amah anmah an tuahmi ruangah khan a si lo. Amah nih a kawh ruang tu ah khan a si ko ti kha mah kan hmuh. I pakhat a thim le pakhat a thim lo kha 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 aa dannak te kha kan kan hmuh. Cun caang 18nak ah kan hmuhmi cu cucaah Pathian nih cun zaangfah a duhmi kha a zaangfah ko hna i an lung lawmhter an lung sorry an lung ṭhawnter a duhmi kha an lung cu a ṭhawnter ko hna ti kha kan hmuh i hi cu Pathian lei rianṭuannak kha a si ko i Pathian nih hin zeitindah rian a ṭuan ti kha hika hin Rom khuami hna Paul nih ca a kuatmi hna chung zong ah hin a hngal kho ve lo i hngalh khawh lomi kong kha kan khan a hun ṭial. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a rianṭuan dan hi hithin a duhmi kha khi a dawt hna i a duhmi kha a huat ko hna ti kha a tlangpi cu va si seh law hi kong ah hin Pathian nih hin thim hlei te kha a rak ngei ve lengmang ko. I minung a kan dawt dih ko ti zong kha kan zumh i minung a kan dawt dihnak hi cu khamh a kan duh dihnak kong khan si i hman a kan duhnak kong tu ah khan thim hlei te kha cu a rak ngei ko ti kha mah cu kan hmuh khawhmi si caah hi ruang ah hin Jakob le Esau a thleidannak hna zong hi a si hnga maw? Jakob hi a thim hleinak a thim hlei khi phundang tein hman a duh ruang ca khan a thim hleinak ruangah si lai tiah khan keimah ka hmuh khawh tawk siseh law i a tang ah hin khaukhih timi hi um hnga maw tiah khan a ti i i khaukhih timi hi kan Bible ca sung zong ah a umnak zawn tampi kan hmuh i a um lonak zawn zong kha tampi kan hmuh i cu bantukin cawnpiaknak kan ngeih cangmi chung zong ah khan Pathian nih hin pahrang timi hi a kan pek cio i cu kan pahrang cu aa khat cio lo. Pakhat cu mi a daw kho ngaimi pahrang kha mi a daw kho ngaimi thinlung pahrang kha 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 a pek hna. A cheukhat cu biachim thiamnak pahrang zong kha a pek hna. Kan pahrang kha kan i lo cio hna lo. Ima cucun phundang kan chim si ahcun kanmah le pahrang tete cio zawn ah khan a kan khau khih ti zong khin va ti khawh kha a si i i cun anih hi khau a khi rua lo tiah kan va ruahmi zong kha an um lai natein anih khau a khi rua lo tiah kan va ruahmi zong kha Pathian nih a hmannak zawn te kha cu a va um ṭhiamṭhiam ve ko ti khin kei cu ka pom dan kha si i cun khau khih ti kan pomnak kong ah hin khi hell tlak le vancung kainak kong tiang tu khin cun a zummi le zum lomi lawng khan kan vai dan ko lai caah Cun Pathian nih Thiang Thlarau nih a kan hman ning cang kha a va dan ko lai caah khan kanmah le kan pahrang zawn te cio ah hin cun khau a kan khih ko rua ti khan kei cu ka pom ning si. Cun khamhnak kong tu hin cun a zapi te hin a kan dawt dih ko, khamh a kan duh dih ko ti kha kei ka pom ning si. Ka lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu Siabet nih khan hun kan lehnak si lai. Amah tein a hun i rel ko lai. A tawinak in ka van chim ko lai i Thiang Thlarau kong a si. Thiang Thlarau a comi cu Pathian kha ka Pa, ka Pa tiah auhnak kan ngei i a si ahcun Khrihfa a zum lomi, Khrihfa a si lomi Buddhism, Muslim ti bantuk pawl biaknak dang le biaknak a ngei lomi hi te hi ai dang ngaingai. Biaknak dang le biaknak a ngei lomi ti kha ai dang ngaingai i mah pawl hi tah thlarau an ngei ve hnga maw ti hi hal phu ngaingai a si. I Pathian nih hi vawlei ah a rak i phuan tikah hin zapi ca a si. General revelation zapi ca ai phuan dih. Sihmanhsehlaw zeidah a um tiah cun zapi nih tunai siatan chim bantukin khamh co dih hna selaw keimah bantukin um dih hna selaw keimah he i naihniam dih hna seh ti kha cu a kan duh dihmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hi vialte amah tlinnak kha hngalh khawhnak hnga ding ca ai phuan taktaknak a muru hi phun thum a um. A pakhatnak cu zeidah si tiah cun Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih in ai phuang. A pahnihnak cu Baibal in ai phuang i a pathumnak cu thawngṭha chimnak in ai phuang. Cu vialte chungah rian a ṭuantu cu Thiang Thlarau Pathian a si. Cucaah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih ri cu khiah khawh a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau taktak a conak ding le a tepnak ding a hrampi cu thawngṭha le Baibal le Jesuh Khrih a si. Cucaah thawngṭha le Baibal le Jesuh Khrih a ngei lomi hi cu Thiang Thlarau rianṭuannak hi a dikthlir tein an tep kho lo tinak a si ko. Cucu Korin kuat khat dal nih caang ruk in caang 15 nak ah kan chim i kan hmuh khawhmi cu Korin Korin kuat khat dal nih khan cun a puitlingmi bantukin Paul nih a ṭial i dal thumnak khan cun nannih cu nuk a ding liomi bantuk hrawnghrang lawng in a si caah hin biasang pipi ka hmang kho lo. Sinatein Korin kuat nih Korin kuat khat dal nih caang ruknak in kan rel tikah Pathian fimnak cu Pathian thlarau thawngin kan hmuh ti kha si. Cucaah Pathian thlarau timi cu Pathian i a sinak vialte a virhkhoihtu le biathli vialte a theihtu a si. Cu ve bantukin minung kan thlarau zong nih minung kong a hngalh dih ti kha Baibal ca a ṭial i a tanglei cem ah a rak chimmi cu cu Pathian thlarau le minung thlarau ai fon tikah ai ton tikah hin Pathian fa sinak kha tehte kan khaan. Cucu Khrihfa zumhnak muru bak ah ai telmi si. A fiangmi cu a tlangpi in Pathian thlarau rianṭuannak cu khoika paoh le hmun zakip paoh le Pathian nih zeizong vialte a ser lio ah a um ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau puitling tein kan nunnak a rian a ṭuannak le Pathian kha tling tein kan hmuh khawh chinchinnak hnga ding caah cun hi Khrihfa nun te ah hin ai fu bik ko ti kha a tawinak in i leh si ko selaw ka lawm. A kan i lawm tu a kan lehpiaktu kan sayate pahnih haltu nan cungah kan i lawm taktak. Atu zong pehzulh in bialehnak kha a si lai i kanmah chim le dil hau ti loin a changchang te tu khan an i pe lai. Kan caan tu hi kan i za sual lai lo ti kan phan caah khan a si. Anmah tu kha a changchang tein lehnak an van kan tuahpiak nak dingah kan sawm hna. Kan i lawm. Kan biahalnak pakhat a rami cu minung kan sualnak vialte hi maw Pathian nih dan a kan tat, a nganhtakmi kan sualnak a um maw ti kha si. A nganhtakmi kan sualnak dantat lo tein nganhtakmi kan sualnak te zong a um ko ti kha a tawinak te cun kan leh duhmi hna a si. I kan Bible ca chung zong kan hmuhmi cu kan sual ning zat in Pathian nih hin dan kan tat sehlaw kan tuar cawk lai lo, kan i moih cawk lai lo. I mah cun Pathian nih a kan dawt tuk caah kan sual ning zat in dan a kan tat lo i a hi zawn cun a za cang tinak zawn tu ah khan cun dan a kan tat a kan chimhhrin pah ko ti te kha ka bialehnak seh ka lawm. Cawnnak page number 30 ah na kan cawnpiakmi Jesuh cu minung sinak aa hrawm kho lo i a huham a thluamthlam kan sinah a um timi hi na kan fian deuh lo a si ahcun vawlei ah na bia a vak len lai. A vak diam cang. Hihi keimah nih zumh ding caah hin ka chimmi a si lo. Efesa le Paul vawlei ah hin Gnostic timi kapkhat hrapkhat lawng te ṭanh in a rak ummi pawl nih an chuahpimi a si. Cucaah Johan thawngṭha atu hi HBA ram kan dihlak tluk in Johan thawngṭha kan cawn lio si kaw. Johan thawngṭha zong hi caan tampi ah hin Gnostic idea ruahning tampi ai tel ko tiah an timi scholar tampi um. A ruang cu Johan nih thawngṭha a ṭial tikah hin Greek khuaruahnak le Judah mi pawl i hlan lio Pathian an rak zumh ning le Rom pennak chung i thawngṭha chim ding a si caah ruahnak phun tampi hi a cawh caan tampi um. Cu bantuk cawhnak in hin a rak chuakmi a si i cu bantuk ruahnak nih a chuahpimi cu zeidah si tiah cun Jesuh cu vawlei ah hin a pum taktak in a ra lo. A huhampi si, a thluamthlampi a si. Cucaah hin Pathian hi a thiang tuk caah hin vawlei ah amah mipum in a ra kho lo tiah an cawnpiakmi a si. Cucaah hin Johan thawngṭha ṭialtu pa nih zong ṭha tein hi kong hi a rak phisin i Johan thawngṭha dal khat caang hlei caang 14 nak ah fiang tein a kan phisin piak. Bia cu minung ah aa cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si, tiah a ti. Li a cung ah hin Judah mi pawl le Efesa i a ummi Khrihfa mi pawl kha tlawmpal te ralring a pekmi hna a um. Zei ruangah kan tiah cun Judah mi pawl nih an i uar tukmi cu kannih cu Pathian thimmi kan si i Pathian thi le sa hrinsor kan si timi Pathian in Adam, Adam in cucu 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 a ra i a donghnak ah David chan hrawnghrang David in Judah mi pawl van si kha an uar tuk. Cucaah bia Bible ca nih hikan a kan cawnpiakmi cu Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinatein tlawmpal tu nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ning in a si lo. Hrinsor ning in a rami zong si fawn lo. Cucaah hin Pathian nih Bawi Jesuh Khrih vawlei ah a rak ratternak le rian Bawi Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak cu Judah mi ca a hlei deuh kap in le a hlei ce ti zong si fawn lo. Cunin a thluamthlampi lawng a phan i mi vialte hupnak oh sorry hipnak ding caah le iapnak ding ca lawng zongah khan a ra fawn lo. Amah takpum bak ah aa cang i cu takpum cu thi le sa kanmah bantuk te ah aa cang i kanmah bantuk sining te ai hrawm i kanmah bantuk sining te i put in vailam cangah kan nunnak a kan khamhtu pa a si. Cucaah Jesuh Khrih hi a pum bak in vawlei ah a ra i cu a rami thawng cun nihin chan ah vawleicung mi vialte sin zongah a hip dihmi pa a si. A hip lawng a si lo, khamhnak zong a petu pa a si. Lawmhnak tampi ka ngei. Kha hika hin pakhat te har kan tonnak a ruang pathum na kan cawnpiakmi chungah nihin kan ram nih kan tonmi harnak hi zei ruang ah dah a si tiah na ruah? Kan sual ruangah maw? Kan ṭhanchonak ding caah maw? Pathian sunparnak langhnak ding caah dah zeitin na ruah ti kha si i kan i cawnpiak len cangmi kha si ko. I a biapi kha cu i kha kong ah khan kan hngalh khawhmi kha zeihmanh kha um lo. I a tlangpi tu cun kan ruahmi tu cu hihi Pathian nih sersiam a kan duhnak ding caah a chuahtermi si ko lai ti kha Kei cu ka pom ning si i sersiam cawisan ṭhanchoternak a kan duhnak caah a chuahtermi si ko lai ti khin ka ruah ko caah khakha i ruahchannak khan kan zumhnak fek seh law Pathian kan i tlaihnak fek ko seh ti kha cucu ka leh khawhmi si seh law ka lawm. Saya te hmanh nih an rel khawh lomi cu. Hlanlio kan Baibal min ah Matu, Mark, Luke, John ti bantuk in an um. Atu ah a cheu cu a cheu cu a cheu an thlen hna. Zei caah dah si? Matthai, Maka, Luka ti bantuk Mizo maw an si? Kan Baibal a chuah Bawi Jesuh Khrih ṭial Bawi Jesuh Khrih tiah a um i a caan ah Khrih Jesuh ti a um. Zei caah dah a si? Pakhatnak. Okay. A pakhatnak cu Siahuli kha bawmh hal hau hnga. I cu Bible biafang i a aw chuahtu kha kanmah nih kan i lak cio. Tahchunhnak ah Matthai kha a sullam in kan i lak ti lo. A Matthai tiah kan ti i Laica tein kan ṭial. Le Laica ai thlen ning kong kha cu keimah nakin nan thei deuh lai. A ruang cu kei hi Laica Laiholh hi ka Hakha ka phanh hnu lawngah biatak tein a tawngthammi ka si i mah vial khan si ko sehlaw mah kha cu ka ngaithiam ko u. A pahnihnak te kha zei ruangah dah Jesuh Khrih an ti chel, Khrih Jesuh an ti chel. Tuzing zongah tampi ka chim cang. Khrih Jesuh le Jesuh Khrih cu aa khat ko. Sinatein khi fak deuh tein an sawh duhnak te kha um. A ruang cu hi a kan hremtu, a kan uktu, dinlonak in a kan namnehtu pa hi sipuazi in pingyazi in zeizong vialte in a kan namneh nain kan bawi si lo tinak tu ah khan Khrih Jesuh timi kha bawi timi kha Jesuh Khrih can ah khan biatak tein an hun langhtermi a si. Hi nak hlei in van chim ah khan cun hmun dangpi kan phan sual la. Kan i lawm. Pahnihnak, kan Laitlang i biaknak a tam lengluangmi hi ramdang lakmi maw an si? Anmah phuahchommi dah? Siapeng siapeng so. Atu mainline churches kan timi pawl le Pentecostal charismatic pawl hi cu vawleicung pumpuluk ah um pah ngawt dihmi a si. Asinatein ism ahhin evangelism evangelicalism um lai cunin Pentecost Pentecostalism um lai cunin charismatic ti bantuk pawl a um lai natein kannih Laitlang hi cu member kan duh ngaingai caah hin bu thar kan chuak deuh rua tiah ka ruah. A ruang cu khi zumhnak hram in a kalmi sining ah i lak lem loin Khrihfabu ah a um ciami minung kha kan dawh hna caah hin a si. Tahchunhnak ah Catholics Catholics in zei ruangah dah Protestant kan rak chuak ti ahcun a bik in cun Bible nawlngaihnak kha si ko. Bible nakin Pope le ti bantuk pawl kha nawlngaihnak sang deuh an rak lak. Cun zei ruangah dah Church of England in kanmah atu mainline churches timi Baptist te hna le a dangdang pawl kan rak chuak? A ruang cu uknak le biaknak kha an cawhmoih tuk caah hin ram chungah dinlonak, biaknak chungah thianlonak tampi chuak. Cucaah hin zumhnak thiannak deuhnak hnga ding caah Khrihfabu hi rak chuak a si. Kannih Laitlang cu Khrihfabu pakhat chungah kan di a riam lo i a thlarau rua lo tiah kan lungthin nih a van banh caah hin bu dang kan chuak deuh rua tiah ka ruah. Ka lawm keimah hmuh ning si ko seh ma kha. Pathumnak, kan Lai miphun atu lio hrimhrim i kan i rem lomi hi kan biaknak a tam ruangah a chuakmi a si tiah ka ruah. Ka ruah ko cu. Ah, siseh, ṭha ve ko. Mah lai thei ah kan van rel chih hnga. A palinak, kan biaknak hi tlawm deuh in sersiam ah a ṭha lo maw? har ngai. Hi phun nih in a kal kho mu. Biaknak a ti caah tahchunhnak ah religion le denomination zong ai lo lo. Tahchunhnak ah biaknak hi kan tlawmter ahcun Buddhist pawl vialte hi Laitlang in ṭhawl hau. Cu ve bantuk in Buddhist pawl nih hin an kan ṭhawl dih ve la. Cucaah biaknak timi nih hin a tlangpi ai tinhmi cu minung vialte hi dawtnak, zawnruahnak, nuncan ziaza ngei dih hna seh, ṭhami ngei dih hna seh tiah an i tinh cio dih ko. Biaknak nih aa tinhmi hi a ṭha dih ko. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa zumhnak ah a ṭhami paoh hi a dikmi a rak si lem lo. Zeiruangah kannih zumhnak ai dan venak cu Khrih bak ah hram kan bunh caah si mu. Natin biaknak dang zong kan hlat tikah Islam biaknak an Bible ca kan rel tikah a ṭha ko. Sihmanhsehlaw Islam biaknak chung i a ummi minung cheukhat nih khan fak tuk in taphasun in an lak tikah zeidah chuak? Ka Pathian caah cun mi zong ka thah ko lai ti kha chuak kho. Cucaah hin a biaknak tlawmter ti si loin biaknak muru tu an panh chin khawhnak hnga ding hi tha i pek cio kha hau. Cucu a tlangpi in world view tiah kan ti i zapi te cuanhmi a si. Sihmanhsehlaw pakhat a ummi cu denomination Khrihfabu kong kan ti tikah denomination le vaya church Khrihfabu timi zong hi caan tampi ah van dan awk tete a um. Zei ruangah denomination timi cu Gaingana Kawl Kawl holh in cun Gaingana tiah an ti i atu kan buai cemmi cu church kong ah si lem lo Gaingana ah khin kan buai ngaingai rua. A ruang cu tunai ka chimmi te kha a si ko tiah ka ruahmi cu Laitlang ka phanh ah tampi kei zong hi kai ziak lomi cu luhmuh zin kan kal tuk. Luhmuh zin kan kal tuk. Tahchunhnak ah ka pu hi ka pu hi bu thar chuak sehlaw zeihmanh ruat, ruat lem loin ka pu si tiah kan zulh colh. Le a nu ahcun mah a pu i fa ka vei ah a pu fa si ko kei hi second founder hna ka va si. Chim duhmi cu caan tampi ah denomination kan chuak dan te hi gaingan ah kan chuak dan te hi zei ruangah dah si tiah cun bawmhchanhnak ruangah maw asilole kanmah minung kan zoh i kan diriam lo ruangah maw si hnga ti hi cu ruahnak tampi a um ko i te. Tunai ah ka van pehchap dingmi cu atu ah chanthar tete ah hin Khrihfabu min tete zong hi mah nih phuahchopmi a tam ngai cang. Mah lung in a chuakmi a tam ngai cang. Mainline in a kalmi hi kan i thei ko cu. Baptist a si si lo ahcun Pentecostal, Pentecostal a si lo ahcun Catholics, Catholic a si lo ahcun Charismatic. Mah pin lei ah hin Laimi hi a hleice kan ngei ngaingai. Cu vialte zong hi chuak hlah u, i ṭhen hlah u tiah va dawn khan u silaw aa palhmi hi kanmah hi kan si hnga. Cucaah a ṭha bikmi cu kan zumhnak te hi i fiang u silaw, kan zumhnak te ah dir u silaw, Baptist nih zeidah kan zumh, Baptist nih zei dirhmun ah dah kan dir ah kan fek bik timi hi member pawl zong nih kan zuam piak u law, kanmah pumpak tein Pathian i pehtlaihnak zong hi biatak te ah chia u law bu hi a tlawm chin lengmang ko la. Bu a karnak pakhat a ruang bik cu mi aw in thlarau kan i cawm tuk caah a si. A ngaingai ahcun Pathian nih a cathiang in bia a kan ruah lengmang ko. Nihin ni ah hika in kut thlir in kha zaangfahnak tein Bible ca voi zeizat dah na lim tiah van i ti u silaw minung pa zeizat dah kan kut kan thlir hnga mu? Kan ih lai te ah Bible ca kan rel maw tiah le kan rel fawn lo. Cucaah Bible hi ṭha tein kan i tlaih i Khrihfabu tuanbia hna hi ṭha tein kan hngalh ko ahcun bu i kuai lennak ding khi a tampi a um lo tiah ka ruah. Ka lawm. Tuan deuh ka lehmi kha number one te an ti i hihi number two tiah an ṭial ṭhan i a pahnihnak si men lai. Harnak phun ah hin zei bantuk hi dah Pathian sinin le zei bantuk hi dah minung sinin ti hi ṭhen awk a ṭha maw ti ka si. I harnak kan ton tikah hin Pathian sinin maw a rami si, silole minung sinin dah a rami a si ti kha mah kha hal duhmi si ṭheo lai tiah ka ruah. I tuan deuh kan rak chim cang bantuk khan Pathian nih hin a fale pawl hi hneksaknak le harnak tuar ding hi a kan sian tuk ko ti kha kan chim lengmang. I cucu a kan dawt lo caah si loin khi ṭhanchoter chin a kan duh ruang ah khan a si ee ti kha kan chim cang i cucun caan tampi ah minung hna hmang hin tuforhnak harnak te hna tlung ding hin Pathian nih nawl a awnh ko ti kha mah kha ka vun lehnak seh law tahchunhnak kan chim si si ahcun hika hin a pahnihnak ka vun leh ṭhan te hnga dingmi hawi hnu ah ka leh ṭhan te hnga dingmi cu Job kong a si i Job zong hi Satan nih a tukforh. Cu a tukforhnak cu Pathian nih ṭha tein nawl a awnh i Pathian caah cun hneksaknak a si i Satan nih cun a hei tukforh mi khi ah khin si. I Jesuh Khrih zong kha Jesuh Khrih a daw tuktu Peter nih khan Bawipa cu bia cu zeicah hen na chim? Na thihnak kong cu chim hlah a ti i Jesuh Khrih nih Satan tiah Peter cu a ti ko. I aa daw tukmi sin zong khan tukforhnak te hna kha Satan kha a hun i phuang kho ṭheo tawn ko. Cacun minung kan hawi minung hna sinin a rami kha Pathian nih si ko seh tiah a ti ca zong khan a si ko lai. I mah kha ca khan kha vialte hna kha kan ṭhannak hnga ding caah kan zumh a feh khawh chinchin nak hnga ding caah kan dawtmi hna kan hawi nu kan hawipa kan cingla rualchan kan chungkhar lila zong kha Pathian nih kanmah ṭhannak hnga ding caah tukforh ding in a sian ko a kan sian ko ti kha cute cu kan leh khawhmi hna si ka lawm. Kan vun peh ko lai i Antioch khua in Khrihfabu aa thawk ti si timi te hi cu kan van remh ta a ṭha men lai. Antioch khua in hin Khrihfabu aa thawkmi a si lo. Antioch khua in hin Khrihfa timi min ai thawk. Mah zawn te hi kan i ralring ngaingai a hau mu. Khrihfabu timi le Khrihfa timi te zong hi kan i fian a hau. Antioch khua in hin Khrihfa timi min ai thawknak a si i hi zawn te hi tlawmpal te hngalhnak ah hin kau nawnpi hi van hlat a haumi a si. Antioch khua nih hin Khrihfa tiah an auhnak a ruang cu Khrih bantuk tete in an um i Khrih khuaruahnak in an nung, Khrih lungput an ngei, Khrih zia an cawng i Khrih he khin an umṭi kalṭimi bantuk tein an um caah a hi pawl hi cu Khrih bantuk a simi Khrih hme tete Khrih hme tete tiah an rak auhnak le capo saihnak in an rak chimhnak si mu. Khrih i a fa, Khrih i a fale pawl tinak a si lo. Khrih bantuk a simi, Khrih bantuk a hme tete an si tiah an rak auhmi le an rak chimmi kha a si. I hika zawn te ah kan pale zong nih rak kan bawm tau la te. Zei ruangah hin Lai holh ah Khrihfa tiah kan rak ti hnga? Mah te hi kai fiang lo ngai kan hlat ngai natein zeitik caan in dah aa thawk tiah ka hngal lo. A ruang cu Mirang holh in Christian, Christian kan ti tikah hin a biafang ning in van leh awk a har ngai. Cunin Mizo nih Christian an ti, a biafang ning in van leh a har ngai. Kawl nih hin Khriyan an ti i a biafang ning in cun a sullam van leh a har ngaimi a si. Sihmanhsehlaw kannih Hakha holh Lai caah Lai holh ahcun Khrihfa kan ti tikah hin Khrih i a fa kan lo tawn. A ngai ah ngai ahcun Khrih i a fa kan si lo, Pathian fa kan si. Pathian fa kan si i Khrih he roco hawi kan si. Cucaah Khrih he hin roco hawi kan si tikah Khrih temhinnak ah kan tem ve. Cucu Rom dal riat cang hlei sarihnak ah um. I Khrih temhinnak ah kan tem in ve ahcun Khrih thawhṭhannak le Khrih sunparnak ah kan i hrawm ve la tinak a si. Cucaah Khrihfa nih a hmuhsakmi cu Jesuh Khrih he nun aa hrawmmi le Jesuh Khrih nih nifatin te a uk a hruaimi tu kha Jesuh Khrih a lo chin lengmangmi pawl tu kha Khrihfa tiah kan timi a si. I Atheist timi Pathian a um lo tiah a hlat i a donghnak ah Pathian a zum taktakmi Khrihfa zumhnak zong defend a tuahmi C.S. Lewis zong nih a rak timi cu kannih cu Khrih bantuk kan si, Khrih hme tete kan si tiah a chimmi a um ve. Cucaah hin kannih hi Khrih i a fa kan si lo. Pathian a fa Khrih he nun aa hrawmṭi i Pathian thlarau lamhruainak chungah khua a sami kan si. Zeitluk in dah thluachuakmi kan si mu. Mah te kha pakhatnak van si seh law a pahnihnak cu Khrihfabu kong a si. Khrihfabu hi Falam le Lusei nih Kohhran tiah an ti i Kawl nih Khrihyan an ti. Mah ka zawn te kha tlawmpal te a van i cawh deuh sual rua. I Khrihfa le Khrihfabu hi cu a sining a nature hi ai dang ngai i Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Pathian tiah a cohlang i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil a ing hnu ah hmunkhat te i ai bumi a dang te i a thiangmi lei ah kawh auhmi kha Khrihfabu tiah kan timi a si. Cun a dang pahnihnak hi cu min auhnak te si i cheukhat nih Carson le Laura an ti micheu nih Carson le Laura tiah an timi a si. Cucu tunai ka chim bantuk khan si ko i Mirang min biafang kha kan Lai holh tein ai tlak ding in hin kan hei hman caah a si i cun Genesis dal ruk cang ruknak ah Pathian nih minung a ser hi aa ngaihchih ti a um. Pathian hi aa ngaihchih taktak hnga maw tiah a ti. Genesis dal ruknak kan rel tikah hmaisa bik ah a tlangpi in a tanglei tiang kan rel a hau tiah ka ruah. Zei ruangah tiah cun Pathian hi minung sualnak a zoh tikah aa ngaihchih ti lawng khan a ngah lo. Pathian nih hi vawlei minung a ser tikah dawh le rem tein a ser. Sihmanhsehlaw minung hna nih anmah duhthimnak lung in Pathian hnulei an chit tak i Pathian nakin anmah duhnak lei ah an kal cang. Pathian nih an i hlat cang. Pathian kha an nunnak ah biapi ah an chia ti lo. Biatak zong ah an chia lo. Cucaah zeidah chuak ti ahcun nuncan ziaza i rawhnak te hna vawlei ah tampi a karh tikah hmaisa bik Genesis dal ruk chungah kan rel ahcun hmaisa bik Pathian a ngaih a chia. Pathian a ngaih a chia. Tuzing kan cawn cang kha Pathian thinhunnak timi cu negative lawngte chiatnak lei lawngte a si lo minung nunnak mersiamnak zong ai tel chih tiah kan ti cang. Cucaah Pathian a ngaihchiatnak in aa thawkmi si. Cu ngaihchiatnak thawngin cun zeidah si tiah cun aw vawlei ka ser hi kaa ngaihchih. Mi tampi nih an sualnak ruangah keimah an ka chittak cang tiah a ti ah khan Genesis dal ruk caang riatnak ah a van peh ṭhan rihmi cu cu vialte lakah Noah nih Pathian a lung a ton tiah a ti. Hika zawn te hi hrilhfiah ngaingai ding a si. Zei ruangah kan ti ahcun Pathian nih hin zapi te hi hrawh ding le hral ding ah ai tim lem lo. Pathian nih aa tinhmi chungah Noah le a chungkhar zong kha an i tel ko. Zei ruangah mizapi bantuk an si lo, annih cu Pathian lungtonmi an si. A tang te ah ai ṭial rihmi cu Noah cu Pathian he an i hawikom a ti an i kom a ti cu bantuk mi hna nunnak ah cun rawhralnak a chuak lem lo dakaw cucaah Pathian thinhunnak nih miphun caah hin sertharnak le sersiamnak zong a chuak ko ti kha a tawinak in van i leh sehlaw ka lawm. Hi biahalnak te hi cu a sau pah nawn i a pakhatnak hi ka vun leh hmasa lai. Pakhatnak ah Jakob nih a tuarmi harnak vialte khi dantatnak maw a si, hneksaknak dah? Cun a tang ah hin dantatnak le hneksaknak aa dannak zeitindah kan thleidan khawh lai? In bracket chungah Pathian sinin maw Satan sinin dah? Cun pathumnak ah hihi aa khat ah kan leh dih ko lai i Paul nih a tuarmi hremnak khi Pathian hneksaknak a si maw? Cun palinak ah dantatnak, hneksaknak, tukforhnak, an i dannak tiah khan a ti i hihi pakhat ah kan rak leh lai i i Job kong ah hin kan Bible ca chungah kan hmuhmi cu Job dal khat caang ruknak ah Cun Pathian fapa hna cu Bawipa hmai i an chuah ni a hung phan i Satan zong an sinah cun a ra ve a ti. Bawipa fale pawl kha Bawipa hmai ah chuah caan a hung phanh ah khan Satan zong kha a ra ve a ti. I pariatnak ah cun Bawipa nih Satan cu a thawh i ka sal Job hi na ruat bel maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi hi an um lo tiah a ti. I hika hin kan hmuh khawhmi cu Job hi Pathian nih a zumh tuk ve i a zumh tukmi kha Satan nang hmen nih na tukforh kho lai lo tiah khan Satan kha a challenge. I Satan kha nawl a awnh. Satan nih a va kal riangmang i a cungah harnak phunphun a tlunter. A fanu a fapa thihnak tiang a tlunter. Amah cung tiangah in khawh tuar khawh lo tiangin hma a tlunter. Kha vialte kha Pathian nih a onh dih ko. A onh dih. Hi cun Satan nih a kan tukforhmi le Pathian nih a kan hneksakmi hi a rak i pehtlai ṭheo tawn. A rak i pehtlai ṭheo tawn i cu vialte hna cu kan ṭhannak hnga ding caah le cun Job nunnak ah kan zoh tikah Job zong cu zumtu mi hna kan nunnak ah i zohchunh ding tiang in Pathian nih thluachuahnak a pek i dirhmun kha dirhmun tiang kha a phakter. Cucu Pathian nih a cawisan chinchinnak ah a cang i cuahcun Satan tukforhnak le Pathian hneksaknak timi hi a rak i pehzul ṭheo tawnmi an si. I Paul nih a intuarmi chung zongah Paul cungah hin hremnak a phunphun a rak tlung i kha vialte hna zong kha Pathian nih nawl a awnh ko. Asinain a in khawh in tuar khawh lo tiang tu khan cun a tlunter ve lo ti kha kan hmuhmi a si. I kan dantatnak, hneksaknak, tukforhnak timi an i dannak tiah ti i dantatnak hi cu a theitlai a va si. Hneksaknak le tukforhnak tu hi rian a ṭuan ṭimi kha si. Hneksak sorry tukforhnak hi Satan sinin a rami a si. Cun hneksaknak tu cu Pathian sin khan a si i tahchunhnak ah sualnak kan tuah si ahcun sualnak i a theitlai cu dantatnak ah khan a va tla cang. I cu sualnak kan tuah kan timi cu Satan nih a kan tukforh. Cucu Pathian nih nawl a awnh ko. I tahchunhnak ah satchuma kung kan cin a si ahcun satchuma tlai kan lawh ko lai. Cacun na nunnak ah ka nunnak ah thil ṭhalo te kha kan tuh kan cin si ahcun a theitlai te cu dantatnak ngaihchiatnak te kha kan zun ve ko lai. Asinain ṭhatnak te kha kan cin, ṭhatnak te kha kan tuh, kan zohkhenh, kan conghhramh si ahcun a donghnak i theitlai cu thluachuahnak kha a si ve ko lai. Cucun kei ka hmuh ning si i a tang te tu cu hawi hnu deuh ah ka vun leh ṭhan te lai. Aa naih nawnmi te biahalnak pathum kha ka han ka van fonh ko lai i i a pakhatnak cu a zummi zultu hrin ṭhanmi Khrih thlarau a ngeimi Jesuh Khrih a ngeimi a piangtharmi zeitindah kan hngalh khawh hna lai ti khi si. Mah vialte kha a ngaingai ahcun kan hei a bia fang in kan hei dan dih ca si mu. Khoika dah ai fu dih tiah cun Khrihfa timi ah khan ai fun dih ko. Le mit zohnak in kan hngal kho lai maw ti te kha si. Khrihfa te hna piangtharmi, hrinṭhanmi ti bantuk in mithmuh in kan kan hngalh kho lai maw? Aw, Abednego cu a hrinṭhan ti bantuk, Siatan mang cu a piangthar ti bantuk hi mit in kan hmu kho lai maw ti si. A pahnihnak cu sertharmi sinak i zei bantuk in nun khi dah siseh ti na duh i keimah nih cun keimah duhnak ka chim lai lo Bible ca tu in kan chim te lai i a pathumnak ai pehmi cu atu lio zongah a hun lar pah ngaimi sunparnak hi aho ta ti seh. Mah te bak hi seh a biafang te hi a tlawm te na tein a pin ngai. Sun sunparnak hi aho ta ti kha si. Ka van peh te hmanh lai. Zaangfahnak tein Bible ca pakhat te ka van rel ta lai. Kolos dal thum caang hranak in ka rel lai. Caang kuanak in ka hun rel ko lai. Kolos dal thum caang kuanak. Nan mihlun cu nan man tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan hngalh khawhnak caah a si, tiah a ti. Cucaah kan nunnak chungah hin a zummi, zumtu, hrinṭhanmi, Khrih thlarau a ngeimi ti bantuk cu khoika in dah kan hmuh khawh bik tiah cun minung kan nunnak in a si. Ser ṭhanmi, ser tharmi kan sinak ah khan si. Cu ser tharmi kan sinak nunnak ah khan zeidah um tiah cun Pathian kha tling deuh lengmang in hmuh khawhnak, tep khawhnak kha kan ngei. Cucu mi nih a kan zoh tikah ala annih cu Laimi an lo ko na tein Oh sorry, annih cu Laimi an si ko na tein hlan lio i Laimi pawl bantuk in fimthiammi zong fimthiamnak a ngei lomi an si ti lo. Cu pin ah hnipuan fan ei zong a ngei lomi an si ti lo. An lungput le an ziaza zong hi a mak ko e timi lei ah khan an kan hmuh lengmang. Ka chim duhmi cu zei a si tiah cun tahchunhnak bianabia ah mipa pakhat missionary pakhat cu India ram ah a kal i mi pawl nih zei ruang ah dah India ram ah cun na rat nangmah ram te ah va kal ko law nuam tein na um ko lo tiah an hal lio ah a lehmi hna cu India ram ka rak ratnak cu Khrihfa biaknak ah lut dih hna seh i thleng dih hna seh tiah ka ra lo ti. India mi pawl i minung pawl an nunnak ah Khrih muisam a cuang lo caah ka ra tiah a ti. Mah ti kha si ko. Peter, Jesuh Khrih nih Peter a auh tikah khan nga tampi an tlaih lio kha si kaw midang nih cun nga an tlaihmi ah an lung a um lio te ah khan Peter nih cun khoika dah a lung um tiah cun Bawi Jesuh ah khan a lung um. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih a auh colh. Cu bantuk nunnak te ah khan sertharmi asilole Khrihfa nun ti a langhnak te kha a si. Asi ahcun sertharmi sinak hi zei bantuk in khin dah kan nung lai, nung seh ti na kan duh ti si i cucu Rom dal 12 caang khatnak nih a kan leh khawh. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tuk ruangah hin zei in dah aa thawk? Pathian dawtnak vel zaangfahnak in aa thawk. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tuk ruangah hin amah sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi si tuah u. Cu lawng maw lo hlah, lawng hlah, cohlan tlakmi si tuah u tiah kan ti rih. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si tiah Rom dal 12 caang khatnak nih a kan fianh ko tiah ka ruah ka lawm. Ka han a tanglei te ah South Korea president a ṭuanmi an i dinh hnu ah an sual kawl ṭhan hi Khrihfa lungput he aa kalh lo maw ti ka si. Ka hun chim chihmi te kha I hihi biahalnak ṭha ngaimi si i chim zong nuam ngaingai ding a si. I hihi kan hmuhning tete kha a dang i i mah kha kannih Kawlram mit in timi le anmah Korea lei mit in timi kha aa dannak kha a hung si cang. An ti ahcun dinfelnak kha biapi tuk khan an ruah caah a dingfel lai, a thianghlim lai ti kha an duh caah kha ruangah khan kha bantuk rian kha an ṭuannak si. Sihmanhsehlaw kannih Kawlram ahcun kha bantuk kha a si ve ti lo tikah zeipaoh ah khan kan ral kha chia cang i kha bantuk va ti va tawnghtham ding ca zong ah khan kanmah cung zong khan va tlung te sual sehlaw ti khan vei ah dawtnak ṭha ko i ngaihthiam ṭha ko kan ti i dawtnak ngaihthiamnak timi kha khi a ler tuk khin kan va kalpi cang tu ah hin i Pathian kan biakmi hi dawtnak Pathian a si ve bantuk in a dingfelmi Pathian zong a rak si ve ti kha kan philh lo hau. A thianghlimmi Pathian a si zong kha kan philh lo hau. Cui a dawtnak lawng kha tam tuk in kalpi i ler tuk in kalpi i a si lo tiang in va kalpi kha kha cu a hman kan thiam lo ca khan si. Mah cucun kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian lawng a si lo i a dingfelmi Pathian a si ca zong ah kan nih Khrihfami hna hi kan dinfel a hau i kan thianhlim a hau ee tiah kan i cawnpiak lengmang mi zong kha a si. Cucun annih cu Khrihfa zumhnak theng in an i hruai lo. Korea cun zakhat ah 56 hi dakaw biaknak ngei lo an si cang cu. Biaknak ngei lo hmanh nih khatluk i dinfelnak an uar cun kannih Lairam chinchin ahcun dinfelnak kha cu kan uar tuk chinchin ding a si. Kan Bible ca chungah hin Levi mi pa i a nu chun kha Benjamin phun pawl nih khan an rak sualpi thilak in kharuang ah khan Israel phun phun 12 nih khan a kan phun chungah hi bantukin a thurhnawmmi miphun kan um mi cu si kho lo. Mah cun Benjamin phun kan nau hniang bik pa phun nih cu kan hloh dih lo hna lai te khan an rak ti i oh amah zong cu a ruang cu kha a sualmi pawl kha rak chuahpi hna u an ti hna. An rak chuahpi duh hna lo. An i humzual. Sualnak kha an i humzual. Kha ruangah khan a dang an u le pawl phun 11 nih khan an phun ning bakin an ci kan hmih hna lai tiah Benjamin phun pawl kha an rak tha hna i hawi hnu ahcun pa kha minung zaruk lawng an tang ti si lo maw ma zali ti si kha i ma kha lawng kha an tang ah phun 12 chungah phun khat kan bau si ahcun a si khawh ti ṭung lo an ti i makhan an ngol ṭhan hna i an ngaihthiam ṭhan hna nupi an ṭhit piak ṭhan hna i khat khan Benjamin phun kha an tlau ṭhan lo ti kha kan hmuhmi si. Cun dinfelnak ruangah hin i thianhhlimh kha a rak herh tukmi si i ram pakhat ṭhanchonak ca zong a herh. Khrihfabu pakhat rianṭuannak ca zong hin a herh tukmi si. Kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian lawng a si lo. A dingfelmi dinfelnak Pathian zong a si. Thianhlimnak Pathian zong a si ti te kha chim ka duhmi si ka lawm. Tunai kha Pathian sunparnak kong te kha ka van ka van telh ti lo. Atu biahalnak te he a van i naihniam ngai caah khan ka van peh chih ko lai i Pathian kan zumhnak thawngin Pathian khamhnak cu kan tlamtling tein kan co ko cang caah a tling ko cang lo maw? Zultu ṭha sinak cu kan nunnak ah a langh lo zongah van kan phak khawh ahcun a za ko lo maw ti si. Khi hal phu te cu sinatein mah mah bantuk a cheu bang kapkhat ruahnak lawng nih hin kan Khrihfa nun hi a puitling kho lo. Lungthiang tein mu Jesuh Khrih nunnak taktak ah bawi ah kan i ser i Pathian thlarau lam hruaimi kan si taktak ahcun zeitluk hmanh in uknak ṭhalo ralhrang nih kan nunnak a kan dep hmanh ah a kan namneh lio hmanh ah hin vanram nun kan tep cia ding si cang cu. Kannih cu van le vawlei hi kan dan tuk. Asi ahcun zeiruangah Pathian nih hin vawleipi hi a ser chan i vanlawng rak ser selaw dih ko cu ta. Selo Pathian nih hin minung hi man ngei tein um hna seh ti a kan duh. Cucaah vawlei cungah Bawi Jesuh Khrih he nungṭi Pathian thlarau nun tepṭinak in Pathian uknak, Pathian tlinnak kha hmuh chin lengmang i vancung nun kha hika hin kan hun tep tikah dakaw hmailei zungzal nunnak kha kannih ca sullam a ngei chinchin lai cu. Cucaah dakaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak ah nan hmun ahcun ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak nan si ti cu. Jesuh Khrih zultu ṭha kan si lo ahcun biatak kan hngal la lo. Philik kheng tlang vel lawng tein kan choi peng rih ko la. Cucaah hin dawtmi nu le pa u le nau hna, zaangfahnak tein Khrihfa nun hi hrap cheu lawng te hi ṭanh hlah usih. Pathian nih a kan pekmi hi kaptling a si caah kaptling tein Pathian dawtnak le vel chungah um ko hna usih. Cun Matthai thawngṭha dal 20 le dal riat Caang hleiriatnak ah Jesuh Khrih nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Jesuh Khrih hrambunh nun. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u a ti. A ka zumtu sinak ca lawng kha ti lo, a ka zultu taktak ah va ser hna u tiah a ti. Cucaah mission field rian kan ṭuan tikah e kham an co cang ti tiang lawngah kan chiah ta bal hna lo. Kham an co dih hnu in zeitlin dah puitlin nun ah an kal lai ti zong kha mission field i kan rian a si cang. Cu ve bantukin zei ruangah dah Khrihfabu ah hin cawnnak Bible conference ti bantuk pawl le ṭhangphoknak khi program ti bantuk kan tuahnak i ai tinh dingmi cu zultu sinak lei ah kan karhlan chin lengmang nak hnga ding ca bawmtu program si a hau cu. Cucaah Khrih zumtu kan si ko ahcun, Khrihfa kan si ko ahcun zumtu le zultu hi thleidang hna hlah usih. Kannih cu kap khat lei lawng, hrap khat lei lawng ah kan um i kap tling tein um ko hna usih. Cu bantuk nun kan ngei tikah Pathian nih a sunparnak kha rak co ko. Kanmah nih khi raithawinak bantuk pi in khin he co ko seh, co ko seh ti a hau lo. kan nunnak hrimhrim ah Khrih hnuzultu ṭha, Khrih tehte, Khrih caah nun ai samhmi, Pathian thlarau nih a hruaimi kan si ko ahcun kan nunnak in dakaw Pathian kha sunparnak a rak co cang cu. Kannih cu biakinn chung lawngah sunparnak pek kan duh i kan inn le kan lo kan nunnak he pehtlai in kan nunnak taktak ah Pathian sunparnak a co kho maw ti hi kan tuak ti lo. Cu bantuk nun tete hi tutan in hin ruat hna u law thazaang i lak ṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Jesuh Khrih nun chungah ai phummi nih cun zumtu ṭha a si i zultu ṭha lei ah kan kar hlan i cu vialte nun ah cun Pathian sunparnak a lang ti tu kha i leh khawhnak siseh law ka lawm. Lawmhnak tampi kan ngei. Kan bialehnak caan a van sau pah deuh cang caah khan tunai ah khan hlasak a tam deuh nan ti ko na te khan hla kan van sa rih ko lai. I kan sawm lai i atu kan sawm ding hna cu Carson Gospel Team kan fale an si. Anmah nih hlasaknak kha an van kan ngeih piak lai tiin bialehnak kha dotdot in pehzulh si ṭhan te lai kan i lawm. Kan tlap tlap hnih in ka vun i tlaih lai i a pakhatnak hi cu tuan ah ka rak leh cangmi kha a si. Hi kan siatan atu lio dothlennak ruang i zapi kan intuarnak hi Bawipa khuakhan a si lai na ti maw ti ka ti ko ti kha bianak si. I hihi Bawipa khuakhannak si lai. Cun hihi Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi a ṭha lei ah a si ko lai va si kaw i kan ca i a ṭha hnga lo ding hin cun hi thil hi a canter lai lo i a ṭha lei si ko lai ti kha cu zong cu kaa ruahchannak a si ti te kha vun nolh chap ṭhan ka duh i i hi cu kan leh cangmi si caah khan khan va seh law ka hin pakhat te tu hi ka vun rel ṭhan ta lai. Zumtu ciocio zei ruang ah dah kan i ṭhen fianter ka duh ko tiah a ti. Zumtu ciocio zei ruang ah dah kan i ṭhen tiah timi hi pakhatnak ah Pathian hi cu aa dang lo. Pathian cu aa dang hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw aa dangmi tu cu kanmah minung tu hi kan i dang i kanmah zumtu tu hi kan i dang. I mitcaw paruk le vuipi kong tuanbia kha nan theih cio ṭheo lai. I vuipi cu amah ningpi kha vuipi kha si ko. Asinain mitcaw paruk nih cun an va tongh cio i a hnak pangruh a va tawngmi mipa nih khan ya vui timi hi tlakrawh vanpang pei lawh ko hi hei ti. A ke tawngmi pa nih khan ya vui timi cu sum he pe aa lawh ko hi hei ti. Cun ho a tawngmi nih khan ya vui cu fei he pe aa lawh ko hi a ti. A mei a tawngmi nih khan ya vui cu hrihrual he pe aa lawh ko hi a hei ti. Asinain an chimmi kha a palh dih maw? Anmah le tawkmi ning cio hoih in a hmaan dih cio si lo mei? I cu bantuk cu minung cu kan si. Zumtu cu kan si. I Pathian cu pakhat a si i Pathian cu a sining te kha a va si ko i mah kanmah le kan va tongh khawh ning cio te paoh khan aw Pathian cu mi pei si cu zumhnak kan tip cu mi pei si cu ti khin kan hei ti cio i atu i HBA i nan pastor pawl zong hi kan zumh ning hi kan chimter cio u law kan i dang cio liangluang kho men ko cu. Asinain zei ruang dah hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi khawh? Theihthiamnak timi Pathian nih a rak sermi a ṭha tuk cu. I theihthiamnak, aw, mitcaw cio pe kan si cu ti vun i theihthiammi te nih khan thil a remter i daw tein kan kal kho. I cu bantukin keimah bantukin a zumh thengmang lo hei ti i keimah bantuk a zum lomi pakhat nu pakhat pa kha sual va phawt kha kan hman awk hrim a si lo. Mah cun minung kan nunnak zong ah chungkhar kan nunnak zong ah Khrihfabu khat kan nunnak zong ah hin a herhmi cu ka hawinu ka hawipa nih a hmuh ning hi a chimmi hi a dik ve ko a hmaan ve ko kei ka chimmi zong a dik ve ko a hmaan ve ko ani a chimmi khi a dik ve ko a hmaan ve ko ti kha i theihthiam piak cio i i cohlan khawh kha minung lei khel in kan herh. Khati kan i cohlan piak khawh cio si ah khan cun kan ngandam ko lai. Kan i daw kho ko lai. Kan i ruat thiam chin chin ko lai. Cucu kanmah Baptist lawng hi a hmaan bik ah i ruat hlah usih. Ka dang zong an rak hmaan cio ve ko ti kha thei ko hna usih. Cute cu chim ka duh si ka lawng. Pastor te hi sertharmi ah kan in ruah hna. A van buai chin dingmi um. Serthanmi si hnu ah thlacam sau hi a herh maw, a ṭha maw ti si. Ah, pastor te hi sertharmi sinak he nan kan hngalhpiak caah kan i lawm taktak. Natein program chung lawngah si hram hlah seh ti hi kan thlacamnak si ve. A tawi tein a ruang cu caan tampi ah hiti bantukin harnak le lungretheihnak kan ton tikah hin pastor kan herh lo, pastor i ceih tuk hlah ti kha a ra lengmang natein a donghnak kan hlammi cu thihnak le lawmhnak le nunnak le zei paoh ah luhmuh yi tiangin pastor hi hlam dih lengmang kha si ko. Cun nih a langhtermi cu pastor te hi kan chambaunak le kan tlamtlin lonak tampi lakah Pathian kawh auhmi Pathian nih a rian thiang bak ah a kan kawh auhmi kan si caah hin kan nu le kan pa hna zaangfahnak tein pastor hi cu sertharmi a rak kan ruat peng ko u. Kan Khrihfabu hi cu a nung lo tuk ee, kan Khrihfabu hi cu cucu ee khakha he na ti ahcun a fiangmi cu Khrihfabu ti kha nai fiang lo caah si ko. Khrihfabu cu nangmah bak na si ve cu. Cucaah a kan Khrihfabu cu a mak lo tuk ee, an tui lo tuk ee na ti ahcun na nunnak bak in Pathian he pehtlaihnak na thok ṭhan hau ko. Cucu kanmah Baptist Khrihfabu i kan kal ning le kan zumh ning te si. Aa dawhnak te si. Cuka hmun ah kan i funtomnak kha si. I a pahnihnak belte hi a dang biahalnak he hin ka van kemh chih lai i Pathian biak le thangṭhatnak he aa pehtlai caah kan Baibal ah pumhkhawmh a kan bawm lomi a kan bawm lomi cu aw kan Baibal ah pumhkhawmh a kan bawm lomi cu a kan ṭhektu a si ti si. Zarhpini zing pumh le zanlei pumh kan thleidanmi hi a hmaan ko maw ti si. Nu hruainak in pumhnak ah nu lawng pumh, mino hruainak pumhnak ah mino lawng pumh hi a si awk taktak a si maw? Cu he ai pehtlaimi te ka van rel ta lawlaw lai. Lamkaltu dal 17 caang 20 le caang linak Lamkaltu dal 17 hi a tlangpi in Athens khuami pawl Pathian thawngṭha chimnak kong te kha si le minung sermi biakinn ah a ummi a si lo timi hi a sullam kan fian kho law ka duh. Cu lawng si loin lamkaltu dal 17 caang 40 le caang 9 ah minung nih an sakmi inn ah cun a um lo. Chim duhmi cu minung nih sakmi biakinn ah hin kan i pumh khawmh awk a si maw? Minung nih sakmi biakinn ah hin ka um lo tiah a kan ti ti kha a si men lai tiah ka ruah. Mah ti kha pakhat. Cun thlacamnak te kha pakhat. I Baibal ca chungah Luka thawngṭha dal 18 caang kuanak in kan rel tikah minung pahnih synagogue minung pahnih biakinn ah ti ko sih anmah chan ahcun synagogue kha si ko i i biakinn ah an ra i thla an cam ṭi veve. Pakhat cu Farasi a si. Farasi pa nih zeitindah thla cam tiah cun Bawipa keimah cu cucu ka si i khakha ka si i cucu ka tuah tiah a tuah khawhmi vialte kha tling tein a chim. Midang bantuk in ha a kaumi, li a chimmi, nulepa sualnak a tuahmi ka si lo caah Bawipa nangmah kan lawmh cun khi ngun khawi khawltu pa bantuk in ka si lo i kan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat ah kan pek tiah thla a cam. Zei ruangah ngunkhuai khualtu pa a thlacamnak ah cohlan a si i Farasi pa i a thlacamnak ah cohlan a si lo kan ti ahcun Farasi pa nih thla a cam tikah amah a sining dikte chim loin a tuah khawhmi lawng a chim ca a si. Zei ruangah kan Khrihfabu ah le kan nubu pawl thla kan cam tikah kan diriam ti lo? Cu pinah thlarau ramri te hna kan hun ṭhen. Tlawmpal ahcun Bethel lawng ah Pathian um tiah an ti sual ahcun loh bak si cang. Cucu khoika in dah a ra ti ahcun thla kan cam tikah Farasi pa bantuk in khi kan sining dik te i chim phuan loin kan tuah khawhmi le kan ti khawhmi cung lawngah Pathian report a pemi kan lo cu. A ngaingai ahcun thlacam kan timi cu Pathian sinah report pek a si lem lo. Kan duhmi hei hal dih zong si lem lo. Thlacam timi cu zeidah si tiah cun ngunkhuai khawltu pa bantuk te kha si. Amah le amah a sining aa hngalh i van lei hmanh cau ngam lo tein ko a ṭang ai cumi maw Pathian misual pa hi nunnak ah na zaangfahnak tlung ko seh tiah ti cu. Amah lei i a tuah khawhmi kha Pathian lei ah report pek si loin amah nunnak chung te ah Pathian i a zaangfahnak le a veltu kha a luhter cu. Cucaah caan tampi ah zei ruang ah dah confessions timi kan nunnak hi kan i ṭhumh kho lo. Cunin kan nunnak hi zei ruang ah dah kan i thlak kho lo ti ahcun kan tuah khawhmi le kan duhmi cungah hin hram kan bunh tuk. Kan sining a dik thlir te ah hin kan dir lo. Caan tampi ah hin kan nu le thlacamnak zong nan i ralrin ve awk a herhmi cu ti. Thlacamnak hna in mi va tukforh ti bantuk, mi va thlak ti bantuk, mi va cawnpiak ti bantuk. Cu bantuk nakin kan Khrihfabu te i a sining, kan innchungkhurkhar te i sining, kanmah nunnak pumpak i sining te kha chimphuan a herh tuk. Cucaah thlacam timi cu a bu nakin pumpak kha biapi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong deilai te ah a tho, hnathiannak hmunhma ai thim tawn. Zeicaah? Minung a si ve caah a phor a rit tuk. Cu vialte kha a Pa Pathian he pehtlaihnak in ai ṭhumhthlak cu. Nun an i hrawm cu. Cucaah hin tahchunhnak ah ahohmanh an um lo lio coka te zongah khin Bawipa atu lio hi cu facang kong ka ruah ahhin ka lungre thei ngai e. Ka lungre theihmi nih hin a ka tuarter. Zeitin dik ka um eh tiah kan sining a dik te khi Pathian sinah chim i zuam hmanh u sih. Atu cu Farasi bantuk in dakaw kan tuah khawhmi le Asilole Bawipa kan Khrihfabu te he lam na kan hruai le cuticun cuticun kan um le kan i lawm tuk ti tiang hrawng lawng kha thlacam a si lem lo mu. Kan Khrihfabu kan derthawmnak, pumpak kan derthawmnak kan sining te Pathian hmaika i bungh khawh tu kha a biapi ngaingaimi nun a si ti kha a pakhatnak ah van si seh law. Thlacam sau le sau lo zong kha mah khan aa pehtlai. Cun tlawmpal ah ka van chim ta te lai i i MIT sianginn ka kai lio ah hin kum thum chung pe in thlakhat le cheu veve in kum thum chung Kachin ram ral a zammi pawl sinah khin thazaang peknak le Mirang cachimhnak ti bantuk le thinlung lei damnak te khin ka va pe tawn. Cu chungah ka hmuh ngaimi pakhat cu zeidah si tiah cun ral an zamnak le ral an hrialnak a sau tikah khin a pakhatnak an chunglei i uammi thil a tam tuk. An chunglei an i uammi thil a tam tuk tikah zeidah a ra tiah cun biakinn chungah an hun phanh hnu cun an i bungh lawlaw i Zeidah an tuah tiah cun cheukhat cu lam le ṭul kha an thok. I mah khi Thiang Thlarau rianṭuannak zong he an cawh tawn mu, kan cawh ve rua tiah ka ruah. I thangṭhat cu damnak a si, thangṭhat cu nundamnak a si, a hmaan tuk ko. Sihmanhsehlaw biakinn chung lawng i lam le ṭul kha thangṭhat a si lo. Ka va kal tikah cu bantuk sining te ka hmuh. Cu lawng maw si lo. Zeidah um rih tiah cun an lung chungah i uammi a tam tuk tikah khin zeidah an tuah tiah cun pulpit cungah thla an cam tikah hin an thlacam a sau tuk. An pastor nu le bang cu nazi cheu bak thla cam. Thawngṭha chimnak in zeidah ti tiah cun thawngṭha chimnak in a sau deuh. Kei cu kai fiang lo. Natein Nazi cheu a raumi ka zoh hna tikah an mit an i au bak lo a dang. An i chin peng ko hna. Cucu hrum ainak chungin mah sining chungin a chuakmi a si caah a va saumi zong si kho. Natein kannih Lai lei si lo le kan boruak hrawnghrang ah hin cun kan sining dikte kan hrum ai kan sining dikte chim si lem loin a thiam tun kan thiam. Cu nih cun a kan sauter rua tiah ka ruah. A ngaingai ahcun Isaiah dal ruk cang khatnak in cang riatnak kan rel tikah Pathian biakinn ah Isaiah a kal tikah hin hmaisa bik a hmuhmi cu minung a si lo Pathian bak a si cu. Kannih cu biakinn kan kal tikah hin Pathian hmuh hmasa kan i tim lo. Zeitindah thangṭhatnak ah ka hun lam lai i zeitindah kai ṭhangphok lai i zeitindah sunparnak ka pek lai i ti lawng te kan ruat. Kanmah thathawhnak, kanmah lungduhnak lawng tein kan thawk. Isaiah kha biakinn chungah a lut bak in zeidah a hmuh colh tiah cun Pathian lawnglawng a hmuh. Cucaah Pathian kan biak kan thangṭhat kan ti tikah hin kan i tinh bik dingmi cu Pathian kha si. A van peh ṭhan rihmi cu zeidah si tiah cun cu biakinn chungah cun Pathian i a sunpar lianngannak pi kha a huham pi kha a khat dih i meikhu bantukin a khat dih ti si. Cucaah Pathian biakinn chung kan phanh rawh hnu hin cun kan khuaruahnak le kan thinlung put hi vaivuanter loin a program ah i phum bak nai dang bak la. Kannih cu a thangṭhatnak la kan sak dih hnu hin cun a program hi tuah kel ah kan ruat cang cu. A si lo, a si lo. A thok in zumhnak in kan thok, a dongh ah zumhnak in kan dong lai. Cu tikah Isaiah a nunnak kha Pathian a muh Pathian huham nih biakinn chungah khan a hip. Cu lawng maw si hlah? Vancungmi pawl nih khan an thla kha an hmai an i khuh i a dang thla pahnih nih khan an kehlei kha an i khuh i a dang thla pahnih nih khan tikhin an zuang. Cu nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun vancungmi man nih hin Pathian lawnglawng hmu hna seh ti hi an duh. Cucaah vancungmi hmanh nih zeitindah an au ti ahcun a thiang a thiang ralkap bu bawipa cu a thiang tuk tiah an ti. Cucaah Pathian biak thangṭhatnak ah kan rak rat tikah hin Pathian lawnglawng in i thawk kan hau. Cucaah bulletin nih hin a kan bawmh tuk cu. Cu pinah zeidah si rih? Mah lio te ah Isaiah nih Pathian cu a hmuh caah zeidah chuak tiah cun elaw ka lo ko cang. Kei cu ka lo ko cang ka hmurka in a chuakmi hi biachia an si i ka pawngkam i a ummi pawl zong nih hin bia ṭhalo lawng te an chim tiah amah le amah mi tlamtling lo mi chambau tiah a van i hmuh bak in zeidah ra tiah cun thilnung pakhat kha a ra i meiṭil kha ai lak i cengce in Isaiah hmur kha a tongh i kha na sualnak cu ngaihthiam a si cang tiah a ti. Pathian biak thangṭhatnak i a muru cu Pathian kha zoh i mah le mah tlamtlin lonak i hmuh. Cu i hmuhnak chungah khan Pathian ngaihthiamnak le Pathian umpinak teptu kha si. Kannih cu kan thathawnak paoh lawng kha kan kawl. Kan tha a tho lo paoh ahcun biaknak program a nuam ti lo kan ti. A si lo, a si lo. Cucaah Isaiah ngaihthiam a si hnu ah aw pakhat a theihmi cu ahodah ka lamkal a si lai, ahodah ka fial lai tiah a ti. Isaiah nih ngamh tein Bawipa keimah ka um, keimah ka kal lai tiah a ti. Kannih cu biakinn program a dih i biakinn leng kan chuak bak ah a dih. Biakinn chung i kan tuahmi le kan nunnak vialte a dih. Isaiah cu biakinn leng a chuah bak ah a nunnak ai thawk colh. Ai dang ngaingai mu. Kannih cu biakinn chung lawngah kan i funtom. Biakinn chung lawngah hin zei kan ti lai kan lung a tho i biakinn leng kan phanh tikah Thiang Thlarau hmanh nih a kan uk kho ti lo. Cucaah hin caan tlaitu zong nan biapi tuk. Caan nan tlaih tikah hin zingka zarhpini zingka van thawhka hrawnghrang lawng in i tim ding a si lo. A ngaingai ahcun tu zarh hi caan hruai ding ka si. Mi vialte lungkhat thinkhat tein biaknak program chung thangṭhatnak program chung kan luh khawh nakhnga le Pathian kan hmuh khawh nakhnga zeitindah ka hruai hna lai tiah kan nunnak i timh ding si cu. Thawngṭha chim lawng hi a hleice si lo. Hlasak lawng hi a hleice si lo cu. Biakinn chung i kan tuahmi thil mete paohpaoh hi Pathian caah cun raithawinak a si. Cucaah zaangfahnak tein zeicahdah hramthawk Baibal ca hi kan rel? Nan tuak bal maw? Zeiruangah hramthawk Baibal ca kan rel? A ruang bik cu Baibal ca kan relmi thawngin kan dihlak te kan i funtom i dakaw kan lungthin hmunkhat tein Pathian lei ah kan kal lai tinak a si cu. Cucaah hin biaknak thangṭhatnak program hi a tui le tui lo biapi lo. Kan nun kan i phum le phum lo tu kha a biapi deuh. Cucu sisehlaw biakinn hi Khrihfabu i mit in hmuh khawhmi a cheuchum a si ve. Cucaah hin biakinn ah Pathian a um lo ti kha si lem lo mu. Minung nih sermi biakinn chungah Pathian a um lo i biakinn kal lo zongah Pathian kan thangṭhat khawh timi hi a tlangpi in a hmaanmi a si ko natein Khrihfabu a si cangmi cu hmunkhat te ah kan i but a hau, kan umṭi hau. Cuca i hmanmi biakinn a si. Lamkaltu dal 17 i a chimmi kha cu Athens pawl zumlotu pawl nih an theih lomi Pathian caah an tuahmi ruang tu ah khan cu bantuk ahcun Pathian a um lem lo, Pathian cu kanmah sinah um ko ti hngalhfianternak a si. Biakinn kong si lem lo mu. Lawmhnak tampi ka ngei, a sau deuh i ka ngaithiam law. Kaan pakhat biahalnak cu nihin Baptist Khrihfabu dirhmun in mang ka manh thlarau nih a ka chimh ti hi zeitindah na ruah ti si i har pah ngaimi si. I Baptist Khrihfabu dirhmun in tiah ti si ko natein Baptist nih hrampi pakhat ah kan i sermi cu Bible hi kan hrampi si lai ti kha si i Bible hi kan hrampi kha si ko i Bible ah zeitindah um ti kha biapi si i kan Bible ca chung kan zoh tikah Phungchimtu dal nga caang thumnak ah na lungre a theih deuh poah ah mangchia na man deuh ko lai ti kha si ko mu. Mang manh poah zong hi vai thlarau nih rak chimmi kha si ve fawn lo. I lungretheihnak ruang zong ah khan mang kha rak manh khawh kha si ve i kha bantuk i manhmi kha cu thlarau nih chimmi si dawh kha a si lo. I sihmanhsehlaw thlarau nih chimhmi bak mang manh kha a um ve ṭhiṭhiam. I kha bantuk a manmi a si ah khan cun kan zumh cu hau ko cu ta lei in. Asinain cuti si lo i mangchia va manhmi hna kha thlarau hna a va puh ve sual belte tu ah khan cun kha tu cu a si kho ve ti hoi lo. Cun kha a mang manhmi thlarau nih a ka chimh tiah a timi kha a hngal taktak tu cu Pathian le amah lawng khan si ko i kei nih khan ka hngalh piak kho ti hna lo. Mah cucu pakhatnak ah siseh law sihmanhsehlaw hiti ka ti tikah hin thlarau rianṭuannak tu cu kei cu ka cohlan bak. Thlarau rianṭuannak hi hawi hlan ah a rak ummi lawng khin si lo. Nihin ni kan nunnak ah hin thlarau in Pathian hi rian a ṭuan cang. Cun keimah ka nunnak zong ah hin atu Bible conference lai te zong mu ka nunnak hi ka ngoi ka ngiat ka ngiat ka zoh i thlarau nih a ka hruainak zawn tete zong hi um. Pathian bia a ka theihternak hi Bible conference ah a herh hnga ding tiah a ka theihternak zawn tete zong hi a um pah lengmang cu. Mi hi thlarau nih vai a ka bawmhnak si ti khin ka ruah i cun Satan nih a rak ka tukforhnak tete kha um ve hoi. Herh lo ah khin cycle hna a va ka tlakter cu. Kan inn hlei hna ka va nal thulh cu. Tena khin hna hnawhnak te a ka pekmi te zong khi um pah ve. Hi pawl hi Satan le Thiang Thlarau an i dohnak, ka nunnak cungah an i dohnak si ko ti khin keimah te khi cun khei ruah ve kha nan cohlan khawh le cohlan khawh lo cu ka hngal ve lo nain kei cu makha ka ngiat pah ve lengmang i ka nunnak hin Thiang Thlarau aa phuannak zawn tete kha um. Cun Satan nih a ka tukforhnak zawn tete zong kha a um ve ṭhiamṭhiam ko ti khin kei cu ka hmuh dan kha si caah Thiang Thlarau hi kan nunnak ah hin rian a ṭuan peng ko. Asinain a rian ṭuan dan tu hi a phunphun in a si. Mang zong cun a si kho. Cun khiti vision hei hmuh khawhnak zong khin a si. Cun nifatin kan nunnak bakin kan hei tonmi zong khin a si kho ṭhiamṭhiam ti kha keimah ka zumh ning cite cu chim tak ka duh ka law. Biahalnak he an har ngaingai e. Vikvak tiah van lehnak hnga ding caah hin kan i harh ve e. Zaangfahnak tein a bawm khotu kan um ahcun bawmh zong rak kan bawm te u la te. A har cu har ngai. Khamhnak hi mi vialte caah a si maw asiloah a zummi vialte ca lawngah dah a si hnga? Hi cu a fiang ko. I van i leh colh ko ning law khamhnak cu mi vialte caah a si ko asinatein cohlan zumhnak khamh zumhnak a ngeimi ca lawngah hmual a ngeimi si. Mah te hi Kawl nih hin yawng tiah an ti maw mi va i hliphlau ah i hliphlau ve Mah mi va i ṭhangphok ah i ṭhangphok ve tiang lawng kha si lo. Cun thawhlawm pek ruang le cheuhra cheukhat pek khawh ruang lem zongah si fawn lo. A bik in cun khamh zumhnak asilole receiving faith kan timi cohlan zumhnak in kan lehrulhmi ah khan tling tein kan hmuh ti kha kan hmuhmi si. Cucaah hin atunai a dang, kan leh cangmi ah ai tel. Cucaah biaknak dang he kan i dannak a um ko. Biaknak hi a zapi tein kan i khat dih. Kan i khatnak cu a min ah khan si. Religion timi a min ah kan i khat dih. Buddhist biaknak um, Hindu biaknak um, Khrihfa biaknak um. Sihmanhsehlaw a nguru kan i dang dih. Cu kan i dannak te zong hi biatak tein kan hlat ve awk, kan theih hngalh ve awk a si. Cu a muru ai dannak chungah Khrihfa kan zumhnak a muru cu zei a si tiah cun Pathian nih khamhnak a thawk i Jesuh Khrih nih khamhnak rian a ṭuan i Thiang Thlarau nih cu khamhnak cu nifatin kan nunnak ah tling tein kan hmuh nakhnga rian a ṭuan zungzal ti te tu kha a si. A pathumnak hika zawn te hi ka harh ngaingai. Zumtu ṭha a simi pa nih mi a that sual silole sualnak pakhatkhat a tuah i sual ngaihchihnak lungthin a ngeih hlanah amah cu thi sehlaw a khamhnak a tlau ṭhiam lai maw ti kha si. Khamhnak tlau le tlau kho lo ti kha cu Bible ca chungah phun hnih in a um cang. Khamhnak a tlau kho ti zong a um i a tlau kho lo ti zong kha fianhmi a si i cucu khaukhih he zong hi tlawmpal te a van in naih ngaingaimi a si i a hrampi cu Augustine cawnpiaknak ti bantuk cunin John Calvin ti bantuk pawl in a rami a si i cucu khamh a tlau ti lo ti bantuk le cunin Pathian cu a hleice tein minung hi a kan khaukhih ko ti kha si. I asinatein Pelagius ti bantuk pawl cunin a dangdang theologian tampi zong nih hin khamh hi a tlau hrimhrim lo chanthar ahcun anti-right ti bantuk pawl le Cun a van thar chuahmi ah hin kanmah nih kan zulh ngaingaimi khalbat ti bantuk pawl zong nih hin an van thar chuahmi tete kha a um nain kan chim ahcun sau tuk lai ca hin khamh tlau le tlau lomi nakin a biapi deuhmi cu zeidah si ti ahcun Pathian nih hin a vel le a dawtnak in a kan khamhmi hi cu zeitik hmanh ah a tlau bal lo. A tlau bal lo. Voikhat ah za lakin a kan khamh. Voikhat ah za lakin a kan tuahpiak. Cucaah nifatin na nunnak ah nai laklawh sual i Pathian nakin nangmah na nunnak usa na pek deuh paoh le Pathian in hramthawk ṭhan lengmang ko. Cu bantuk nun nih hin khamhnak tlingnak le Pathian lei ah ṭhawng chin lengmang in kan karhlannak tu hi tha kan pe ko rua ti kha sisehlaw ika Vei ah khamhnak a co mi a that ruangah ai ngaihchih hlan ah a thimi kong tu hi cu keimah nih hin van fianh ngaingai awk ka ngei lo caah hin ka ngaithiam ko u ti te tu kha van nawl ka duhmi a si. Cun a pahnihnak hi keimah caah a har ngaingaimi thil pakhat a si rih. Hnam kong a si. Hnam a ngeimi Genesis chungah hnam a ngeimi cu nunh hna hlah u, nan thah dih hna lai ti a um i cucu vanram an kai lai maw? Baibal chung bak ah aa ṭialmi a si caah hin ka lung a ka tuai ngai. I hnam kong timi tu hi cu keimah caah kai harh ngaingai. I a ka bawm khawhmi an um ahcun Satan zong nih a dangdang zong nih rak ka bawm u law ti. I Khrihfa kan zumhnak a muru cu Jesuh Khrih peng kha a si i cu zumhnak nih cun kan pawngkam i a kan tuaitammi Satan pennak, thlarau ṭhalo pumsa duhnak le vawleicung kalning pawl hi a kan teipiak ko dakaw. Cu a kan teipiakmi kong ah hin cun van kainak lawng te ah kan i tinh ahcun kan i tinhmi kan nganh sual lai. Cucaah hnam ti bantuk a van um sual hmanh ah zumhnak in kan tei khawh timi te tu kha a tawifiannak in si ko sehlaw ti. A donghnak ah kan pu Adam le kan pi Evi hi khamhnak chungah an lut kho ve lai maw? Theih kan duh ko. Hi zong hi Bible ah hin a konglam in kan tuak ahcun Mirang nih historical fact tiah an ti i minung tuanbia ning kal ning in kan ti ahcun an nunnak kong hi kan hmu kho tuk lo caah khan chim a har ngai. Kannih cu Eden dum chung i an tonmi lawng in an nunnak hi ri kan khiahpiak hna. Tahchunhnak ah Eden dum pinlei ah sual ngaihchihnak he zumhnak he an rak kir ah tah Pathian nih a cohlang ko hna lo maw? A cohlang ko hnga lo maw? Zeiruangah vel le dawtnak in a khatmi Pathian pei a si ko cu ti te tu kha van i leh u silaw cu vial cu kan nih kan leh khawhmi si i biahalnak zong a van dih kan caan zong a dih i nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Khat tang sorry. Hi cu Bible lei si ti lo. Zeicahdah Reverend Doctor nan hman i Reverend MTH, BTH nan hman ve lo ti si. Har ngai ngai. Asinain kei zong kha siang cu ka va kai i ka cacawn ka dih khan Korea Khrihfabu kanmah Laimi pawl nih khan na degree kan in lawmhpiak tiah an ka ti i lunglawmhnak bia, conglawmhnak bia kha tampi an chim i a donghnak te ka ti ve mi hna cu BTh ka rak si lio ah hin Reverend BTh Tan Mang tiah nan rak ka ti bel lo i atu i PhD va ngah hnu i doctor hna doctorate hna va ngah va hmuh hnu i Reverend Doctor Tan Mang tiah va ti zong hi kei cu ka duh mi a si lo ee kan degree hi cu kan telh awk si lo asinatein Reverend timi tu hi cu Khrihfabu nih Pathian rian ṭuannak caah pekmi a si caah hin hi te i bunh hi cu ka uar bak i nan ka bunh piak lo si ahcun ka ngaih a chia lai Reverend hi cu asinain doctor hi cu nan tel le tel lo kei cu ka zeihmanh poimi si lo asinain hika ka rak phan i tel hung si tikah khan i rak telh ciami hna tampi um i kei cu ka telh hlah law ti te hna i va ti va thlauh lengmang le tolol chei va um lengmang kha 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 phundang pi ka lawh sual lai caah khan ka hei ti i kem nih khin ka hei tial khin ka hei telh chel telh lo chel A dang tu nih vei a thinhung sual lai, a ngaihchia sual lai ti khin an hei ka telh piak ṭheo tawn i telh lo zong ah kei cu a poi khin ka chiah bak mi a si lo. Hi cu vei cawnnak i kan hmuhmi a si caah hin hi cu min zong hin telh tuk awk cu si lo ti kha kei cu ka dirhmun ka si ve ko. E khi ti kan telh sia kan cun Reverend B.Th. Tan Mang ti hna kha tuan deuh khan rak si ka hauh ve lai caah khan oh maka khawh nu khan MDiv hna mu cun sape sayu hna kan rak lak mi te hna kha kan vun tel dih ciammam kan cun Reverend B.Th. B.A. cun MDiv THM ti te hna kha ra thluahmah hnga i a va dam tuk tuk ding khi va si hnga kaw e atu in an ti bantuk te hin khi cacawnnak lei i degree pawl hi cu telh cu a hau mi khi rak si lo. Asinain a rak i telh lengmang cang tikah hin zeiti khin dik cun cun telh cio cu a si cang ko ee ti te kha a donghnak bik te chim ka duhmi si ka lawm. Kan caan hmannak ah Bawipa nih lam a kan hruai i lunglawm tein tluang tein kan dih khawh caah Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Biahalnak zong an ṭha tuk, an kan lehmi zong a ṭha tuk. Hmailei kan lamthluannak, kan lamthluan kar kan hlannak ah bawmchantu an si hrimhrim lai ti kha zumhnak kan ngei. Kan lung aa lawm tuk. Tu cu HBA lei in AGS Reverend Dr. Than Ṭhio nih kan cawnnak kong si zongah a zapi tein tlangkawmnak te kha amah nih a kan ngaihpiak lai i a dih tikah zanriah ca le donghnak caah Zion Tipil Khrihfabu in kan lutlai pastor Reverend Joel Nawl Cung Lian nih thla a kan campiak te lai. A donghnak bik ah HBA min in lunglawmhnak tlangkawmnak biachimnak caan ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei. A donghnak ka ti tikah Pathian bia kan cawnnak a donghnak a si. Bible Conference program a dih rih lo, a tang rih ko ti kha hika te hin ka dir hnawhchan bik cu si. I HBA Bible Conference atu hi a voi 89 a si. Tlamtling tein nizan kan thawk i cawnnak nihin zanlei caanri kan khiahmi tiang Pathian nih lam a kan hruai. Lam a kan hruaitu, caan ṭha kan petu, caan a kan onhtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. HBA ram chungin a rak kai khomi nulepa zumtu area le local church in nan dihlak nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nihnih chung biakinn khat tein hika hmun ah Pathian bia kan ngai kho. A sunglawi taktak. Kan cawnmi zong a ṭha taktak, cawnpiaktu zong an thiam taktak ti kha van chim ka duhmi si. I HBA Bible Conference cat lo tein cawnnak um i thong hi hlei kua tiang kha rem tein kan cawng, srem tein ti. Ramleng lei zong kan nu kan pa, nupi papi kan sawm hna, American ram tiang zong kan sawm hna i kan i nuam ngai. I thong hnih le kum 20 in kha program kha a pe kho ti lo, vawlei pi nih chuahpi mi harnak COVID nih kan phak tikah 20 ai tuah kho lo, 21 ai tuah kho lo, 22 kum thum chung cawnnak kan ngei kho lo. Conference Bible cawnnak kha kan ngai tuk i nikum khan a si khawh chungin tanh chih a si i HBC ah tuah a si i kanmah HBA ram chung tein kan pawng te Hakha chung ummi kan pastor te kan sawm hna i hlunghlai tein nithum chung kan tuah, kan vuai ngaingai, diriam tein kan tuah. I tukum zong hi nithum tuah ding program si ko nain kan khua caan le thil kal ning kan zoh tikah zun EC meeting kan ṭhut tikah atu lio bantuk kan caan te kha program khi tikhin an kalpi mi kan theih tikah khan a si kho hnga maw ti kan ruat ngai. Cucaah cun nithum tiang kha kan ngamh lo. Khrihfabu he zong kan chawnhbiak tikah EC meeting kan ṭhut tikah ni hnih tein si ko seh ti kha kan diriam hrim lai lo ti kan ruat ko i sanatein cawnnak tu hi let loin a caan tu hi tawiter usih kan cawnnak hi a fit bakmi sawm hna usih, cun paper zong tawi tein tial hna selaw fiang lak kan cawnpiak hna seh ti kan duh ruang khan caan tawi tein kan i tim i hika kanmah HB ram chung CCU kan cachimtu kan lecturer sawm in program kan timtuah i Pathian nih damnak a pek hna, tlamtling tein a kan cawnpiak. Cun tutan na kai lawmhnak ngai pakhat cu Bible conference hin a donghnak lai hi ka ṭih ngaingai cu. A donghnak lai hi ka ṭih ngaingai. Zeicahti cun a kan cawnpiaktu hi biahal si lo theih duhmi si loin an thiam na thiam lo ti khi test kan hmang tawn. Nan thiam tuk biahaltu zong nan thiam. Pakhat hmanh nan test hna lo. Hal zong nan thiam tuk, leh zong an thiam. An cawnpiaknak chung tein ṭha tein nan hal hna i ningcang tein an kan leh tiin ka ruat i kan lungdim a riam khun ko ti kha a kan cawnpiaktu hika kan ṭuan hawi kan pastor te cungah kan i lawm taktak ti kha pakhatnak chim ka duh. Lawmhnak caan kha tampi ka chim caan kha si rih lo, a dongh rih lo caah thaizing lei zong kan pe ṭhan te lai i a tlangpi in kan chim lai i hla kan sakpiaktu hlasak kan sawmmi hna zong Pathian nih hman hna damnak a pek hna. Hika MNGC ah Lian Hmung sia hin Pathian nih a hman hna. An unau an ṭafar te hin vei cu ke lautu lei min si. Hi Pa Hmung hi pei ah Bethel Baptist Church a si nain hnaring si. Cun cici ka ti ke cu donghnak ah siasi nih nunu a ti le ke cu cici ke ti mu. Ani hi LABC ṭhiamṭhiam Lautu Baptist Association leikang Matupi lei kan kalnak sate pawng te ummi khua khi si. Le kan sawm lio hin kan rak thei lo unau ta far an simi zong hi Pathian nih kan chim hika te HB ram ah kan tonter an tong i an pahnih tein ta far tein Pathian thangthatnak hlarem dawdawh an kan sak piak hla dawhdawh hlarem salo kala thin a tang sual mu hla hla tha tha kan sak piak an cung kan lawm Bawipa na hmang chin ko hna seh ti kha ka van nolh than i rawl ei caan kha pathum le cheu saka timetable kan hmu ko ka mu pathum le a cheu karlak hi keimah nih program ka suai hrimmi si a dum bo caan hman ding ti kha rawl ei an i tim rih lo cucaah cun rawl ei caan kha tlot lo tein kan rak zoh te ko lai i cucu a biapi in caan a kan hman piaktu cawnpiaktu le hlasatu cung kan i lawmhnak HBA min tein kan rak langhter i Carson Gospel Team kan fale zong an thokka te si an thokka te si Pathian nih hman hna damnak pe hna kan fapa pakhat belte appendix ai tuah i tu kan program chung ai tel kho lo tuzan lei thaizing cun inn le hlam kho cang ko lai thla tu kan campiak rih ko thaizing hi an program apnak hika hmun kan ngei te lai cu zong cun a dir khawh nakhnga thla kan campiak ko atu ah pasarih tlamtling tein caan an kan hmanpi kho zingram an hmuh lomi hna kha Bai rian an ṭuan, mu rian an ṭuan. Kan i Pathian bia kan cawn lio khan mission rian ṭuannak ding ca rian an ṭuan i kan program hi caan tawite chung ah tukum chung lim kan duh ruang ah Bethel Tipil Khrihfabu in an thok. Nizan zing le nilin zing le nizan zing le tuzing zing thum kha an kal. An kal i tlamtling tein an lim. Zanlei sang ah kan sin an rak ra i caan an kan hmanpi. Pathian nih an aw an zai hmang chin ko hna seh. An thok ka te lawng sri. HB ram chung Khrihfabu 58 kan um. Cu vialte cu a kan pal ding si. Atu kan program kan zoh tikah hin pumh um thiam tuk ti lo Hakha khuachung hna cun i area le local chat lei khuate lei tu cun srem te nan pum te lai. Nan duh ning tein caan nan rak hmang te lai. Pathian nih damnak pe ko hna seh. Hakha khuachung ah hin Khrihfabu tampi kan um, 17 18 hrawng kan um i cu chungah cun November ni 12 tiang an caam lai. Ni 12 tiang caam lai i a cheu cu zarhpi hai tong lo, pumhnak um lai lo ca hika nan hmuhmi te hna hi a nawl nan theihmi hna hi a thoknak zong si kho, donghnak zong si kho ti te kha van langhter kan duh i an caah thla cam piak hna usih. Bethel Tipil Khrihfabu ah atu voikhatnak an kal i thawngpang ṭha taktak kan theih. Nikum ah an hmuhmi cu ting 40 a si. Atu zan lei ah khan thawng ka theihmi cu ting 60 le a cung a kai deuh vak an ti. A tangmi zong cu bantuk cun HBA mission rianṭuannak ah thazaang nan chuah lai ti hi zumhnak ruahchannak nganpi kan i lawm ti kha hika te hin kan program kong kan van chim ta. Saupi ka chim ti lai lo. Tlun inn a kan onhtu Emmanuel Baptist Church nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Emmanuel Tipil Khrihfabu an si lo ni cu Emmanuel Baptist Church an si ti kha silole IBC makha an cungah lawmhnak tampi kan ngei. An pastor pa na ka chimh cia ruang ka ralring mu hika kai lengmang mi kha mu. Tukum Bible Conference tunin kan aw cun inntek dirhmun in ṭuanvo an lak ti khin siatling hi ai nuam ngaingai cu ai vik vak tak a thau zong thau deuh mil tlor deuh khi ka khin thu amah nih chimmi si mu kan i pehtlai lengmang i kan i lawm taktak kan zohkhenh ning a ṭha tirawl a kan pek ning a ṭha eidin i a hlan ahcun hika inn tang hrawnghrang hin an kan nawn nok i mu har ngaingai tu cu ṭha tein rem te serem tein. Voi hnih kan tuah cang cu Bible conference ka hin atu voi thumnak cu srem tak tak in ei din nan kan tuah piak kan lawm tak tak chun chaw cun din ding a phunphun kan chiah piak kan lawm. Keimah HBA ah atu hi pastor ka luhnak kum hlei kha si ka theih chung ahcun Bible conference ah zan riah dang hi um bal lo tin ka ruat ko. Ka palh sual cun ka ngaithiam u law. IBC nih atu ah hin zanriah zong kan timhtuah piak mu. Cucaah cun atu hi zanriah ei um caah khat te kan ṭhu kho ding ka ruat fawn. Zanriah chuan hau ti lo tu tlawmpal ah voi ten kan dang lai i pawkhim cia tein taksa rawl kan khim len ah kan khim leng ah khan thlarau rawl zong ka khim hau chi ti kha an kan hmuh piak ah khan thlarau rawl khim tein kan ei hnu taksa rawl zong kha ṭha tein kan timh piak ti kha kan hmuh tikah kan i lawm taktak ti kha ka van chim rih. Kan i palh tuk sual lai caah mah vial cun si law kan i lawm tuk caah ti bia hi chim deuhdeuh palh deuhdeuh tawiter nan duh fawn ti kha ka fiang ko. Kan i lawmhnak a ngan hringhran ko ti kha hika hin kan van langhter i kan program umtu ning a tlangpi in kan van cuanh ṭhan lai i nihnih chung te lawng a si. Tlamtling tein kan luh kan chuahnak zongah hika an hmunhma a bi ngaingai, an biakinn zong ai lim lo nain sirim tein Sriwat nih an kan zohkhanh. Khrihfa upa kalei thlanglei rawl chumtu nih tlamtling tein a kan zohkhanh, an cungah kan i lawm taktak ti kha ka van nolh ṭhan i tutan hin kan dihlak a kaimi hi a tlangpi in kanmah HB lei kan i timhtuahnak hin zariat hrawng hi kan kai lai tiin kan ruah. Cawnpiaknak hi zariat chuah ding kan ti. Kan chuah taktak tikah 783 kan chuah khawh cauk hi 783 kan chuah khawh i atu a donghnak bik ka va check tikah khan 80 a tang. 80 a tang i 73 hi cawnnak cauk a lami nan si caah a tlangpi in 700 cung kan kai kho ti kha kan langhter duhmi si. Cun a kan zohkhenhmi tirawl a kan pemi hika inntek Khrihfabu hi zala 50 in 200 karlak an si. 900 tiang hrawng hi cu HBA program ah hin taksa rawl timhtuahnak, thlarau rawl cawnnak ah kan up dih ko ti kha hika te hin van langhter duhmi a si. E kan i lawm taktak. A hleimi kha zunglei zong ka chimh cang hna i hika hin IBC kan pastor zong ca ka duhmi cu zeihmanh laksawng kan i pe kho hna lo, kan i ṭhanh ta khawhmi hna um lo. Hi cauk te kan i chiah ta hna lai i chung a ṭuanmi Pathian bia cawng kho lomi kha nan rak pek dih hna lai. Coka ummi vialte kha nan rak phawt hna lai ti te kha hika te hin van chim ta ka rak duhmi si. Cucu siselaw thaizing kan program a tang rihmi kan program um dihmi si, hika ah um dihmi si i pumhnak voi hnih um lai i Bible cawnnak a dih cang i Pathian biak pumhnak in caan kan hmang la voi hnih pumh si lai i a kan cawnpiaktu nih thawngṭha in kan chimh lai. Zinglei ah Reverend Dr. Tan Mang si lai, chun hnu suimilam pakhat le cheu ah hi Pastor Abednego an si lai i program tlamtling tein hika kan langhter dih a caan thil tein hika hmun kan rak chuah ṭhan nak hnga ding caah kan i sawm hna. HBA program a si. Emmanuel Tipil Khrihfabu nih tuahmi si lo hi mu, annih cu inntek lawng an si. HBA ram chung cawnnak kaimi kan dihlak kha Pathian biak thangṭhatnak ah kan chuah ṭhan khawh nakhnga timhtuahnak ngei ṭhan hna u si ti kha a donghnak ah sawmnak he ka bia ka donghter ka lawm. Thla kan cam lai. Kan Pa, kan Pathian, na dawtnak na vel hi a ngan tuk, rethei thaba, thinphang thlalau i kan um lio caan zongah a kan umpi zungzal tu le kan kaltak lo i ralṭhatnak le ṭhawnnak he lam kan hruai zungzal tu na si caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Cu na dawtnak biatak cu kan hngalh khawhnak ding caah nihin HBA hruaimi Bible Conference ah na fale hna Reverend Dr. Tan Mang le Pastor Bedaku hmangin i tharchuahnak le nunthar nun in harnak le vawlei i kar kan hlan lio ah retheihnak vialte zultu dirhmun i ing i teitu kan si khawhnak ding caah nangmah na bia nih kan cawnpiakmi annih na fale hna hmangin nihnih chung dam te le lawm te kan cawn khawh ca zongah kan i lawm kan Pathian na min kan in thangṭhat. A theitu kan dihlak nunnak ah harnak retheihnak kan hmai ah tampi um rih kan Pathian kan pah rih lai. Sihmanhsehlaw zultu dirhmun in zumhnak ṭhawnnak le nangmah bochannak he kan Pathian na kan tinhpiakmi hmun kan phanh tiang ralṭhatnak le zumhnak he kar kan hlan khawhnak pumpak cio kan ṭhawnnak siter ko tiah na sinah thla kan cam. Khrihfabu kan ṭhawnnak siter law hi na fale pahnih hna zong na dawtnak na bia hi dawtnak he pehzulh in a phuang chin khotu nangmah nih siter ko hna. Hi Bible Conference inn ngei dirhmun in ṭuanvo a lami Emmanuel Tipil Khrihfabu cungah na thluachuah um ko seh. Kan Pathian nih hin tiang an tor an relmi le kan ca in dihmi vialte cungah a luancia caan chungah mihar misa caah nun a sammi cawmtu dirhmun ah thlaw na chuahmi Khrihfabu a si kha pehzulh in thluachuah pe ko tiah na sinah thla kan cam. Rianṭuantu vialte thluachuahnak pe hna. Cun kan Pathian hmailei ah hi bantukin caan ṭha kan pe rih law kan fanu le kan fapale hna hla in nangmah aan thangṭhattu i kan Pathian an nun zong thlaw na chuah i na bia na hla in nihin i lunglawmhnak nihnih chung thazaang kan lak bantukin a ra laimi caan ah a herh na timi caan le hmun le minung hmangin hi caan le hi bantuk hi kan hman ṭhan khawh tiangin kan dihlak nunnak taksa thinlung thlarau na duh ning i thluachuah petu nang si ding le na thluachuah tuzan lei i zanriah kan hman laimi zong kan damnak ah ṭha bik i thluachuah petu nang si hram dingah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Please.